cứu độ bỏ dường ở cha nút rồi chỉ chết ở bỏ dường ở cha chạy chưa mình khăn chân đầm bay cầm ở khăn pê trong sông anh chơi chập đam pi lô cứu ân sợi đi đại chỉ ở tây tạ bờ thiên mình ti ở bờm dù vừa chuẩn là cây lá sông lốc mê ta chui nai nom luôn đầm bay ở bóng ôn tút là cái chuẩn bỏ dường đã cầm phong tam đàn ban sọ sông chơi lô cứu bà sum đại nữ âm nọ cún hơi nâng sum thưa cử về phía đại phiệp chun tới đòn bảy mét nông cru sa ập rum bưởi chi bồ rót cam bưởi chi có đôi chi sơ sa nô sơ thằng o bà nông nông bưởi chi na chả cam chi có đôi chi nấu hàng cà rau bà nô lợp bị phốp lốp chẳng bùn phong đại bà đôi chi lâu rót thà li đi bàn bánh chả ấy cứ kiếm bát mu ở ông sợi đi bà chi tại tạ bờ thiên mình thì ở vùng dục chuẩn nâng cái là khát xìm riệp và hơi sắp ngày còn đâu tại phía diêm khát khom bằng bằng chùa rùm chùm này nông ca nghe ở vùng mình tỏ tiết đối xa sở lại nhà chip chìa cụ bằng riêng đi và chẳng cứ khuyết nông ca đi phóng đá nhưng chúng có sống lại nhầm nó côn nhàng chìa chìa bằng phát chùm phù mà chậm đô rõ thà lý đính và đại bắt đầu kết thúc vua bắt đầu cả ở dương châm nông ca rùm chấm này bấm pin càng đi ập rùm và để tạm bây giờ cam bị thi này thằng anh đi ở sắc khai phep sáp và chẳng xôm tay mà quân hơi dương miền ở rom tha cam bị thi đi cứ chỉ cam thì mùi bắt đầu sự rất quan trọng rùm chấm này nông ca có sang vùng rừng nông áp bị bớt bị say ập rùm nông bị chia nhà chạy còn chia bờ dương cầm cả được nom bờ rìa tháp ba đôi chia bờ cơ xuống ập rùm chụp chuồn nông kia la đại trên địa cả và tiếng rót tháp ba tiếng cơ xuống ập rùm tài để yộc cho tục đã ở giang khang kha chia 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 ti bom phốt đâm bay thưa oi sự và ập rùm bờ dương การแต่เมียนตำนาการตัวมุกวิพอดริจมราอันยังปรมาหนึ่งคนเพียบนงตึกดาวสำคัญคือก่อสร้างทนเทียนมนุษย์รวมจำนายอภิวัตปฏิชีตบ่อจึงออการแต่ริจมราลุล้วตวนปฏิโนคลงดับบอนได้กิบานจืนเลื่อนเชียงยืงปีมุนโมกเฮนึงปฏิอภิวัตเนียนหรือสกอลูกบ่าโดยรัฐบาลบัญชีเฮคือยังชมบังเกิดปีนี้สมานญาติได้เนื้อเลือกลางปีประวัติของไอ้เหมือนติดมายังช่วงที่ประชีพประวัติกำชีมรูปได้ได้เมียนดำกับนาในทางตันดีตุ้มีทางไข่กบโพดมามาได้เนี่ยกิริวงไข่ตะไคร้บนใต้ดอกปีลโกนก็จะบานรถจันมอปีสกับนาบนต่อการเรียนโตในเรียนทินิพนมปิงขนมจำนวนบอบซาเทระนารวดให้เตาม้อยเตาจิ๋นเลียจันตะนาคัดกับปงทมบองโอนสัญญาสลับออชราอ้นใบไม้ใบเอือให้หนึ่งจงกร้อยคือบานตะนาคัดซิมเรียบบาดเจี๊ยคัดอะไรเนี่ยตึกใดสมบูรณ์นู้สมบัติทอมปีชีสมบัติทอมปีชีสมบัติวัปโทอะไรอย่าทัวร์บอกเออปีชีจีนกัมพูชีบอกจึงบาให้จังนี้คือจีประวัติสังขารคลักละได้ยังชมมันยกไปเรียนหนังจราอ้นสำหรับบางฮานที่ได้อาปาปอลตลอดกูหลุมนองบ่อยืงได้ยังจองบ้านจองใจหลุมเล็กจองจูรูมบ้านโนกุมนิดโนยุบบอลดอกปีเสาปีเคลียตัววิ่งตัวโมกสำหรับรูมจำในประมูลโนบอลเสาโนเมริเอนนำไปช่วยดอลได้เนื้อการงี้อบรมบ่อยืงการแต่เมียนสักดานุพลวิวัฒน์ริจมราอ้นตัวมุกไทม์ทิชสลายตอบตัวหนึ่งดับเราการรบสังคมชีวิตนการอภิวัตสังคมเศรษฐกิจปาสมองคุณปาองคุณครับลูกครูให้เจ็บต่อสมเจอลูกครูช่วยเมตบังฮันนายน้อมครูเหมือนติดดำไปเอาตุสในกิจวัตรบ่อยเยอะบางสกอร์ปีลูกครูพองสมเจอลูกครูเจ็บต่อสมกราบไปมุ่งประเทศราโนเทระกรุปปองจิตติกรุปสการะดอกพงฟัวให้กระสมจมเรียบสัวปกไม้บองโอนถึงอปาเตียงขนมหนังกลายบทเตหากสมจุมเรียบสู้บองรัฐาได้จินเนียบังการกรรมวิธีให้สมจุมจุเรียบสู้โลกครูมาได้เจอมาไปขายสิมเรียบมาขายเพียงของไรโดยขณีมาทั้งไงนี้ยังมีพอบสำนักได้บองบานเจอจูรุ่มดึกนองกาใจดมเล็กจุมไหนดังคลาคลาเตะตรงแต่นึงบีใส่อบรมจังเละขณะเตียงประมุ่ยจุมน้อยได้ครูยืนตรึกบ่มเป็นนี้หากกับยำสมเจียบท้อมก็สมจุมเรียบชุมวัฒน์ยำบ้านชุมวัฒน์ไปเชื้อជានាយកវិទ្យាល័យពេជ្រចិន្តានៅស្រុកភ្នំព្រឹកខេត្តបាត់ដំបងហើយសាលាខ្ញុំបាទមានចម្ងាយពីទីរួមខេត្តគឺ130គីឡូបាទនេះថាចប់ព្រំដែនថៃតែម្ដង
hơi chi đồng bón rồi bỏ bị chi chôn dân dễ chấm cứ khmai cả hòm và chẳng dân kịch tha cả lại na cả đói cả lại na đôi cả lại na đã được pê đài mình nu chạm đà nghĩa từ rốt sát tha nạp hiếp sọc xanh để hiếp nu đồng rơi ca chấm này đăng cướp ti cả lại đang ở tới từ cả miền tới từ cả miền đại khát tới từ cả miền hay đấy ban thay chẳng buộc chấm này đăng pi chấm non muối từ chấm non muối pi pel muối từ pel muối cứ miền cả prai prul hay miền cả api vọt đổi lại pi khnì hay cả nhom sông chấm riệp vọt nhom ban chen thưa kru nơi chăn pi bàn buồn đầm bông lái nhom chực kru cầm đặt mồ than cả thưa kru mặt chấm sắc xá bạ thò mập hùm cày mặt tiếc nhom ban bạ to liền bạ nhà bạt chấm nuôn pi chăn nấm hay cả bạ long chop nơi anh ấy chực kru cầm đặt đom bạ nhà bạt bột muối nơi chăn pi bàn đập muối hơi nơi chăn pi bòn đập bún đập rám khi nhom chìm để dụa sợi đầy tì đòi xa lộn để dụa chả rồi bọc khi nhom lột chọp ăn thịt cà rạch chăng khi nhom để dụa sợi đầy tì chăn pi bòn đập bún đập rám pi bòn đập bún muối khi nhom bát khai chỉ ở bàn để cà sờ lá khét cứ bàn bạc cà chìm để dụa vịt chia lại bịch chân đá bình sệt nơi khai bầm muối chăng nơi nơi khnông bảo vật tầng khai khai này nhom sông cà chum riệp tha nơi bề lề dương chìa cứu sáng đó là dương khai tới chìa thạ đặc nhóm dương miền lệch cả nạp mùi sân bị cứu ta hết khnông bảo toát tầm mùi quất cư bảo toát nị ca ọp rùng và tụ bay chiên để dụa chìa cứu bằng riêng chìa bảo thiên khnông bảo tay kia tế phần tay đa lơ lơ bảo toát mùi cái hai thạp bẩn toát nị ca ọp rùng hai dân phương mách đầm bay ở cả ọp rùng dương miền cả rì chầm rán lụt tra tê nẹ bẹp quan tiếng ọ xa hạ ca khnia dàng rừng mòm chẳng chìa chạy xa đáy nơi vừa chìa lại bệnh chân đá đôi chìa chân nằm bì bọn đọc bằng bốn dân tự tuôn bàn xa la xe va xa thiên ạ cùng rú rồi bọn trả cơ xuông và đại bàn biên quán bì rồi liên riêng bì rì đọt thăm bì bà hơi cao một tiết của dân bàn chọp chìa xa la đại miên mê trây bạc đi than lịch bấy rồi bọc cơ xuông bạc đi than dân cũng bàn chọp này dụa chân nằm xa la là o rồi bọc xuông ọp rúng ní cứ mình mên đòi xa ca prăng prai như rồi bọc bộ côn mà nẹ tê cứ cục bẹp quan chia bị sách cứ cụ bằng riêng đằng anh bà sùng ọc quân nhằm sùng sẵn khai bằng này bà chung lục cụ có đôi chữ lục này dụa tháng pi miền này tham đòi xa tay bếp cả cam này ca ọp rúng dương miền ọc cả bàn ông cùi chung khỉa nơi tì này hơi chân tê dân kết thà ca khát khom prang prang đồ bỏ lột tháng pi tớp cho miền sầm nang bàn chụp lột tháng pi hơi có kết thai chưa kết để dỗ mệnh tên đại dương miền ọc cả bàn phơ ca chưa mùi nâng lục cừu tháng pi lục này dỗ tháng pi nâng miền ọc cả điên sốt pi lục này dỗ tháng pi có đôi chưa đầm bay trái trong lệ nở vây để lục này dỗ tháng pi chun tới sùng cung chiết rồi bỏ dương chân chưa cầm nết đầm bông đại dương chắp đam chỗ tới lơ bờ thiên là bọt bỏ dương cứ cừu cứ chỉ nè đặc nòm chắc nó không cùng nịnh đại lục kru thọp miền được có mê điên này bọt vì sọt có lò mò tao miền chùm nợ ít khlap đấy để ai bằng chạy thạc kru cư chìa nè đặc nòm bà tam lục kru dù xông chơi lục này dụ môn bà xông hòa cốt mong khiêm xông chùm riêp thà kru chìa nè đặc nòm không ca nghe chìa kru bằng riêng dương kịch thà kru bằng riêng rồi còn nhận môi chùm nôn kết thác cụ bằng riêng còn tại đa tu này thì tạm bằng riêng bằng năng cực quan này tại mình mê này chạy xa đánh cụ bằng riêng cứ đa tu cực trông trôi chẳng ọ này bà phòng ọp rung bằng này thá cụ bằng riêng chả thà chìa vị xoạ co này ca co sang một nụ chìa vị xoạ co này ca thạp nà bà nhà nhiên bằng một nụ chẳng cụ bằng riêng chìa nẹ đặc nòm nhằm xông chùm riêng thá tì mũi cụ bằng riêng mình trâm tại miền tù này tì bằng riêng ai kể tế bằng khu này bằng tay quát miền tù này tì đặc nòm này nè bằng này thà quát đặc nòm xa xa nụ xa đại cả quát công phung tại bằng riêng nó ở miền lệ cả nạ chia bùa rọt lõ bùa rọt lại thân nấu nâng bùa là co chùm niên để dân hai thà thôn thiên mà nụ nhưng chẳng cụ chỉ nhạc đặc nòm nâng chẳng đang bay ở xa tiếng o nụ lúc mơ khơi nhà cừu chỉ nét đặc nắm lúc ta tại cừu lúc chỉ nét thôi chưa cầm rù là không cả đặc nắm sân còn thôi chưa cầm rù kì cầm rù chưa bị sách cầm rù sao được ảnh những cừu chỉ nét đặc nắm tìm mùi tì pí cừu mình trâm tay chỉ nét đặc nắm được không xả la riêng này cừu có chỉ nét đặc nắm được không sừng cung này
ព្រោះគ្រូបង្រៀនមានតម្លៃនៅពេលដែលយើងទៅជន់បត់កន្លែងមួយដែលយើងគិតថាអ្នកចេះដឹងនៅតិចគ្រូបង្រៀនធ្វើអីក៏គេសម្លឹងសកម្មភាពគ្រូបង្រៀនដែរជាក់ស្ដែងនៅក្នុងកម្មវិធីបន់មួយមួយពេលដែលគេរកគាត់បជីចំណូលចំណាយគឺគឺរកតែគ្រូនឹងតែម្ដងអញ្ចឹងបានថាគ្រូគឺជាគំរូរបស់សហគមន៍គឺជាគំរូរបស់កន្លែងដែលខ្លួនរស់នៅហើយបើគ្រូគ្រូគាត់ធ្វើគំរូនឹងល្អកិត្តិយសរបស់គាត់ នឹងកំពុងខ្ពស់ណានៅតំបន់នោះធ្វើតែបិទតែប្រាក់ខែគេអត់និយាយរឿងប្រាក់ខែគេនិយាយពីតម្លៃរបស់មនុស្សគឺលោកគ្រូទទួលបានពីបជាជនយើងនឹងច្រើនណាប្រសិនបើគ្រូគាត់ជាមនុស្សដែលគេហៅថាមានឧត្តមគតិនិងមានមនសិការវិជ្ជាជីវៈជាគ្រូបង្រៀននឹងទី2ទី3គ្រូបង្រៀនគឺបង្ហាញឲ្យឃើញអំពីភាពចង់ចេះចង់ដឹងនេះជាជាអ្នកដឹកនាំមួយដែរ បានន័យថាបើគ្រូគាត់ចេះតែប៉ុណ្្នឹងហើយក៏គាត់គាត់បរៀនតែប៉ុណ្្នឹងគាត់ធ្វើការតែប៉ុណ្្នឹងគាត់អត់បានបង្ហាញគំរូដល់សិស្សបង្ហាញគំរូដល់ប្រជាជនអញ្ចឹងសិស្សនិងប្រជាជនហ្នឹងលោកគ្រូមើលបានតែប៉ុណ្្នឹងរៀនតែប៉ុណ្្នឹងចេះតែប៉ុណ្្នឹងតែបើគ្រូរៀនតបន្តទៀតគេហៅបង្កើតគុណវុឌ្ឍគ្រូតទៀតនោះសិស្សនឹងមើលឃើញអីលោកគ្រូខ្ញុំគាត់បរៀនខ្ញុំប៉ុណ្្នឹងហើយគាត់មានប្រាក់បៀវត្
nhóm trời chọc. Mà ở sát đôi khi nha thà, ưu, lục rú còn nơi prăng là hốt. Tại con của nhóm, nhóm ai chọc mạch, bà lục rú bần nâng hay còn nơi prăng. Hơi cho con của nhóm ai chọc dòng mạch, nâng nhóm xong dây thàn lẹ cả nạ xong khăn bay tam bất miền chân, bần tay dừng cả đáo thà. Bây nâng cho, chưa cầm rú, lo xong khăn, nâng xong rạp chế bọt bì sao, để nhóm thà lạp bàn cho lòng cắt. Nơi tì, cả lòng móc, nơi khăn ông ca bằng riêng nâng riêng, bà xong ọ côn. Ọ côn chứ là dùng bùa hồ lục nè dụ bệnh chướn. Đại lục nè dụ bàn chay đồng lê, bẹp bòn mình này thà cư chuyện nè để mình trông tay chuyện nè bằng riêng tế vận tay chuyện nè đào tu nè tí cực chú rung chú rối chỉ bị xe vị sạc có nì bởi lưng vị sạc có nì bằng nhà nhiên xâm rạm mình đục chuyện đồ bỏ dưỡng cụ tay tay chuyện nè đặc nôm sơ nì sơ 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 nô sơ đồ bỏ luôn ở khai thì chỉ bỏ rạt lo bỏ rạt lai thân ô bỏ rạt miên kê hào chùm nì bà hay có đôi chìa có sang nô phép cùm ru xâm rạm sắc là bọc luôn, xong rạp xã cung, có đôi chứa xong mẹp bà tế chết thằng mùn. Mình tại bà nó, cụ có bàn đá tu chìa nè cùng rú nè ca áp vi vọt, rồi có chăng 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 nâng ở chốp chố, nâng bàn to ca chùm rú nhỏ ai mà nó chết khất khom mà điện sốt chìa bàn to bàn to. Chốt chùm bù lục nè dụng, một bì kháng xìm riêng bình. Miên chùm này, các đại lục cụ ách bàn mơ khơi thạc cụ mà dưỡng cư chìa nè đặc nòm. Đây, anh dạy thạc cụ mơ khơi. Hồi lúc rưu nè, rưu dân bê khá mơm toàn khởi. Ô côn xong chừng. Bà, ô côn. Nhưng chúng có chạp ở rõm từ lưu chùm nói cần lưu nít ai. Bà đại là dân bàn lưu lãng thạc rưu cư chìa nẹ đất nguồm. Bọn thay môn nâng rùm chùm này nô cùm nít chụp bòl bằng hành rưu bọ sài tẹt tồn từ nâng chùm nói nít. Khi chúng chọn chí lý vô cả rùm lực khắc lạc nó bị bích mà chúm nôn để tệ tôn tôi nâng cừu vô đây. Và bởi tâm vạch chân nà nó cừu vô xâm đá chú nát cừu ní và cứ vì khai mô bị bị kẻ rụ và kẻ rụ hơi bị kẻ rụ ní chỉ bị bà lấy sang sạc rật. Bởi dương bỏ sài ở trong đấy cứ tha cứ thung nguồn và thung nguồn chỉ là chữ trẻ bà lo và có chìa và chẳng kẻ rũ vì vô áp tàu chỉ cử rũ cứ miên đấy tha chìa mà nụ để thung nguồn tiếng chất cùng nít và thung nguồn tiếng cáp kệ ra thung nguồn tiếng bịa sầm đầy và nó bịa sầm đầy thung nguồn bên bịa sầm đầy cùng hộ cùng hai nhé cứ bịa sầm đầy mũi đầy thăng thay cướp trung trôi thung nguồn tiếng chìm đầy bị chia và thung nguồn tiếng bọt bị sau đây sau phép giang từng và nắng cứ tam ba chân nào cấm rồi bỏ sầm đầy chôn nát thì bị đôi lục hàng bị chân ta ban lực lao chẳng và cứ chia vi sạc co pro lưng chiều vi sạ có bản đồ mật đa nô bột thị nô chấm nét đằng nô ở cáp kệ gia
nấu lẽ cả nã sầm bát đậm bò mình nụ và sầm ráp khuôn nhóm nhóm thai mùi biển tiết thà cứ chỉ nẹ bằng cá rứ nẹ phần lết mình nụ hay phần lết cho tôi na và thì mỗi cứ phần lết ấy tôi trẻ ruột nông dân cùng và chẳng mình nụ đại cứ phần lết bán cứ miền đây ta chỉ mình nụ đại miền chấm nè đăng chiếu chiếu miền bọt sau miền bị chà nạn nhiên miền mình sk miền chan tẹt miền sầu thua lõ chẳng ai chủ ruột nông dân cùng thì bí tôi bằng cá sừng cùm và nên bằng cá sừng cùm miền đây tha mình nuốt đầy chlon cát cá ọp rum nên bị cứ mình nuốt nắng ai miền smart biết tôi bằng cá sừng cùm và chấm nói mũi tiết đấy cứ quạt ai tôi đắc nuông sừng cùm ở luộc từng ọc nia bạn đang hỏi tha dùng mờ mờ tao miền nẹt đắc nuông rồi phục luộc nà rư nẹt đắc nuông nô than nà nô crom nà mua trong sừng cùm đây mình chlon cát cá ọp rum và bộ quát rất tệ, cho lòng cắt cá ọp rùm thường ọp. Bởi cho lòng cắt cá ọp rùm cứ cho lòng cắt cá sạc xa riêng sốt, cho lòng cắt cá sạc xa riêng sốt cứ cho lòng cắt cừu. Và chẳng cừu, cứ chia nẹ phần lứt mà núp tôi đặt nôm sẵn cùng. Mùi tiết, cừu có phần lứt núp tư đầm bấy cái sẵn cùng này. Và bởi sẵn cùng nó bị dứt, sẵn cùng nó bị ổn thói, sẵn cùng nó bị miên bị bát, sẵn cùng nó bị miên nốt. Và chẳng mà núp để tự đặt nôm sừng cung nâng tục cai sừng cung nâng và đầm bấy ở lên miền tụm nó lên miền bị bắt lên ông thói lên cày cò và nâng có nhưng khơi tha chia phần lớn tập hoa tranh mau bị cạo đúng tranh mau bị cú đầm bấy tục cai sừng cung nâng đẻ hơi mùi tiết đá cứ phần lớn mà nuốt đầm bấy tục áp bị vót sừng cung và mình từ mà cai thoa mà đá đi cứ áp bị vót tiết và sừng cung nâng trâu nâu qua ấy sừng cung nâng trâu ca ấy sừng cung nâng trâu phơ ấy tổ mục tiết là cung nâng trâu ca thôn thiên ấy khá tổ phơ đầm bay áp vót đầm bay đi chậm rãi chẳng nhưng khơi than ní chia chậm nói sầm khăn sầm khăn na đại dương ai son than ban tha chẳng cứ nè cứ chia nẹt đặc nòm bà cứ cứ chia nẹt đặc nòm hãy đặc nòm nâng về miền pi tiết tìm mũi cứ chia đặc nòm luôn ảnh bà cứ ọt đặc nòm luôn ai ọt bàn nòm chụp về sna luôn nâng một khai tôi chia nẹt đặc nòm nè để tây rứa mọc phần lết mà nút tầm bay tụi đắc nuông sừng cung tầm bay tụi áp bị vót sừng cung ấy và chẳng cứ cru chết đắc nuông luôn này và miền đây tha nông chỉ vứt ca sắc xa liên xô bỏ quát cứ quát bàn miền tu sơn ạ về như ngay nên miền tu sơn ạ bị sai chạ khổ bị sai sầm ráp chỉ vứt miền pan cao sầm ráp chỉ vứt nè miền đây tha quát miền chan tẹt miền bẩm nong bật ná rụi sao cả bẩm chẳng thế cứ ọt ai tụi đó tôi chỉ nhận đắc nuông tôi chỉ cru ba này và tí pí cứ quạt miền ca tăng chật ca đặt nhà chật commitment bỏ quạt và tí bấy cứ quạt miền ọt thầm mốt nè mình còn là tăng chật đây mà chào đôi phương chùm báo nghe cứ tăng hơi tăng tiết tăng hơi tăng tiết ọt thầm mốt hơi ọt thầm mốt tiết và chẳng cứ rồi hốt đó quạt ai chẳng đàm chục chí cục cồn luôn ai nòm chục với sạc luôn ai ở khai tôi chỉ cru khai tôi chỉ nhận đắc nuông và chấm nói mũi tiết cứ chia một nút chát bì bắt bàn tuân phun chai bật đứt và bờ sân chỉ quạt ót chép chát bì bây để quạt trụ ba nhà hà bị chôm quạt kịch bì rư mũi có quạt ót sừng khấm quạt đây nhà tuân đay tuân trướng và chẳng cứ quạt có ót miên biết sna khai tôi chỉ cứu bà đây và chẳng cứ tim mũi nâng chấm nói chẳng ót ní hết đại dương khơi ta cứu cứ chỉ nẹt chỉ chết đất nom khôn ảnh và rồi hốt đó bật chết đất nom sừng xăm sừng chay và thay tuân sốc của phim nè để nhờ bản xoam chỉ vứt nó không tầm nẹ tầm nông rồi riêng mà nuốt không sừng cung không ấy xoam bài giang được oh nâng hái cứ chia chấm nói hai chia sẻ vì sách cứ ạ vì vọt luôn ai nâng ảnh và nâng cứ đại dương trong gì tha cru chỉ nẹ đặng nuông tì mùi nâng cứ quạt che đặng nuông luôn ảnh hỏi tì pí cứ quạt che đặng nuông nẹ đọt tì bà che đặng nuông đọt tì chắp đâm từ bốn cứ cả đặng nuông sơ nuốt không thạ bỏ quạt và đặng nuông sơ nuốt không thạ đặng nuông mà nuốt nuốt không thạ cúng và rứa có phần lứt mà nút đầm bấy thời thai chi nè đất nóm anh đang thấy cứ chia sầm mặt đập phết trong cá đất nóm nè miền phết chi nè đất nóm và trong những khơi tha chậm nói pin đi hết đại dương ai xoan than bàn tha cứ rú cứ bất chia nè đất nóm bất bạc cọt mền và hơi những khơi tha miền phía đành sọc mùi hấp phía cầm nạp mùi rồi bọc mai dương và đây chia cần chọn bằng hai trong bình trang prata cứu cứ bất chia nẹt đất nom này và cầm nắm đấy cứ tăng pi bờ rồng bờ rán đồn ta dương máu tròn tròn tung máu cái thà ri cứu bát chi
bỏ đôi nôm mà đáy, ô bốc ai hòn. Phật phơn bỏ đáy, mình ao miên chú cô. Tam đôi cùng lốn, bình bật bổ ràn. Nô ru nẹ na, nâng xoay anh bạch nhá, chia rẽ xa mây bàn, ôi kích chuẩn chân rùm bưng rùm bán, cùng phư bỏng biến bỏ tu vương xa nòn. Nế bây hào cừu, đôi nẹ nòm phâu, đá đôi cùng lốn. Tôi hãy nâng cho bố tư sọc tôi thông phóng sẵn đôi bẩm nón này chất chân đà. Chân cừu mà nụ hóa chân ai khai tôi chỉ mà nụ đà lưu phá lâu trâu đà lưu ở đây còn lôn thua miên sẵn thua miên chùm nét đăng miên ả nà cốt rưu xoáng cứ chỉ mà nụ đà tàm cừu tôi tùl ca ọp rùm bì cừu tùl ca đất nôm bì cừu tùl ca bổng vắc bì cừu và mà nụ nâng dốt cho tôi đã thua tàm cừu và tìm mình cho bộ kê nâng miên chùm nét đấng khi miên bụt thị miên mùl than cử xâm ráp co sang ả ná quốc co sang chì vứt cua xa có đôi chìa chì vứt nâu nông sừng cúng ôi bán cho rít chùm rán trường lươn đài bán chăng đi chìa cùm đất mùi chùm nuôn thốm đài liên chùm xông mình chìa than có chìa cả phó tang chìa ổng nàm nàm chìa than cú cứ bất chìa nét đấng đất nòa mèn bà ông quân trán chùm quốc lục nì dụ ân sầy đi để lộ bàn chay đầm lê dạng các bài bẹp bòn tận năng cứu cư chia nẻ đặc nòm hay đặc nón nút lộ này do các bạn cho luôn chui bẩn vô tăng bị bịa cứu cư cờ một bị bịa cổ rũ mình này đặt nguồn chia cho đứa chia đứa chia đây bật quạt bị chia đưa cỏ cho bạn lọc xình xình hay bịa tha cờ rũ nâng cứ nguồn từ lời chất từ lời chấm nứt từ lời chấm này đăng từ lời media bật vì sao từ lời vậy xình xình chẳng ai dạy ban tham miên cả ta chỉ cho ra để ban này dễ bẹp bòn năng cứu để ai chặt tóc thay chuyện này đắc nom cứ kêu cứ chỉ vì sự phạt co bật lớn bằng cao chuyện này đăng bằng cao lẽ cả nhà sầm bận mình nút rồi có kêu cứ chuyện này phần lớn đứa con này bằng cao mình nút sầm đập sùng cung hơi nẹt tàng ót nút nâng khai tới chuyện này bằng cao sùng cung mình trâm tới chuyện này bằng cao sùng cung nút tê con nâng khai tới chuyện này đắc nom sùng cung nẹt cai sùng cung nẹt áp bị vật sùng cung ai này ban thắc kêu ban chi yếm thưa cả đắc nom tăng bị đắc nom khuôn ấy đầm bay ở khuôn anh ai khai tới chưa mình nuốt đại miên sa man thập hiệp mình nuốt đại kê cơ rúp mình nuốt đại miên chăn tẹt miên cá ót thốt có đôi chưa tẹt tôn đường miên bảy nhà viêng vì chưa đảm đầm bay thưa cả đắc nom khuôn anh chúa từ đâu cả lại hiệp phùng phu được cọ đồng đòn hơi mình to máu cứ kêu cứ bàn thưa cả từ đắc nom nẹt đợt tì chúng tam lẽ cả nạn này chấm nói tặng ót này dương ai bằng hai bạp kêu được bỏ dương tha kêu cứ chuyện nẹt đắc nom kêu ót cha nuốt mình nuốt chết bỏ dương nâng ót cha chả chưa mình khăn đâm bay từ tua ban cái tem đẹp căn tại lõ ở chả xôm an dịp hơi thiết chỉ niệm miền cung cún dịp hơi sầm rầm nụ cướp khía nâng cướp rùa xa chẳng đòi xa tay nước non chùm nội đại dương nâng chi dương bắt đầu đòi xa thắt cứu bằng hai bị phết chiếc cùng rùa để khăm ai dương ao đầm lại cướp bốn nốt thắt cùng rùa ni mình nụ lõ dương tròn co sang sùng cung môi đại sùng bô từ đòi mình nụ lõ hơi bịa phải chạy cái tết để dương tay như vậy thà cứu miền sa là thọ được có côn là thọ chứng nước khăn nóng chấm chong chập đam pi lục ông dạy đi môn thà ta kêu mình nè đại dương chặt tóc tham miên sơn là thọ được của quân là thọ cấp nô ta miên ấy khát đại lục kêu ai chui chạy đồng đầy bàn tết đại thà kêu mình nè đại ai miên thà chi mình đồng miên sơn là thọ được quân thọ cấp nô ta miên ấy khát sôm chơi bà ở quân nào chấm nói đi có sát tới chi chấm nói chấm khăn hơi bổng pin ao bờ thiên bọt rồi có chấm nói ti mui đại bàn dương nông này chỉ chơi phía xa mà mình bà chẳng cứ chấm nói thì pì đến cứ dừng chỉ chơi bệnh nhẹ chỉ mũi khné bà xoài nhiều là chỉ mũi khné bịa thà cú miền sơn thô nằm cùn thô cấp bù bà chấm nói đấy chỉ lẽ cả nã sầm bát bà sầm khăn nã sầm rạp cú bùi pru tha đối với bàn lực là hàng đá ấm bà cú chỉ chuôn cùng rù mùi hơi chuôn cùng rù nắng ta cùng rù say khla cùng rù tiếng sơn thô cũng rù tiếng chìm nẹt đăng cũng rù tiếng sốc phiệp cũng rù tiếng cai xăm tia tiếng chiu phiệp tiếng ngạc cáp kệ ya tiếng tụm nẹt luồng nông sừng cung chỉ cũng rù nông cá đỏ sải pà nhà ha cá chu rùm sừng cang nghi sừng cung chỉ cũng rù bằng cá mình rù nông sọ tít thẹn dùng nông bạc chất từ lì và nắng cứ chỉ lẽ cả nã sầm bát đại dương mưa khơi nha rù cứ chỉ chuôn cũng rù hay lẽ cả nã tiếng on nắng ai hơi có chỉ cần chọn trong trang khơi phí đầm lái sa là thua bỏ phụ quá đây bởi quạt vừa gõ nâng mình bán cứ miên đây ta quạt tham miên rất là thua đấy và quạt mình ai tiện tiền mình ai sụp dốc mình ai ở đây khắp rồi lưng mình nuốt để nuôi chung binh luôn quạt chắp đam bị sơ chắp đam bị mà hai chun chắp đam bị sủng cung rứa hạ cung để quạt luôn nơi bàn thế và hơi cứ chỉ mình nuốt để miên đầm lại và để miên đầm lại tàu ná có cái hạt bia lục cứ
bà hào bịa lục kru ni muối cứ chia tầm lai muối đây miền này cướp con đã hơi bà cầm rõ nát đã dương ca mình nu sầm mai mình nu thon mà đá kê tổ hào lục kru cao thế bà mình nu mình ban che đăng ấy so mình nu đây mình ban phơi ấy so mình nu đây miền lẽ cả nát sầm bát là o ấy so hai cái hào kru cao thế ở thế bà chẳng miền này ta cứ tìm muối cái ban hào quạt tha chia lục kru rồi bình mọt bà chẳng cứ chia tầm lai muối nói muối tiết crew cái ao tầm lái tha chi mệt đa tì pì đôi gia đình cầm nạp trong lực làm bánh bánh ri crew bà chi pro đôi nồng đái ở phục ai họ bà trong miền ấy tha cái ao tầm lái tha chi mệt đa chia bay đà bà trong mình lúc đây cái lực tha chi mệt đa chia bay đà bỏ kia nữa nghe cái tài anh ta đăng cun nè cái cổ rụp hơi đăng cun cổ rụp đời xa ấy đời xa thì quát miến ở đây nhà đầm lái bỏ quát bà đại thua ok cổ rụp thua ok sờ lái thua ok chô chất pinh chất bà chẳng cứ chia mệt đa tì pì mối tiết cứ quân đầm lái rồi bỏ quát nó hàng phần này sẽ là thua nồng quân là thua rồi bỏ quát trong trong bỏ sai prat lưu chấm đội khác thì họ ta đầm lái tam ca sẩm mày bà ca pi sừng cung chắc bà ôi từ lưu sô từ cú bà nên na có cổ rúp, nên na có ôi tầm lái, nên na có một bậc sao dễ bó, một bị cừu dễ bó lại. Vì chắp đâm tăng bị cừu chia bởi xong, nó không bót. Chắp đâm tăng bị cừu chọc cách xoan để ra. Rồi hốt đó cừu cọp khăn, cừu cầm rất mà tây, rồi hốt đó cừu bởi thom, đó cừu mà chung cừu ở đom. Cứ cái cổ rúp cái ôi tầm lái, thác quát con mình chìm nét đắng hơi, coi chìm nút đầy mình sẽ là thua chìm nét chìm mốc chìm thuần thiên bằng côn. Nó không xa cùng này. Và trong những khơi ta, miền ca cổ rốt cái ao đầm lại quát cái tổ tuôn quát cái sản lãnh quát hơi quát miền chiều phiếp mà miền sốc của phiếp là o chiều cũng rú nó không nông nông xạ cúm hơi cái và bởi dương kết tha ở đây nhờ nông nhà chiều phiếp xà manh ôi ta lưu sụp cổ rú mà tô và cứ cái chọn lực cổ nói miền đây tha tuộc cổ xa nâng đẹp miền này ấy bà na cả đói xây nâng xa át bà na cả đói ôi ta lưu sụp miền cù mô tận đắng ở đây ông phụ mình đái chọn lựa côn ao phim và chẳng miền này tha đầm lái mình lái đời xa tại cái lựa côn ao ấy bên tay cái đời xa tại cái mưa khơi tha cù cứ chi mà nút đây thay thô miền sa là thua miền ở đây quân là thua cấp bộ và quân là thua cấp bộ và hơi xôm bay để khôn khi và đại ban riêng một mà đai ở phục nhom nó pi để nhom và chụp lại đại phục nhom không ở nhom chụp riêng đời xa ăn miên lụi bong sài trở lại, cái chúng đó nó miên lụi bong sài trở lại, chùa riêng thức bong sài trở lại, bà một phần pram rồi riêng mà nâng cả là tờ lấn pram chi, bà phụ mà chi, em mà xong tu đời nhà mà tờ lấn bảy phần, mà ở khiêm chúc, quan là lư đầm nâng đó, cù đó ở đây sừng kri bọt riêng á, bà lúc để dỗ nó cứ cọt chơi mót từng cả đá thằng ai tròn chỉ mùi nâng sừng kri bọt, mà đó chúng ôn mục mà đai phục nhầm bảo ta hết ấy bàn chia bỏ để phần lỗ để không cầm bung tại đọc là o hay hay là ai tụt cột tụt cái đấy mình ao lụt đoạt tổ tiền mày ao nhầm con có chăng ao mỏng có thả nhưng cho mấy bạn dễ bị đường ấy tới được cún hay lục cung dễ bị đường ấy nhỉ dễ bị đường ấy cún này để riêng bậc cài riêng đây nhà cây tổ tua squal mà sala bạn là tìm mình cho ao bị chụp riêng và chẳng á khi ông ăn thì dễ ấy đừng ao bạch bỏ sai ấy phương mấy cái đói ôi cô này trong bàn riêng to rồi tiền còn bà thà ọt miền lùi bóng sai xa là đấy bà chân chân dưới cái lấy ní cứ ạch đi bố cừu nó khlăng nà cừu nó đọp nà đọp bê lên tiếng sừng kết vô tiếng này dũng còn ọt này dây bị đứng ọt lùi phương mấy cái đói cho ôi cô này bàn riêng cô này mình bàn riêng bà cho bó tiết đi bà cho xa là ọc nhóm khơi mục tiết đi bà mà nhóm mà ruột khoảnh đáy khoảnh chướng tới bà chăm sài nè tiếng sầu tùm sạp xê nhá nè chết chốt đưa phò là hơi á tôi phải chạm sân là mấy bóng lùi ở toàn tài giá là ở toàn bê toàn bê lê chứ mình đây tha đầm lai bó cú ách tì bố là bó cú bà cun đầm lai bó cú dây ấy có cái sạp miên cầm nứt ấy tôi phẳng hai cái tôi đất nôm cái chui cái cứ kết phương tam nữa bà chân đi chi ở tiêu hoa mũi để chúm chụp ở tiệp to lại tìm cho phương mai ở chúm cứ chui ở chúm bán riêng bản to tiền chân nói mũi tiết sở mai bạch bọn cứ chìm xe cứ chìm nằm ở quan bổn buồn rồi chết sập buồn mà bà ta đầm lai bỏ cún là thua bỏ cún nó bị thật nó không sàn phía bẹ mày
dương tụi tôi squat miền bịa kha thì thà và cao bịa thà kru là o kro là u kru bổ pon là o kro bổ pon là u ấy nương bà vì hạ đôi chia tầm lái ảo với chìm miền môi có phần tai dương có tao tụi tôi squat thà tầm lái với chìm miền bọc kru nu bay không giật than được biết là dương tranh mau pi làm ba làm bắn giang na cái đó kru nó miền tầm lái kháng na bà đôi chia khyom bà khyom chôn thôi kru tăng bị chăn một con bổm bồn rồi chết sập bổm bồn rồi hôn mà đòi lâu ní à chi kru bằng riêng chôn sai sắp sai sập mùi chăn mai bà chẳng những khơi tha bên lúc khyom tôi bằng riêng ở toàn miền chết kru của sao lại thế miền này chấm này đăng chấm tôm cho chấm chấm sắc sao để nhờ tụ địa phum nơi không sợ mai luôn đó bà chăn một thôi kru đào rừng đi rừng nuốt xăm đi xăm nuốt rìp chấm thương mai ao đặc mấy màn riêng hơi riêng nó tụ tụ tạ tay nhờ cả đá tam đói plau nhờ tụ xê tạ tay ăn bọt luôn anh chăng tôi bay chia kru dương nên mình toàn miên chất của rút của sao pinh linh cả đó ấy quát mình miên chi và phép thu thiê cả đó ấy quát miên chết xong bay xong điếu một vẹn là o xa át giang na cả đó ấy có phần tay quát miên đầm lấy quân ta cứ ca lẹ bỏng bà ca lẹ bỏng bé đôn rồi bỏ quát cứ nâu chỉ môi nâng thầm mê nâu chỉ môi nâng côn pro côn srei bà có ma ra có ma rây hay nâu chỉ môi nâng xa hạ cùng quát lẹ bỏng tiếng thang ai tiếng giúp giúp lang trên tổ diêm ca pia son sốc vật pia thằng ngày lang đào rơ cả đá tổ mu ở đây nhà cai đây ắt bị ba tập peang màu lung phơi đầy so và hẳn chẳng như khơi tha nít cứ chết đầm lai bỏ kru bật kết vị chi pia bật kết vị prạ khai quát quát ra đây nhà ấy đầm bò bằng co đầm bò pring ca đầm bò sờ bu men có phần thế à ca nghe để quát phơi đầm lai để quát phơi cứ miên sara sầm khăn á nộp pia lại bật tia chiết trâu ca thôn tiền mà nu sầm rạp áp bị bọt co sang co về co chân năng lang vinh và hẳn chẳng như khơi tha sầm mai nu tụ bay chia dừng kết tha chi phí quát mình sau có cả ông phần nào đó có phần té quân đầm lầy được bỏ quát có cái buôn nào đây và rồi hốt một đó sập ngay đời xa miền cẩm nai tụm rung rồi bỏ ri rồi thay ba rồi bỏ xuống ấp rum ba đầm lầy được bỏ kêu dương có ban chung chắp chiên tam cam dần đã lâu mà tạ chi mình toàn tiệt toàn tụ họp rồi hốt đó sập ngay đi chân sờ đốt mốc nhưng kết tha kêu để ai từ tụ ban chốt chỉ nộp nông phép chuyển nét đất nuông nộp nông cá đất nuông để sắc xa nộp sắc đất nuông giả cung đất nuông từ chia bớt phơi chia cùng rú đó sắc xa sắc chia bớt tìm tia chạm bách từ từ miến sản lực thuộc bố đa miến quân nộp thiếu bố bà tớp chia quát ái khai tôi chia nét đất nuông để cho ai chẳng khai một bánh tha cứ chia dứt chuẩn sầm mò được phum ập rúm để chia sinh na từ cá toàn rồi bao cả xuống ập rúm rồi bao rồi đó thay bá đầm bấy thưa ơi bây giờ cầm cả bắt đầu xì vào rung bắt đầu đào thuần thiền mình đúng ban tụt chuột chỉ hỡi bởi sừng đôi sừng khép bởi dân kết bị sao là thua chạy sát đánh cứ cru miền tuột bật thua và cứ thua đọc sầm khăn để quát tàu miền đầm bay đầm lai bỏ quát đầm bay chuột chỉ nơi ca nghe được bỏ quát tim mũi cứ bật căn chuột chuôn đầu mình sk chia chỉ vậy và nâng khi mình bỏ sai bên ngài thế nhưng ai đăng hay bịa tham miên mình sk chi chi vậy nó cứ nhẹ lực của tôi coi tao vô chất tục đại tiêm lẽ khả nã sọp bẹp giang hơi chất bỏ kịch quát cầm nứt bỏ quát bẹp đôn bỏ quát miên rụp sơn nông nồng nồng và rụp sơn nồng nồng chỉ mới tí pí cứ riệp cho chơi riệp cho một luôn sliệp bẹ nè ai chẳng than ấy chỉ cầm ru và mình ai tổ sliệp bẹ ấy từ bắt đầu đa bia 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 ca chơi ở tiệp bồi mình là o hạ cung rư sao sao biết nửa sao biết tầm lái gì cứ quát chỉ cầm ru nồng ca sliệp bẹ riệp cho một luôn ai chẳng than bỏ quát chỉ cầm ru tí bấy cứ quát quát chơi mình to su bắt đầu đại của rúp bê về lìa bà nó cứ chia sao là thua bỏ cù á bà bỏ cù mình của rúp bê về lìa thế bà kêu mình ai ăn được vót tam ca rồi phía tam ca bị thi sắc xa nó ở bán toàn bê ở bán pin linh ở bán cù trùng trôi bán thế cho nói mũi tiết đấy cứ thế này ăn thể phía nó ăn bị vót sao mặt phía chết đầm tuần cù bỏ ăn miên ở đây sao mặt phía nên ăn miên bỏ phía sau cù còn thế cứ quạt miên đầm tuần sao ra tôi vừa chia cù thế hơi mũi tiết đấy thì pram cứ cù chú chỉ nẹp quạp quân đầm râu chất sơ tổ tam vì xe sập hiếp tổ tam lẽ cả nạp vì xe bó sơ mà nẹp nẹ đôi quạt chơi hết bọt bài nông ca pra pra vì thi pra pra là bệnh pra một chú bài xong bởi rẽ bà đầm bấy bầm pinh đầm râu ca bó sơ bó sơ mà nẹp nẹp vì ọt đôi khả nế rì bà nông ca riêng sốt bíp riêng sốt bọt bộ quạt là chú chất mơ nè là chú chất sạp ấy chúm nâng bọ sài nô bê gần cầu hơi chúm nói tìm mũi cứ căn chọc chú nâu sạch chá nâu dứt thổ nông nông ca chúi nộp nông ca vi đầm lấy, sao mà tập hiệp sao? Bà mình là yên mình
tới trâu đời sao đi bong pho ôn này miền phao bị giáo chế miền phao bị giáo chế phao đây cứ chỉ mình nút đáy bật can cho chú nô sinh chết tận á anh nô chặt hiếp nô dứt thuốc nông ca chui sắc nông ca viết đầm lái từ lứa sa bà hơi chậm nói ti bẩm bớt cứ chỉ nẹp miền tức chất miền bịa sầm đấy bật co đòi prum bị hia thò mê ta cả na mũ tị ta ốp bề khả bà cứ tiếng ó cứ từ từ miền prum bị hia thò nô nông luôn ti bẩm bấy cứ cứ chỉ nẹp trom tro mà bậc căn nô ở cặp kia thay thay thổ và tiếng chấm pu sa chấm pu maha chuẩn và hơi ti bổn vốn cứ chi cùng rú đo maha chuẩn nô nông sừng cúm hơi chống cõi cứ mình sma cùng nô rót là bài một cục vàng từng ó và cứ miền tây tha xuân là thua bóc rú mình sai cúp nâng là bài mình sai cúp ra mình sai cúp ở đây nhờ cường nhiên rồi co mình sai cúp nơi cà phân lo rồi co sai sai thì là bài si song ai sao bài vàng cứ à bài một từng ó và cứ guru mình mà sờ thua bọc guru cứ guru mình ao tầm lại từ lời guru thì và hơi chong cõi nhưng còn từ lời bịa mùi clear được bọ nẹt ở đây nhờ guru bị tu rồi có nẹt ở đây nhờ chân xa và chuyên chuyện bằng một dòng dạ đủ số còn bà bịa thà nè là xong xong con xong này cứ huynh được làm và cứ bật prai chỉ không ai giống mẫu tha vượt chia xa rồi có chấm nẹt đăng rồi có bút thị bò dương ấy. Và căn để chưa chưa căn để cùng phu giang na cái đó bờ khmien sơ là thua và bờ khmien mình nét cả vía con tai chi mà hân ta rai ta đó là dụ chỉ vật bờ lưng à tham ăn bỏ mình nuốt tới bên đó chẳng những khơi ta phu chỉ kru chi cùng ru nục nung rương rau chi bị sai cứ chấm nét đắng chưa chưa của bên té bờ quát khmien sơ là thua thế và đôi chi bẩm plan dụ chấm nét đắng quát tới bẩm plan sừng cung bẩm plan anh quát bọc khmien chẳng hơi chẳng cứ sờ mốc cứ trâu tại miền sơ là thua miền quân là thua pu nâng chui nét đặt tí chui khuôn ai nâng chui nét đặt tí ở miền làm lại đôi khuôn chẳng đài nâng tới ba sầm lại phía cái chỉ nét ọp rôm chi cứ mà riêng bàn và sầm ọp quân bà ông con trăn mệt tén lục lù ân dạy đi đại ban bình chua dạng bọc bài còn đôi chi lùm ẩn khăng từ lờ đường sờ là thò nồng quân là thó chưa bị xe lù thời tại co sang luôn ở khai từ chia mình nu đại miên cái hơi cùng ru ni ở vây vây cột giang mình trong tay chưa cùng ru ni sờ là thò nồng quân là thó nó tê tăng pi chậm này đăng tăng pi ở cặp kia gia được co tụi em nuông được co ai xem xem nó nút thôi mấy co sang luôn ở khai tới chưa mình nút để miên nằm lại để cua ở kế cổ rụng để phép khai thân nổ miên phép ở tây bờ chỉ với chỉ miên có đôi chỉ hiên lẹ bong được có phơ vậy vậy đầm bay đón nổ côn nằm lại côn bây giờ đón sa ở bắc luôn nông nút đây đại sầm khăn cứ lâu ban ao nằm lại ta lơ tua sụp sụp bớt thò tặng đom để miên tăng pi mà nè sực ca cá sli pẹ cá to su cá cổ rụng bay về lý có đôi chỉ dốt sự mặt tập tiếp thôi cho đám tuấn hơi che bầm pin nào vậy để nít sơ bọc luôn cho bán hơi bọc căn cho nó sẽ chạy dịch để thò mình lầm yến nâng miên chất bịa sầm đấy đòi bọc cọp đòi prung bị hết thò miên tiếp chưa cầm rú nỉ tiếp thay thân ô còn tôi nó tiếp thay thân ô nâng tiếp chưa cầm rú có đôi chỉ mình trai ca nữa bài giờ một cục lập hiện chúng cơ ta cùng đặt tượng ấn cứ chơi chậm lại nỉ ca chập đào mũi bắn tách cho chấm po ở lục nỉ dụ một pì bị chân nào vinh lúc cứu đại chặt tóc tham mình nu cứu mình đại miên sơ là thon nâng quân là thon nâng cao lúc cứu ao đầm lại ấy tầm khăn để cọt miên bản chặt tóc tha cọt cứ chỉ cứu đại miên sơ là thon nâng quân thọ sông trời ao quân chấm cua nhom vĩnh mình chỉ nhom thế bàn tay bây giờ mơ chỉ lẹ cả nã ruộng tu tớ đầm bay cứu bằng riêng tha chỉ cứu để đại chỉ cầm ru nực nông ca đực nom đại chỉ cứu đại chỉ cầm ru chỉ cứu đặc nón khi nhóm bắt đầu tầm khăn từ lơ chấm nói tầm khăn bảy tì muối dương ao đầm lấy từ lơ rút sầm bạt tì pi dương ao đầm lấy từ lơ chạ đi ra sầm bạt tì bay dương ao đầm lấy từ lơ bị chia sầm bạt chẳng xua tha rút sầm bạt giang mách rút sầm bạt giang mách để thạc cứu trời ta chia thưa chia cầm rú cứu để thưa chia đầm bay ok vô cầm rú hơi đầm bay kia cầm rút thạc cứu nâng chỉ nhẹ đặc nón không chẳng nhom chăm pịa lục kêu nhom tha cà pì sờ mai đám pì cá khoác rồi có ấy cứ môn nâng kê bờ lòng vừa kêu kê bên đất cai sầm bờ tia sân bờ này anh thề bờ này anh pì cá viện Việt Nam mũi cứ bắt ban vừa kêu đi tai ở lỡ khóc nỉ bắt ở lỡ khóc nỉ ban này tha cá
tơ tuôn ao mà nút cướp cái hạt thạch cướp sát hàn phìp cái hạt bạc cọp đòi bạc đi giả bắn tụ bay pì ca ấy cái đó ao tầm miên tầm mặt tầm phìp cứ vừa cù bà này nhưng trong bạc chẹt cái này nhưng mình cũng có thằng ngôn từ lơ tháp pì ca ấy tới đòi xa dương ở lâu nấy dương dương mấy co ao tập long chóp cứ dương tơ tuôn bàn chỉ cướp với bàn tay tầm mai muốn ọt chẳng đi lùi ta tầm nhẹ miên cài sầm bạc tia cướp quan bán vừa cù cả chẳng đòi bạc chậm bòn này bạc chậm bòn này cái kê rơ cú đòi cà bà lòng chẳng chua ná quát bì ca đầy mà chế hiền mến bần tay quát ai bổng pinh tam lẹ khăn này cà bà lòng quát chọp cho quát chư cầm rú ấy cầm rú đôi lô cú vật nơi xìm riêng lộng mềm bà xa chẳng cầm rú nực nông ca xì liệp bẹp cầm rú nực nông ca đào hào cả hai tháng à cặp kệ già để đào chô hồng côi nâng chia cầm rú hay bà xì liệp bẹp xa ạt bà tiếc lục cừu sạch, lập bò lục cừu prau sạch, chẳng tiếng oan nưng chia cầm rú tờ lơ, rúp sầm bạt mùi cái bằng hà nhảy, ở ta khơi lục cừu prau cừu nưng prau lập bò sạch bát cái thau lục cừu chặt choang là ở bờ sa, ta xê sạch có lục cái đà khiên có sạch là hồ đo cừu class chọc ta hà sơn niêm tha có rúp lục cái đà khiên sạch, có chia cầm rú pru cừu chia cái hai tháp này cho lập quan sờ lăng mờ cừu sờ cam phep cừu này cứ sầm khai là thưa anh tích có cái sờ lăng mơ có cái chạm mơ này nhưng kêu tới tới tại sờ động một vĩnh kêu tới tại miền sầm liệp một bẹt sát sầm rôm ài chấm này ai ca tóc tai khuôn có đôi khi nhận đây mình tha kêu mọc một riêng che ta sờ lo có mình sờ lo tư hơi sầm liệp một bẹt và lại ấy ấy nhưng tới bữa đầu sao mày đạp một kêu này ở sờ lo phong hơi tới bữa đầu thằng ôn anh mình sờ lo sao có đau tới có thằng kêu này ở sờ lo phong ôn anh cắt cái chỗ đây cái chỗ đây kêu sờ tới đấy nhưng thua mất chẳng rút sầm bát ní mùi để dân kịch tha chia cùng rủ và tập mau tiết trong dây pi vị chia sầm bát vị chia sầm bát ní dân miền rút sầm bát à hời lo hời tại lúc ta cúp xong trong chấm này vị chia để dân tự tuột bàn chấm này vị chia để kêu tự tuột bàn để sợ quật sờ lanh chồ chất cứ cà tê chấm này đằng ao quật lục rùm mùi chùm nuôn khi nhóm xông kết thà quát riêng là khi nông thân nạc riêng ọt bà cái phần tay lục tra quát bà lòng chọc cừu tớ quát tớ bà riêng sao cứ bà cái cứ xa mặt tập hiệp này ca bà tê chùm này đăng rồi bọc quát ôi sao nâng cứ lo chiên này nha riêng bà cái nó không thân nạc tiệt chẳng ní cứ chì kết ta xâm khăn mùi đầy dân trở kịch cái lại nâng chẳng kà là cừu để bà tê chùm này đăng tại ôi sao là ó chẳng bà này chà chùm này đăng rồi bọc quát quạt ai cắt đầu cắt đập mê riêng ban quạt ai cắt đầu cắt đập vật thọc bầm non mê riêng ban quạt ai cắt đầu cắt đập cầm bị thi được không một cái chia bằng quạt bàn chẳng trong này đằng là bọc quạt ní cứ so bằng chia ao khơi thác chia chầm nội mũi đo sầm khăn sầm rạp chia cùng ru là bao sơ sàn u sợ đài nên nhầm sầm cắt và nâng hơi ti bấy chạy đi ra sầm bạt cái này ní sầm khăn chừng kì nhầm kịch thác sầm khăn chừng kì ban pi nú ọt chạy ra sầm bát cứ sâu tại mà đòn bây giờ thả sâu nick ban này thả ớt miên đầm lầy chẳng chạy ra sầm bát rồi bọc ruộng bằng riên miên ấy khác chẳng dân từ dây bờ dân dây âm pi bẹ bờ dây kể tết cái ao chung một thả sọc skill chung niên như không ai kể chung niên như không ca tôm nẹt tôm nuồng chung niên như không ca lực thực chất sở chung niên như không ca chui sở chung niên như không ca promote thuần thiền chẳng cù bằng riêng coi chỉ niệm promote thuần thiền đấy mình men tha cù bằng riêng sa la mui đi chầm rào tới mình tập nặng đặng nón cả nặng cù cùng bị bảy niệm đang ọt thế cù bằng riêng cứ chia sê na tì ca to rồi bọt nặng đặng nón được nong sa la mui chạy đi ra sầm bát bọc cù ní sầm khăn nè tiếng piện thì dây đầy bởi dương prau piện pì ruột pì xá sơ nâng dục tạm dừng và hai chi bong ôn tu sinh chuẩn lục đằng hai được về lại cồn dương lại tiếc lô ọt chê ọt chê ấy đi bần tái nơi xả la riêng lên màu bánh bịa cùng rụt cùng rơi ọt đang màu bì nà xua mở xạ xua câu nó bó bong bà ôn được ọt ní bó thà anh ní mệt phẹt nhóm dây anh ní lô cừu nhóm bảo nè cừu nhóm bảo chẳng chưa ít tì bôl xong khăn á lờ khám mênh hay nâng chưa khám mênh chưa cục mà cho tùm rộm đó thà tìm bơl tìm bây tìm buôn tì đọc kì thà ca á bì vót vây chùm tùng cái lấy ní cư bà mên tên cả prai pru bóc lực lượng cái nào nó bóc mềm cái này, nó cứ sầm khăn á, chẳng bàn kêu nỉ mui lục trật đăng ngóng pi cả prai pru bóc lực lượng cái nào nó bóc bóc cồn, cái này nó miền mềm riêng chặt cái ruột của sao cái práp, thả
tao không ai đi tìm bẩn lọt đi đập đi tao vây rồi bắt quạt chẳng mạch quạt bài pru chẳng mạch quạt chọn khơi nhẹ để thưa là o chỉ mùi quạt quạt chọn khơi than nhẹ để bờ riêng quạt vô chết tục đại chỉ mùi quạt hơi đòi pịa tuôn phun đòi pịa em là hèm dừng ao chỉ một thằng ca lực thực chặt bằng quạt sau chỉ tu tới bậc kru lục kru nè kru từng o kết thà riêng mình chơi có hay tới nhi cư chia cừu thân nặng đỏ thông mùi sầm rạp khuôn ai chia cừu bằng riền bẻ đôn khuôn ai chia cừu bằng riền khiêm trang bạch chia cái này nịnh thà bạch chia bắt bị sao mùi người khôn đồng bàn mùi người khôn giả hạ công mùi lục tra tai lục cừu nè cừu từng o trời chặt tục sắc tha chia côn rồi bọc luôn mình tha chia côn cho bằng cao ban giả hạ công ở bụng mà đáy lột cho ruộng à phì vọt xa là dạng bình đầy bình trường bịa bò rộp bò ở bụng mà đáy mà đòi xa là kê ở trong ban ấy kê tha ôi con khá nhóm mà ở lâu riêng con trường môn con khá nhóm mà lâu miên xa là thôi trường môn nè bịa từng ôn ni anh để thua ai xa là rộp bò dương để thua ai lục cừu để cừu bằng riêng nóng miên đầm lầy để tập xa khá ô lục cừu anh chơi nhô ấy xa nơ lục cừu anh chơi nhô đòi xa thế ca dục trật tục đại trường mùi con bò kê chắc là sầm bát nè, rồi thay dân kịch khơi tha, sùng cung dân bài chế bón, sơn la na có đôi sơn la na đã chế tu tới nơi không bờ tây dân từng mũi, sơn là thô, rồi bỏ sa, hạ bay đôi chế miền ca thề chọc, giang thuần thô, nơi không sùng cung dương, nè đòi xa ấy kì, dân ai bờ tô tha, bờ bón ập rung dương mình lõ, mình cào tiếp luôn. Thân đặc nóm lục bàn cây bài rủi hỏi tại sống khăn cứ cử trên nét ạc nổ vọt ạc nổ vọt nơi khăn ông ca bằng riêng nâng anh bỏ cử bằng riêng nơi khăn ông thân ạc lục lực hẹt phát lục bằng dục cả hai thạc bằng chữ điệp mình thay lục cử cử nít mình thay lục cử rụp mình thay lục cử chi viện lục cử ấy cái đôi đoàn mong trong cao lục cử và chữ điệp sẽ là thô để không ai dân miên cả lòng mau nhầm chưa tha du tư thôi tao bắt tao bông với ăn toàn chia điệp bàn tay du tao đừng chia điệp đó sạch tệ bàn nhà nhìn được bỏ quạt chữa chi mình khàn rương sao là thô đừng côn là thô này na có choang bàn đây bởi dương thì dây ông pi thom chia mà nút cao máu cứ so sát đôi khi đôi chia cả đa so anh chăng cho hai tay bàn chỉ nè khang miên không màu nè khang miên bập hè ni hai cái thà bập bòn ọp rum chăng nông niêm nhom chỉ nè ọp rum nhầm tay anh ta dục chặt tục đã xong khăn á từ rương sân là thổ là hốt đo cả hai tha chỉ biện sau bàn sala riêng vượt chia lại bên trên đá bàn đo côn là phía côn là thố sân là thố côn là phía côn là thố nâng ca chân này bật đật chẳng nhầm dục biện côn là thố nè và xong tốt là vì nấy côn là phía côn là thố nâng ca chân này bật đật chẳng chỉ sau của bảo vật chỉ lại dân cứ bật đọc sách ao miên côn là thổ hơi chuyện sẽ đánh bờ lục cù rồi có bong bàn chơi tới sơn lá bong đào cắt nông sơn lá nhầm tới bong phải chơi rồi đây người không ca chấm riệp xua sơn với nhau bà cứ sơn khơi lục cù ông chơi tới ná ní dân bật đọc không ai nhau chẳng à lấy xong bây từ cù từ óc có chân lưng chơi riệp xua sơn với nhau đào pi ti chặt ca hồ đào bật tụ biến chơi riệp xua lục cù cứ chẳng bỏ ọt chứ là cụ ai chơi chơi tôi vượt chìa lại nhóm hơi tao mình tha nè nè để ôi tao chôn mình tha lục nè lục ông lục pu lục minh và tha mai ơi sao không ấy nhỉ đó ông chơi từ nãy mà rồi lục cụ này vui đắc nom quát nâng từ đó bật tục nhom tiệt bà đắc nom bật tục nên ni hơi cứ chỉ cà bằng đầu bằng nâng hơi dường cái thai dường ở toàn ọt chết đi dường nơi bằng đâu mà ở đây sao ở chơi chui khi em mới tiệt lấy nhom bàn thưa bán ông pika sầm pè sầm pè hơi sầm bia thợ bàn ít chút thà sao phim thợ bàn ót ót tê kêu chia cùng ru môn tì đây chia tô đang chia cùng ru tì đây chia cùng ru chẳng mạch chẳng riêng rồi bực sờ là cái nhóm kêu cái nhóm từng ót buồn nè lầm lắng chạy về cái nè bị chặn đòn sáu ở sài pí bọc pí bột chìm mùi nâng bật thiên cầm bực xa dù bật chốn bột nâng cài rớt trong riệp xua sao một khoang bia đối sờ lại cái chốn chẳng chia cùng ru lật đây sờ bia sao môn chẳng lâm miên lập biệp còn là châu máu đỏ múa đại cho tôi một tô chấm riệp xua nè cứ chấm riệp xua lục cứ cái này ta sẽ là miên tự đau chẳng mạch là tham miên tu sản nại chẳng mạch ban chia sẽ là thôi đôi chân này nhóm lư sầm lên chỉ tu tư rồi bỏ
mà ơi mùi chùm nuôn mà chả nát mùi thôi ô xả lại cái chuôn mà cừu kê xả biết sao nhưng cái ta gì xả la rọt xó hay ấy có thuê bần nâng mình ban bạc khai xả mà ta bạc khai cừu rọt tới vậy bỏ thiệp nâng cừu ai cái chuôn chả ra nữa mình tích chê hay ấy cừu mình chùm nai bêl mà nè xả ca ta thuê chư cầm rú chẳng dương bà chùm nế cừu xả mạ chẳng tao miên ca bài bùa chẳng mạch nơi bêl đại dương thuê đôi chân này dương hạ bay đôi chìa khơi phiếp ở đi ấy nó không xả lá cát là ứng rồi viên cừu nâng sở rồi viên cừu nâng cừu rồi viên sắc nâng sở dù dù chú lúc này nhầm dây bật vì sao mũi không anh rồi chú lúc này ai tới chú lúc mũi quạt mà nha quạt tập biệt dương rọt bật nì cái này nì mũi ạ để dương cái thắng miên bà giàu mũi tiệt dương đăng ấy sao dương nơi không sẵn cúng chú ná nè khi nè miên chì phiêu lùm ba đi dì chú ná miên chì phiêu lùm ba nè khá miên chì phiêu miên bàn cục quạt này còn tế dương kết thà nơi bêl màu riêng nè khá chụp ổng bơ hăng xa nơi tia rùi sạch bà ta hơi ở bục mà đai mình bàn ôi lùi còn dùng ở bục mà đai bằng khom ôi mà riêng mà dùng tại nơi bêl để cừu sẽ biết tha chứ điệp xúc phá ôn sọc tâm ai ở ọt à vì nhiên tốc sau cũng bọc quạt nóng việc thật liệu nơi à khlong thuê dương bạch hơi thật liệu bạch hơi cái này nâng quạt mau chùm riêng nhâm chùm mùi cừu thà chùm điệp xúc nè cừu chẳng mà này thà cái này cứ chì phòng vào giáo chìa cốt nó thô mùi đọc vùng phúc rồi bọc cừu để khơi sợ để thua ôi sợ bản nâng nhầm thà xâm khăn á tiện tôn nâng cùn nó thô sợ là thô ni bà nhầm xong phải chọc bản nâng hơi có xong ôi bong thà bóng miên ấy chì bọt bì sao lõ tiện tôn nâng ca bà đệ sẵn thà là cách nhầm nâng tự tuôn vô tiết tiện tôn nâng ca thà thua mách đâm bây ôi sợ là dưỡng miên tiền chùm này đằng ôi sợ hơi miên tiền cùn nó thô ôi sợ tiết bà xong ôi cùn บ่อกุ่นจรันจมพัวลูกครูมกปีวิชาลัยปิจันดาลูกครูบ้านบังฮายในทางลูกครูหรือก็แนวครูได้มีสละทอหรือก็ก้นทอนุกูสำคัญพระดาวตะลึกกลุ่มรูใบกลุ่มรูในรูปสมบัติกลุ่มรูในวิชาสมบัติหนึ่งกลุ่มรูในจริยาสมบัติเฮ้ยจีบิเซ่ลูกครูบ้านสงกัดงวนทาเอาลูกครูแนวครูเตอร์แต่จัดตกโกนสักเจียโกนบังเกิด ก็มาจัดตกทากลตีปีหรือก็กลตีใบให้เตยแต่เชียมยกจัดตกดักคลั่งเชียบิเซตเลยขมิ้นจุ่มตุ่งได้ยลปีเอาไว้ได้หาทางเจ็ดวิชีหรือก็เจ็ดตัสสะหรือว่าก้อนให้เชียมตัวตัวเขาเตยขนมดูหลุดครูบานเชียมเอาหลุดครูเนี่ยครูหรือบอกยืงคือแต่งเรียนแต่งบังเรียนเตยแต่บกจมวยหนังสละทอดำไปเลิกดำไล่ในสละทอนั้น ให้เชียบิเซ่บังเกิดในเพียบกลุ่มรูตามอย่ากาเฟอร์ประเดสันทากันโดยจิกาสัมเพะก็โดยจิกาช่วยคนนี้นั่งบังเกิดสนามอย่างยมบริจเดจมวยนั่งคนนี้ดับใบตัวบานกระเต็มเด็ดกันแต่ละอ้อจ้าส้มอันสิเพอร์พิบจินิมีนคุ้มปูสิเพอร์สำหรับหนุกรุ๊ปนี้หนังกรุ๊ปรูซาชุมกระทำแปะป้อนหนังเปียสละทอหนังก้นละทอนี่ก็จีเปียได้ปีบ่าทองกาบังเกิดล้ำในเยสรัวปันแต่เฟอร์วิลลุ่มบ่า ลุลล์ดอเรื่องการสละทอคนละทอนักนงครูนเก่าหรือว่ายังดังไงตาสังคมบอกยังกบงแต่เมียนการแหละเจ้าในเรื่องสละทอนักคนละทอเจสเซปัญญาทำไมนี่ยังบานเคยไปเรื่องเข้าคือหรือก็สอดตันในการมวยแต่มันสเตอร์แต่จือถ้าขมายกันแบบปวดศาสนาไอ้เฟอร์เรื่องดอกเข้าคือกาลังจังจังบานจะเกิดลึกไล่เหมือนแต่ในศาสนาแต่กระตาเปรี้ยวเลี้ยจะส่งเจอไปโลกลุลล์อังสัยดีหมดแต่ทำไมไอ้มนุษย์ดอเมียนการเมียนในนงครูนบอกครูนในสละทอนักคนละทอนักสมจริง บ่ออกคนนะจุดน้อยนี่ยืงตัวตรวจตรวจดังถึงออกเนื้อทาเบียนเหมือนแบนจืดเงยสูดเลยคนตายเมียนตุสนะบ่อเนี่ยอาซอซาเยิงพิรุงงอยก่อนมันสอลตุกเปียมาเคลียทาตุ่มล้อทมเชียงฉบับ บ่าหนึ่งทรัพย์กลมทรัพย์คลาวบ่าฉันเอาไว้ได้ยื่นกับปงจะเช็ดนี่บ่ายื่นในยีแต่บ่บูมอดนะปะเฮลชีพอลเบียนหนึ่งเหมือนการเมียนตีฉันสำคัญผมพดกลมปีกบูนฉบับ
ត្រឹកស្ដីរបស់យើងមានអស់ហើយតកតងទៅនឹងការអប់រំសិលធម៌ការអប់រំគុណធម៌នេះប៉ុន្តែដល់ពេលដែលយើងអនុវត្តវាទៀមទានឱកាសតស៊ូស្វិតស្វាញណាស់មាននឹងលំដាប់លំអានរបស់វាឲ្យសិស្សយល់ concept យល់បញ្ញត្តិនឹងឲ្យច្បាស់តបហើយឲ្យសិស្សនឹងបញ្ចេញគំនិតបញ្ចេញយោបល់វាតម្លៃណាទៅលើអ្វីដែលកើតមាននៅក្នុង ខ្លួនរបស់គាត់នៅក្នុងសាលារៀនរបស់គាត់វាតម្លៃហើយធ្វើការដោយមានការធ្វើការប្រៀបធៀបពីពីហើយឲ្យគាត់វាតម្លៃគាត់សន្និដ្ឋានថាអាណាល្អអាណាអាក្រក់ណាអាកន្លែងណាដែលខ្វះខាតអីណាដែលវាពេញលិញកន្លែងណាមានតម្លៃកន្លែងណាអត់តម្លៃរួចហើយធ្វើការវឹកហាត់បាទត្រូវធ្វើការវឹកហាត់វឹកហាត់ហើយវឹកហាត់ទៀតរហូតដល់ខ្លាយទៅជាទម្លាប់ខ្ញុំលើកឧទាហរណ៍មួយ គ្រូចង់កែសិស្សម្នាក់ដែលដើរជួបចាស់ទុំគាត់អត់ដែរដោះមួកឯងគាត់ទម្លាប់ពាក់មួកសិស្សហ្នឹងដល់ជួបចាស់ទុំគាត់អត់ដែរពាក់មួកឯងតែគាត់អត់ដែរដោះមួកឯងដល់អញ្ចឹងគាត់គោរពវិធីណែនាំអប់រំយ៉ាងម៉េចគាត់សិស្សហ្នឹងមិនកែដល់អញ្ចឹងគាត់ដើរតួខ្លួនគាត់តែម្ដងបាទគាត់អត់ធ្លាប់ពាក់មួកឯងប៉ុនចង់កែសិស្សហ្នឹងគាត់រៀនពាក់មួកខ្លួនគាត់ដែរ បាទទីហោថាពេលដឹងថាអូសិស្សនឹងជិតចូលមកដល់ដែរក្នុងសាលារៀនណាបាទវាពាក់មួកដើរចូលមកក្នុងសាលាគាត់ពាក់មួកចាញ់ពីការិយាល័យអញ្ចឹងទៅពីថ្នាក់រៀនអញ្ចឹងទៅទៅស្កាត់ជួបគាត់ជួបសិស្សហ្នឹងរួចហើយគ្រូហ្នឹងដោះមួកណាអឺនេះឯងមកដល់សាលាឯងនេះសុខសប្បាយទេគុណបាទដោះមួក ដល់សិស្សឃើញគ្រូដោះមួកជុំគ្រូចេះដោះមួករូបអញគេចុះអញសិស្សសោះមិនដោះមួកក៏ចាប់ដោះតាមក្រោយថ្ងៃក្រោយគាត់ស្កាត់ជួបយ៉ាងទៀតគាត់ដោះយ៉ាងទៀតដោះមុនដល់សិស្សគាត់នៅឃើញគាត់ដោះចាប់ដោះភ្លាមក្រោយមកទៀតដោះទន្ទឹមគ្នាណាក្រោយមកទៀតដល់ពេលជួបទៀតបាទសិស្សដោះមុនដល់ធ្វើហើយមិនទាន់ឈប់ទេណាមិនទាន់ឈប់ប៉ុណ្ណឹងទេតាល់តែធានាថា អាកប្បកិរិយាការសម្ដែងការធ្វើរបស់សិស្សនឹងคลายទៅជាទម្លាប់ហើយបាទទីមួយចប់ទៅបាទគាត់កែសិស្សដោយចាប់ដើមពីខ្លួនគាត់មុនបាទទីហោមួយទៀតកូនម្នាក់គាត់អត់ចេះញ៉ាំពងទាទេបាទប៉ុន្តែពងទាមានផលប្រយោជន៍សម្រាប់ទ្រទ្រង់សុខភាពការលូតលាស់បញ្ញាស្មារតីរបស់ក្មេងអញ្ចឹងឪពុកចង់កែធ្វើម៉េចកូននឹងឲ្យចេះញ៉ាំពងទាគាត់មិនទៅបង្ខំគាត់មិនទៅឲ្យដូច ជេស្ដីឬក៏ដាក់សម្ពាធអីទេគឺគាត់ចាប់ដើមគឺតម្រូវការរបស់ខ្លួនគាត់កូននៅតែធ្វើមហូបឪទៅធ្វើការពេលដែលឪមកវិញអាមុននឹងឪចេញទៅគាត់ប្រាប់កូនថាកូនអើយថ្ងៃនេះប៉ាចង់រៀបឪពុកចង់ញ៉ាំពងទាចៀនបាទដល់ពេលអញ្ចឹងទៅកូនក៏ផ្គាប់ចិត្តឪពុកដោយសារស្រឡាញ់ដល់ផ្គាប់ចិត្តគាត់ឈានពងទាឪមកពីធ្វើការវិញ កូនរៀបចំម្ហូបមកញ៉ាំបងទាអឺកូនចេះធ្វើពងទាញ៉ាំមកប៉ុន្តែកូនវាសាបបន្តិចណាសាបបន្តិចបាទដល់អញ្ចឹងទៅកូនសំណោះឪពុកគាត់ញ៉ាំធ្វើអត់អោយអស់ហេបាទទុកមួយចំនួនធំបាទដោយសារគាត់ថាសាបអញ្ចឹងដល់លើកទី 2 ក៏ធ្វើអញ្ចឹងទៀតប្រហែលថ្ងៃក្រោយមកទៀតចង់ឲ្យកូនធ្វើពងទាជៀនទៀតដល់ពេលមកវិញគេរៀបម្ហូបហើយញ៉ាំទៅ អូកូនមហូបថ្ងៃនេះដូចប្រៃម្លេះណាដូចប្រៃណាបាទហើយក៏ទុកចោលទៅលើកទី3ធ្វើទៀតកូនខំប្រឹងហ្នឹងកាលពីមុនម៉ែឪថាសាបដល់ក្រោយមកថាប្រៃដោយសារអញអត់បែលភ្លក់បាទដល់ពេលលើកទី3សុកចិត្តប្រថុយលឹកតិចមើលមុនធ្វើបាទដល់លឹកទៅដឹងថាវាសាបនឹងប្រៃប៉ុន្តែដោយសារលឹកតិចពេកខ្ញុំបាទព័ត៌មានតាមជីវវិទ្យាវិញ្ញាណហ្នឹងវាអត់ ច្បាស់ហេបាទគាត់ហើយធ្វើឲ្យឪពុកទៀតរៀបចំឲ្យឪពុកទៀតឪពុកថាអូកូនក្រាន់បើជាងមុនប៉ុន្តែនៅស្ទើនេះស្ទើនោះតិចទៀតបើមិនស្អីកូនថែមនេះបន្តិចទៀតប្រហែលជាល្អកាន់តែឆ្ងាញ់ណាពុកនឹងញ៉ាំបានច្រើនណាបាទដោយសារស្រឡាញ់ឪពុកក្រោយមកទៀតឲ្យតែពេលឪពុកឲ្យធ្វើពងទាជៀនគឺគាត់ភ្លក់ហ្មងភ្លក់ពេញមាត់ហ្មង ដល់ភ្លក់ពេញមាត់ដឹងសាបដឹងប្រៃដឹងផ្អែមដឹងអីដល់ពេលគាត់ដឹងចឹងដល់គាត់ពេលគាត់ភ្លក់ទៅមានពុលណាណាអត់ពុលពងទាផង
biết đang ruột chuyện chẳng anh bảo đang chẳng bị bên nó quát phơ bông tía quát che nhám bông tía bà nâng chân trong cài sơ trong cài cặp kia ra sơ cứ tiêm tiền đầu cặp chia diêm lẹp bong to su phật phàn prau pin lưỡi lia prau cùng phơ chia cùng ru tẹt tiền ô tiền lung lôm sọ bẹp giang bà thương mấy ao miên kia ta cà chua rum bọc dương bịa để nhờ cần lướt cái prau bịa mà ta chắp đầm bị dốt cà na cái dốt nè cái miên chùm nứa cà na cái miên chùm nứa cái sờ lánh nè miên sừng khấm cà na cái miên đây sừng khấm cái sờ lánh pelna na đây cái sờ lánh cứ cái thường bự chẹt đây nha bà phía bịa prang ta bị cần để sóng nè từ công việc sống từ công việc bị công việc sống từ aspiration hay bị aspiration từ đây nhờ song thì móng hay trong cõi áp lòng thì bà chẳng những khơi tha tiêm tiền đồ ca vật hạt nhưng chập đam chập vô bệnh nhát còn lư ở lâu bà ta sợ đôi lúc đến khang bị chân đai còn lư lại chẳng na sợ mình sâu chê tập bia hay chập đam thôn bây tập mai ơi nẹt miền cún mình hiền tập bia không đòn mà đòn kêu quá tập bia thiết tại nẹt miền cún đôi khi chẳng chập đam pi ca chập vô bệnh nhát nó ngồi chắp bát thôi ở quan chul đầm lai đi ca tập bia rồi hơi vật hạt vừa vật hạt tiết đó là khai tu chia tụm lốp nên hãy cứ quạt ai mà chạc ca luôn quạt phơ rồi luôn quạt ba này bà con chứ là nói chung bố lô cơ cụ ân sợi lý để bàn chai đồng lệch bị ca bằng đọc sơ là thọ có đôi chìa con là thọ xâm rạp mà nụ cụ kia có đôi chìa lô cụ nè cụ bỏ hiền cứ lô bàn lớp bị chứ bác bỏ khóm ngói thà tùm lọp thông chiêng chứ bác bà trap trắp gồm trắp khai mình đi thạc đầm bay bằng cao ở tư chìa cái lụt lót đâu được cái nông khlu nói miền sơn la thọ nông côn thọ cứ chạm bạch na trời tại miền ca anh vọt hay miền ca anh vọt cứ trời tại trời ca pí cứ tì môi ở miền ca vô đằng chắp bá hay đằng tì pí cứ to su ọt một sọt phai nằm bay bằng cao về hay tì pí dương thời tại ở miền ca châu ruộng bờ sân chỉ dương chọn ở côn bờ dương miền cứ trời tại ở miền ca châu ruộng cà về nằm lái cà tiệp tiếp cái đôi chữ ca cay làm ò hay tì bay trời tại bản đọc cà vực hát nằm ở khai tới chia tùm lọt ocon cho chúng tôi là kêu ở khang bây giờ nào vĩnh ta thưa mấy đám mây chui ao mình nuốt đốt lụt lo này sao là thon nồng côn là thò nực nồng luôn là bỏ còn tại mà đó bà ở côn bóng tâm biết sầm nuo xăm nồng nhẹ nịp bồn sập hờ xe sập hờ phìp chỉ nhẹ đặc nòm mềm mà sầm nuo mùi mùi nó tẹt khnề tẹt khnề tẹt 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 là hốt đo tha đo chấm nói ru mũi tha nít đo vẹt chỉ kêu bằng riêng thà ta dương trời phơi mấy đám bay bận đốt sờ là thô nâng côn là thô nâng không sờ là muối mình ta không sờ là đấy nâng không sờ hạ cùng muối nâng không sờ cùng muối nâng không bờ tê muối ơi lo bờ sờ nhom ban sờng kê pi sờ cam phep nhom to nhom phơi buôn giang tì muối phep chỉ cùng ru rồi bỏ thạ đặc nằm nâng không sờ là nâng lục ru nâng kêu tì pi ca lực thực chất sầm khăn à ca lực thực chất innovation motivation sầm tô và motivation ca lực thực chất tỷ bảy cứ nể dây âm pi trơ tiếp sập sai thả à vây chía sờ là thô à vây chỉ còn là thô hơi tỷ bốn đầm bay ao sờ là thô khăn ông sờ là mũi khăn ông gặp hiệp mũi cua na thạ đực nòm hơi nâng lục lưu nè lục phải chôn sờ là thô nâng còn là thô khăn ông phèn cả bị vắt sờ là và đau tư cầm ao dây tầm mọt hơi không miên được khăn ông phèn ca nô chẳng tăng trào xuống khăn ông vinh tha ý tự đặt sơ là thô được khăn ông phèn ca chẳng mách dân trang miên bảo mơ lòng pi chả rắc lẹc nạ rồi bọc mê chẳng châm xong bọ xa ai châm nói tì mũi tiệ tôn tha cừu chìa cầm ru chẳng mách đầm bay ai sơ nâng bật đọc sơ bán chìa cầm ru chẳng chìa cầm ru tì mùi cừu chìa cầm ru rồ viên thân nạc đặc nòm rồ viên bọc lực khăn ai nhờ rồ viên cừu nâng miệt đà bày đà sơ rồi viên clu nâng phía kỳ phía quán gọt trời tài miên sơ là thô cấp bùa châm bùa nịa tiếng ổn nụ đề trời ca rô gọt bằng hà nhỏ khớn sơ phía mục sơ gọt máu sơ phía tử chì cầm rù hơi họ bê bằng riêng cầm rù nâng không cả dây sơ đấy là hô đò cừu mùi châm nuốn lục đà ở chỗ đó sơ lực đại sơ phía gọt chè điệp xuống phôn phôn chơi ngồi chó chó chì cầm rù sân chì cầm rù mình สู่ถัดเจียกับรูนี่เงยเทอร์นี่บ่อหลึกมุนอัดตลอดผองครูหลึกมุนอัดตุ่มหลับครูนผองลูกตราแต่ยังจิตนาดักน้อมเอาดมไล่สำคัญนะแต่เลยสละโทนึง
nhưng trời lực tại sao anh châu chậm nói mùi tiết nhưng thằng ca lực thực chất nè chẳng phải là con khơi thôi là o nhưng khai cho u lục rú là o nát nhưng khơi nhưng lư thờ bụng mà đài sao lư sao thằng lục rú sập hiệp hay che chậm hiệp xua che sập bia sao sập ấy nhưng trời lực thực chất bọc quạt hai ca lực thực chất miền pi lục hiệp miền tạc rú ấy xong bây tại sao có đôi khi bọc khơi sao còn chậm hiệp xua cha tôm chẳng đong tung chiết có rộp tung chiết lâm láng hai mau nè ôn co là o nát ôn ôn ai thôi nè là o miền tên nè lục rú khơi thằng ôn ánh nơi pe là ông mùi máu còn anh chậm hiệp xua quán còn là o nát còn ai thuê chẳng lo nè, sầm khăn nè, cái này thuê ở không may nhập rồi nè, tiệt nhập quan nè, tiệt trăng bang nè, nó ngay cả dù với trăng thời để ở trả, nó phải là cái lợn mùi ở thối mùi tiệt thay, nhóm liên đái mày có kêu mình từ sáng quát nâng nâng chốt cùng ru nè nâng ảnh, còn chẳng ai ca lợn từ chặt chỉ bịa sầm đấy, ca lợn chặt chỉ sầm bịa, chẳng là nhóm bàn thuê pi rụp hiệp, từ sáng nâng từ sáng chỉ chia xong bởi á, nhưng ai bê là dương chọc chồng mẹ tìm mùi á. Họ bảo ôn đi, miền riêng ọt bà cài tê. Bọn tay sẽ là thô này ca ruộng nơi là ọ, ọt chè chú lua kê tê, chè xùm rộp xùm ruộng. Bắn ta sao còn mùi, chè khám mê là ọ, ní mùi. Hơi mùi tiết, ai chia sập hư, ai chia ơi tớ. Nâng cùng rú, để dương chọn dây thác ca lực tự chật. Tí bí ca sọc xài, nhưng chẳng nơi bê để bảo ôn mùi, nhưng xong chùm riêng đo lục rù nè, rù có đôi chê lục này tu tiền. Bà tế Campuchia ở lúc dô thà cả sắp xa cùng rù là ọ rồi bỏ sợ nâng rồi bỏ lúc rù nè rù cứ chưa ít tì bùl xong khăn nè nơi khăn ông ca bắn đọc xa là thua nơi khăn ông xa là chưa ít tì bùl dàng mạch sắp xa dàng mạch nhưng chẳng dưỡng miên phê ta xa là mùi mùi nhưng chẳng ôn đề rư còn lúc rù rư còn nè rù để còn miên xa là thua là ọ sắp xa tăng phê ta ọt miên ấy trừ trừ khmạc kê tế bùa nâng chì rương bất để dân ta lợi thực chất là bỏ con và dân ta sắp xa ở tù lùm tù liêng hai nước bê là con con miền xa là thôi dân ta tại cụ bà tục cả đói thân đặc nôm xa là cả đói lục và thiên xa cùng cả đói bê chú mai ơi sao thằng ông bù con ông lo nà lời nè chê sập bia chê cho nơi tiếc mạch đá chân ta xua xua con chân xua đánh đào con chân là hột nâng ấy hai tháp cạp sắp xa đòi tử vĩnh con dây bạp con con hơi có tha nè bốc á, mẹ á, bá á, lưu kê ta xa ở con anh, lưu lục rưu ta xa ta con anh. Là ó ná, con miền xa là thô ấy là ó. À, bé đôn quát nóng thuê mùi chì bì à. Bà quát dây chùm buộc con quát nơi mùi tiết. Nơi chết nâng á, mùi nóng có tuôn ấn tì bôl bì bìa xâm đây nâng này. Bạn, hơi tì buôn nhằm chong dây thạc ca, trực đặc nông phan ca. Phan ca áp hi vọt xa là, dương kết thạc kết ta. Bà rưng con nộp hiếp, nè ca riêng nâng bằng riêng. Và rịp trong bà than ở miền sản đạp xóa miền ở nà mây tại lịch kịch mùi thả trâu bần đọc xa ở miền xa là thua mà bọn nè miền bà mạng nè nơi khăn ông ca xa mau xa mây bọn dương nhưng trâu kịch chân thả bao mà bọn nè tà tuôn bàn tà pram rôi chân nằm nâng cổ trâu tà vô đây chân nằm cao bà thay em biết bà thay em là hốt đó mà xa làm xa rộp bọn nè miền xa là thua tiếng oan chân ca đã xa là thua nè chúng nhận đây là tu khâu trời sùng khăn trên cái đôi nhom tha chứ mình ta kêu sơn là thua thế mình ta kêu tu sơn nào bị chia thế kêu tiếng oa trời tại mình chia cún là thua sơn là thua ni ca ru nữ ni ca ni dây sẽ đấy chấm bùa bụng mà đái cả đăng cún cả tình nhu ta thua đó là sao chúng bàn sơn là dương nhóm riêng rót bảo vệ sơn cá lên chơi hàng ông ca bồ tát sa sơn á cả ông rồng bồ tát sa sơn á châu tự mình chưa điệp ông bị bỏ ra giải bậc quân mai bậc quân kru ở quạt đằng này khai yếm là hêm là ham nè à cái này nó nơi bây là dân thưa chẳng chẳng khơi ra giải bọt quát bài pru che từ lút chỉ quân vi từ xong cả ma tô mai ơi mai ơi ai cả ma ơi mai ọt vô tô tây à rồi bịa bị từng o nương anh không may hơi dân tự dây chấm kru tự cái đạo bài bản thạc không bậc tốt luôn riêng nương này khôi chừng kì hai chữ mua ở chấm này nâng hơi ở từ giờ mai ơi này nâng nâng anh để chọn dây thang dương trơ miên phan ca nị ca bản đọc bản đá sờ thổ anh chẳng nhom đặt không phan ca tha mùi nấm trơ té bản đọc bản đá rước bò để dài bậc côn mái côn cú côn bốc côn ấy nâng bàn pi đỏ không mùi nấm sặc sà đó là bên nâng prai pru hơi cú dương nâng ấy dù tới dùng tạm sờ đá cho khơi sờ mau cầm a tô thằng lục cú sông tô nhom khâu hơi ấy chẳng thưa à tự khnề những hồ đằng cú này cú anh hồ đằng cú này chẳng mà nị thang dương trơ riệp à buôn đằng cana ở sinh nay vô dân riệp trâu từng buôn nâng kru có đăng hạ cung có đăng mai ơi sao có đăng phê nâng nhầm tha ca bản đọc cũng là thô rộng bò xa la mùi mùi
nâng chạp đá ấm rì sọc sai. Nhưng chẳng tu tiên bà tê dưỡng ngay. Bà này thà bà xà la nhóm mà bọn nè, cho bà xà la thống pram bọn nè, bây bọn nè. Pram chân nam tiệt ta sân cung dưỡng nâng miên, nâng miên mà nụ miên xà la thô dân mạch. Tôi kết thà ôi kê chanh bì xà la dân tứ, ôi kê chanh bì kê lai dân tứ, ôi chanh bì ôn kập hiệp dân tứ thà. Chia một đài là mối thà nè, xà la thô kê lai dân nhóm cư. Ông gặp việc của nhóm cư chẳng. Chẳng cái khởi mà ổ nâng sang việc chia lại bây chân đá. Xong bây ta xong cho rùm thì chứ bằng xong bây ta kê chạy cái đá bà lòng. Bây con sơ mà bà lòng bà đúc. Ồ con kê sơ ní mau vì việc chia lại bây chân đá. Cứ chỉ một đài là mũi. Chỉ một đài là mũi cái thác đang ta khởi nhóm. Sao dân nó. Nhưng thôi bàn chẳng bà. Ồ con bòng xong bình năng. Chứ đàn chúm bố lục này dốt đài bàn cho rùm nó không cao bằng đâu. Chỉ bị xe. Cứ tam dạ. Sở cam phía 4 cứ bắt đầu nổ phía chưa cùng rú. Chỉ vì sao dường thơ tên nẹ đẹp bẹo phong chung vinh luôn dưỡng. Hồi tí bi lực tật chật tạm dạ ca ta sao được cả ca bắt đầu nổ xong bà đẹp. Hồi tí bây thơ ca sắp xài. Chỉ vì sao mà nụ đại là o cùng rú này sao là thơ nâng. Từ mà hà chôn cơ đôi chỉ tới tạm phê bà xà la này mùi. Nâng trong cái đó cứ bánh chô thực nông phèn ca sở cam phía bà xà la. Đôi chạp bắt đầu thơ sở cam phía đôi bà chăm chân em tên mà đó. Ok, nhóm kết tha chùm nợ chứ còn chưa chùm nợ cho đoàn này dân cô để chơi cái này. Bạn ta dân nợ xoay chùm nợ cho đoàn tiết đại tờ thuê ca oi lục rù này dụa tăng pi không ca chô đùm. Đâm bây tờ tùa bàn cái tệm đẹp căn tài lọ ở trá. Xôm an dịp hờ thiếp chỉ nệm miền cung phú. Dịp hờ xâm rạm nụ cực này nâng cực rù xa. Lời này đòi xa ta pê về liên chắc nhóm xôm chlong chô tờ chùm nợ tí bây tờ tùa nâng cực miền chùm nợ đăng phung phù. Nhóm kết tha nẹ đại chỉ cực rù cư chỉ nẹ đại miền chúm này đang phong phú được cái này miễn sản phẩm tập hiệp. Bạn ta chúm phú là kru vinh ta vô tham kru mà này đại miễn chúm này đang phong phú nâng. Ta miễn ấy vô vinh để ai tha có chìm lúc đại miễn chúm này đang phong phú bạn. Chẳng xong khang là kru bị chân đa môn. Mà ọ cốt mong. Châu đó chúm nói tí bấy thà kru. Miễn chúm này đang phong phú. Cái này nó xong khăn nè. Với dương dây bị khang đa âm tha. Cả rì chùm ra ơn rộng bò. Sẽ có lốc ổn nơi thật thề đi. Đôi lưng môn cái hai thà. Cả bằng riêng bài bà sơ mà chạy một đồ. Bởi dương nơi ta ác được vót bài bà sơ mà chạy một đồ nâng từ tiết. Ất bàn từ tuôn bàn phái bài bà sơ. Đó là ta lời ní kê ác được vót tam bài bà sơ mà chạy một đồ. Xong tô. Bà bì môn kru mà chạy một đồ. Ai lấy sơ mà chạy một đồ. À lời ní chô đó bạc để vót ưu xa cám. Buôn cho anh xôn ta hơi. Ta nơi ai sơ mà chạy một đồ nâng miên cầm rạch nà tiết. Nhưng chẳng dương trời tài rốt với thi sát thamay mà tiết. Đầm bây ai ca bằng riêng rồi bỏ dương nâng miên. Miên côn là phiếp, miên là tập hoạt bùa. Đội bong xua tha, ta dương trời thua mạch. Đầm bây ai ai vọt về bàn tha. Tha cổ nâng miên miên trong này đang bùa. Nhưng chẳng bò dịch khăn ông niêm khăn ông chinh dụ xa lá. Khăn ông miên ai bùa vọt đi. Tì mùi mơ là tập hoạt ca sạc xa. Lật tập phòng này ca sắc xa rộng bó sơ. Rư mục vị chia để gọt dân dân miền hơi ta ràng ngó. Thật tìm phân mục vị chia cần hết chọc bó màn. Khám ai chọc bó màn. Cả là nà dân khơi nhà lật tập phòng này ca sắc xa rộng bó sơ nâng là ơ. Dân ác viên đồng lai tha lục cừu nú. Miền xa mặt tập hiếp cực con. Là ơ bà sao nè không cao tê nè không cao đo chùm này đang ngồi sơ. Lật tập phòng này ca. Sắc xa bọn sơ. Tì bí. Này dây bị ca bằng to côn đồ bột. Nhưng thà tụ bây chỉ có thà trâm cừu bạc thòm sạc xà, bạc thòm một phúm. Thái quát nơi tài màu riêng bằng to dốc bạc nhà mắt chùm nay bê bì lìa đồng miên đồng lây bằng quát để thà ngay sau ngà tết xâm rạp quát xâm ra nụ. Quát mình tục bê xâm ra ếp bà giói quát sọc chật chì một tô chì lan tạ xì ấy là hốt đó chùm nay. Chùm này lùi to luôn rồi bỏ quát đằng bây mà bà to vô chùm này đắng. Phiếp chọn chè chọn đằng. Mình chè chọc, mình chè hơi rồi bỏ lục rù nè cừu. Thơ ở dương vi đầm lại quát thà. Quát cư chìa cừu mùi đai cầm bông tay bùng rít xa mặt tập hiếp. Này ca bằng riêng rồi bỏ quát. Tị bây tiện tôn từ nâng cạp. Cạp tê. Cả chay đồng lê. Nhưng chọn dây chay đồng lê cho. Xong khá nát xa mặt ở đây này ca chay đồng lê. Bây đôi chìa khmai dân chẳng phê cho hai ca chạy đồng lệch nhé. Lục cụ mùi chạy bà cài á. Ủa thì hò mình xong ạ chia sáy lục cụ nhạc cụ.
ផ្សេងផ្សេងទៀតឧទាហរណ៍គ្រូកណិតវិជាគាត់មានបទពិសោធន៍បរៀនសិស្សប្រកែបានអូសិស្សប្រកែបានតែគាត់អត់បានចែករំលែកចំណេះដឹងដែលគាត់មានដល់លោកគ្រូអ្នកគ្រូដទៃទៀតទេកាលនេះបាននៃថាគាត់មានចិត្តចង្អៀតចង្អល់ហើយអញ្ចឹងគាត់យើងគិតថាចំណេះដឹងរបស់គាត់នឹងស្លាប់ចំណេះដឹងស្លាប់អញ្ចឹងកាលណាមនុស្សមិនចែកបទពិសោធន៍របស់ខ្លួនទៅឲ្យអ្នកដទៃយើងអាចត្រឡប់មកវិញថាអ្នកនោះ ក៏កំពុងតែមានមោទនភាពក៏មិនស្វែងរកវិធីសាស្ត្រថ្មីៗនៅក្នុងការអាប់ក្រេតចំណេះដឹងរបស់ខ្លួនដែរកន្លែងនេះអញ្ចឹងយើងមើលឃើញចំណុចកន្លែងនេះអញ្ចឹងសរុបមកវិញលទ្ធផលនៃការសិក្សាបាទមួយទៀតគឺការបាការសិក្សាបន្តការចែករំលែកចំណេះដឹងបើយើងនិយាយផ្សេងៗទៀតដល់ចំណុចផ្សេងៗទៀតចុះនិយាយអំពីពាក្យយើងទទួលបានពាក្យ ពលរដ្ឋពីម៉ែឪពីឪពុកម្ដាយពីសិស្សផ្ទាល់អាហ្នឹងក៏យើងអាចវាតម្លៃអំពីចំណេះដឹងបានគាត់ដែរមានមានលោកគ្រូខ្លះគាត់បញ្ញាបត្របោកមួយប៉ុន្តែរដ្ឋទៅពេលម៉ែឪសិស្សសុំឲ្យកូនទៅរៀនជាមួយគ្រូមធ្យមសិក្សាបឋមភូមិមានអាហ្នឹងអាហ្នឹងយើងអាចទទួលដឹងលឺថាអូលោកគ្រូនឹងមានកម្រិតដែរអញ្ចឹងយើងត្រូវយើងនិយាយចំយើងត្រូវតែសង្កេតគ្រូបែបយ៉ាងយើងអាចទទួលពលមានពីសិស្ស សាកដូចគ្នានៅពេលដែលយើងចែកថ្នាក់ពឹបទៅចែកថ្នាក់ចែកលោកគ្រូកណិតលោកគ្រូកក៏គាត់លាន់មកតោះហូហ្នឹងគឺប្រកាសជាមានបញ្ហាអីមួយហើយអញ្ចឹងយើងប្រមូលពលមានមកទាំងអស់ហ្នឹងបួនសំខាន់ហ្នឹងយើងអាចវាតម្លៃថាលោកគ្រូប្រកាសជាគាត់មានចំណេះដឹងរបស់គាត់ខ្ពង់ខ្ពស់ឬមានកម្រិតបាទបាទអរគុណអរគុណលោកនាយកពេជ្រចន្ទាដែលលោកគ្រូបានចែករំលែក ដែលភាពជាក់លាក់មួយដែលវាស់វែងថាគ្រូម្នាក់មានចំណេះដឹងខ្ពង់ខ្ពស់ឬក៏មិនមានគឺយើងមើលទៅលើរឿងបួនរឿងទី1តទៅនឹងសមត្ថភាពរបស់សិស្សឬក៏ការទទួលបានរបស់សិស្សហើយទី2គឺការបន្តអភិវឌ្ឍគុណវុឌ្ឍិឬក៏ភាពចង់ចេះចង់ដឹងរបស់លោកហើយទី3គឺការចែករំលែកនៅអ្វីដែលលោកមានហើយនឹងទី4អាចនិយាយថាព័ត៌មានត្រឡប់ឬក៏ការទទួលស្គាល់ពីមហាជនរបស់យើងចុះលោកគ្រូនាយក ខាងស៊ីមរៀមលោកគិតថាគ្រូម្នាក់ដែលមានចំណេះដឹងខ្ពង់ខ្ពស់នឹងមានអីដែលគួរឲ្យវាស់វែងដឹងថាគាត់មានជាគ្រូមានចំណេះដឹងខ្ពង់ខ្ពស់សំជួយបាទខ្ញុំក៏យល់ស្របជាមួយនឹងលោកខាងពេជ្រចិន្តាដែរវាសំខាន់គឺយើងវាស់នៅលើលទ្ធផលការងាររបស់គាត់វាស់នៅលើការប្រែប្រួលផ្ទាល់ខ្លួនរបស់គាត់បាទ លទ្ធផលការងារលទ្ធផលសិក្សារបស់សិស្សគឺជាកញ្ចក់ឆ្លុះបញ្ចាំងឲ្យឃើញថាបើសិនជាវាសិស្សប្រែប្រួលដោយវិជ្ជមានមានន័យថាគាត់បានបង្កើននូវបទពិសោធន៍នូវទេពកោសលនូវវិធីសាស្ត្រនូវចំណេះដឹងរបស់គាត់ហើយបើសិនជាលទ្ធផលអវិជ្ជមានគឺមានន័យថាគាត់ มันบานโยกจะตกดะปรังปรายอภิวัตครูนควัดดำไม่ช่วยดอลซัฟเตดอลซัฟใจดำเล็กดอลซัฟหรือดอลเนี่ยดตีเตบ่าให้จำนวนที่ปีเหมือนก่อนนี้ได้ฮะจำก็โยสอบตามได้ปัจจัยจำก็สมเจียจูนเชียจำนวนมาจำนวนเตี้ยเรื่องปัญหาสาระสำคัญในสำนมปฏิได้ครูเต่าแต่เมียนบ่า ពីព្រោះចំណុចទី1យើងឃើញថាវាជាភាពចាំបាច់ណាស់ពាក្យថាគ្រូគឺជាគំរូសពគ្រប់ទាំងអស់ដែលយើងលើកពីដើមគំរូទាំងចំណេះដឹងទាំងចំណុចសពសិលធម៌គុណធម៌ឲ្យសពបែបយ៉ាងបាទអាហ្នឹងគឺយើងត្រូវតែធ្វើត្រូវតែមានមកគ្រូម្នាក់ម្នាក់ដើម្បីរក្សាតម្លៃដើម្បីលើកតម្លៃរបស់ខ្លួនឯងបង្កើតតម្លៃខ្លួនឯងត្រូវតែមានអញ្ចឹងគឺអាចចំណេះវិជា ចំណេះដឹងទូទៅរឹតតែសំខាន់ទៀតដែរពូធម្មតាទេពេលវេលាវាចេះតែវិវត្តបើសិនជាយើងជាគ្រូមតីយើងចេះតែបូរេភាសាបូរេកណិតបាទថ្ងៃណាមួយគឺយើងគ្រូថ្នាក់ឯងបាទហើយបើគ្រូបឋមចេះតែធ្វើថាបង្រៀនឧបមាឲ្យបរិញ្ញាទី5ឲ្យដល់ពេលទៅបរិញ្ញាទី6ហីថាខ្ញុំអត់ទេបាទបកាយថាអត់ទៅទេហ្នឹងហើយមានន័យថាគាត់អត់បានអភិវឌ្ឍខ្លួនគាត់ទេបាទពាក្យថាគ្រូបឋមដាក់ថ្នាក់ណាក៏បាន បាទតាំងពីទី1ដល់ទី6បាទហើយបើសិនជាគ្រូមធ្យម
ណាបាទពីទី7ដល់ដល់ 12 บ่อันนั้นคือวิชาการจ่อฉลมจางเคยท่าគាត់បានអភិវឌ្ឍខ្លួនគាត់ហើយប៉ុន្តែបើដាក់ទៅគាត់ថាខ្ញុំបង្ហាត់តែថាណៈទី7សោះខ្ញុំណាត់ថាណៈទី8អត់បានទេភូមិជានឹងបាទអញ្ចឹងមានន័យថាគាត់អត់បានអភិវឌ្ឍខ្លួនគាត់ទេអញ្ចឹងកន្លែងចំណុចនេះវាជាកញ្ចក់ឆ្លុះម្ចាំងប្រាប់ពីដល់ជាពលរដ្ឋមានប្រាប់ឲ្យយើងដឹងថាតើគាត់អភិវឌ្ឍខ្លួនគាត់ឬមិនអភិវឌ្ឍមួយទៀតមានពាក្យពេចន៍មួយគេថាទឹកនៅក្នុ
ban cà phê pru đi chìm rau nó cà sai từ lứa cứu đại chi bỏ phốp tức nó đây và bỏ phốp tức smile chỉ muốn được ba rô mình đấy ba có chơi nhé ở đây tiệp chiến chơi nhé rất là ở chơi như thế này và chẳng hạn như chi chìm nói tầm khăn mũi đấy và bờ sân chi cọt bàn đo bàn tê tôi sợ bị phải pru đi chìm rau mình đây ta cọt pru mỗi mũi tiệt cứ cứu ai nâng bảo bịa mũi sọ ngay thì bảo bịa mũi bình dũng và tha cứ chia chuyên cùng ru chuyên bằng cố nông ca sắc xa bình mũi chỉ vật và sắc xa bình mũi chỉ vật và riêng hào riêng tiết riêng cho học chuyển lịch và nâng cứ cứ miền đây tha bởi cô trong áo sắc chô bà na lái còn nâng cứ chô bà na lái nè chia cùng ru này ca án và cùng ru này ca dốt cho tục đã sắc xa sao chiều riêu và bề mà tất giang hội na cọt ban chul tu mình na lai ấy chẳng tới nâng cứ miên đi tha cọt để nhờ khách com bằng prai áp vật luôn cọt à hơi chậm nói mũi tiệt đấy để không trong lực láng cứ miên bịa sau ông lê mùi cái tha no fit teacher it student miên đi tha bao mình ao chậm nay rồi có kêu luôn ấy mình rồi chậm nay đấy cứ miên đi đã kêu si sợ ha và vì anh ấy khi mình bổn chơi ngon mấy bạn được guru gì sao phần tam phần tư cứ chụp bịa miền này chơi chơi luôn nè no fit teacher is student guru khi miền chậm nay rư dương mình ao chậm nay đó guru và guru gì sao hả mấy hoa thà gì sao hay mấy tới thà ao chậm nay bởi dương chỉ nè cũng cố cứ bắt đó đồng bồn miền lực thực chất ở quạt khách com áp vào smart tiếp luôn quạt anh đang hơi chơi chậm nay bỏ guru và bật vì sao vì thi xa là bệnh người dân bỏ cuộc và hơi bờ sân gì kêu khuôn ánh cứ miền tây tha quạt cầu tới che xóa xóa như rô chầm nấy được khuôn ánh hay mà quạt ắt xóa xóa như rưỡi dương mình lo lo quạt quạt ắt chầm nấy chứ cứ thở tới thở si sợ hay si sợ miền tây mấy si sợ nó cứ sầm lạp sợ sầm lạp ấy là sầm lạp ca chân ai bật sầm lạp ca sắc xa liên sột sầm lạp lâu chất sầm lạp đây sủng khâm sầm lạp phep cọ cả đào vì buộc bậc guru ắt miền ấy để thay thay cứ tra ta đã đai trom đai trom đai trom đai trom đai trom đai chẳng sao phải thôi và thôi chẳng vì ắt chô chết liền ắt chẳng liền bởi vì ắt chô chết ắt chẳng liền ắt chẳng thưa ắt thưa sự cam phep chẳng vì ắt chết và quân đội phep ắt prai buôn ắt đi chìm rán chẳng hay ban cái thà no fit teacher it it student và chẳng cứ người ta sập mốc bảy hà sầm mắt phep robot cung từ tàu cá áp vật cho học chuyển định là cần lần cho học chuyển định đối lúc bây giờ đang bàn lớn là những như bị vật tăng pin từ bốn tỷ dục ở số máy chung thọ và bờ để nhờ tiếp lương tới ấy đột chung và bờ to máy tiếp số máy electronic bờ to máy tiếp số máy computer ở lâu số máy phải chạy phải chia tầm nộp tiền can là tầm nộp tiền và chẳng biết thấu tâm bị vật prai pru cung từ tại áp vật luôn ấy làm bởi đau ở toàn cả prai pru đi chậm rãi này cam bị thi sức xa này cam tê chậm nét đắng tôi ở sát làm bởi để dương tha dương chia xỉ na thì cá không can nuông sau không can một cá mà nút từ ruột không sừng cúm từ áp bị vật sừng cúm từ bầm rau sừng cúm và chẳng thêm mà còn là sum thai bệnh nặng thế mà con chỉ là chúng tôi lo còn ví dụ ông sợi đi để chúng ta tha co lo ban trái đầm lệ nơi khâm nơi đầm lầy để tạ tôn nâng tha kêu bỏ dương cứ đại kha tới tại áp bị vật phết chấm nét đằng phong phu hợp bỏ luôn là mấy rốt oi tót cá bị vật cá prai pru là bỏ bị phục lâu khăn ông nút cứ đầm bầy mơ đăng thà kêu mà nè miền chậm này đăng phong phú được có ớt cứ sầm khăn mơ tờ lơ ca nghe rồi bỏ cót ca sắc xa rồi bỏ sơ ca prai pru rồi bỏ sơ
hay nâng chia bí sách xâm nông ni bất thị châm này đăng là bỏ cừu có đôi chia xâm mặt tập hiếp đại cừu ai thua bản. Có đôi chia chân của một đủ được ở trên bổng côn môi đại tây ta bản to ca sắc xa đòi ở môi chỉ vận. Ở vậy đây chia sự phía sách phía xa ông lê cư cất tha có chia sự phía sách môi đại dân cua bí cha ra ná mình nê thà no fit teacher it student rồi có teacher no fit it student nâng thật. Vì ai ta chỉ rưu mùi đại xâm ánh bằng tay dương kích tay dương tươi tài khư phương ca khách khóm bảo dương ai miên chùm rơ ấy tờ lơ vì chưa chỉ vẹn rồi bỏ dương dương ai miên tài chùm rơ côn sơ rồi bỏ dương. Bạn đã vậy được xong trong xong khlây đại sao tài bê về lên đăng tiệ hỏi xong khlây nó cứ tham xong lục cổ ân sẽ đi tam đó bằng hành bị ca áp bị vọt nơi chùm này đăng rồi bỏ luôn ta lục cổ áp bị vọt nơi chùm này đăng rồi bỏ luôn đôi mà show ba giờ mình ban lục lưu chưa lục lưu ngay nè bà bờ sân dịch kết bị bỏ bớt này cả to su liên sốt bọc nhom chỉ vật này nhom ban lẹ bằng chờ na nằm bay khai tàu chia nè ập rum nè hơi rồi hỗ đòn miền tuôn tì chia nè đất nom dừng chập đam bị than phim mũi đầy lủng bã na nhom dưới đôi smart trong mình lẹ liêm thì bà nhóm lọp tiền lũ sẽ phơ ghê tiền bà kì chạp đạc bọ hơi từ đạc nông bọc bà lý bọc bà lý sao mà xua chùm lao rìp rõp bà rạp bì ca làm bà hô đọc bà lý rõ tức nê bà dùm mà nó bấy buôn rồi nè nó bọt chùm mơ nó ấy xa chạc ấy khát ở đây rì thị nịp nông bình bà nhưng chúm lọp kà bì có mạt phép nông bây sắc xa cũng to xu nà rồi hô nó chanh bọ bì chùm non bọ ca chấm đoan pol pot miền trọng bàn ấy thế bà nhầm ô xếp hôm mũi bao chân lâu để tăng tại vì phần bình rồi hốt đó là cầm bông thông bà lâu tại spear tu bay đăng tháo cái ruột chập nẹt che nẹt riêng nẹt sốt ấy đó phần tai lâu tại miền nẹt to su bà nô không chăn năm chất được phẩm buồn bà nhầm khát khom prang prang bỏ mai bỏ mô tròn cong cúi cất cúi bị chà na sờ xê to su răng prai nát đôi chia chùm riêng nhom chia sắc khay cam prap mình chia ai chia phò tam chia prap hay thà phần lưu bị chia bà con ông cô làm non bà phần mô phần đông cầm đất nó bắt bị sáu nó từ đây nó có dục bal làm bay ở sân yul chu chiệp bị chia chu bồ rót rồi hốt đal pi na kha pi để nhom mò riêng của lúc sau nó không chăn năm bảy sáu mùi từ bông ti bà ti mình chọp tới nhom ban từ tua lát tập hòn lõ để nhờ khai cái đỏ túc nâu sẽ là rủ xa rồi hốt đoàn máy ảo xa rồi hốt đoàn xa thua bát cảm tìm tiêu tổ bình vâng tay cao chùm nón ngôn nhân hay nâng lúc cầm dân bà cứ bỏ tra môi vây tớ hay kì vô tổ bằng hàn chìa bố rõ tớ khuyên tra tìm tiêu nhóm mò hay có ọt miên thà to và ai tiết cao tì bà chân nhóm khách khom prang prai như riêng sốt nà bà chân hỏi bằng nhóm tại bọt phần lưu vị chia này anh và phần lưu vị chia này hơi chia tu tư nông vây cộng ma rồi bọc nhóm mọt đo tâm nhóm riêng tâm tê ở lúc vật chia lấy hơi nâng chắc đau vật chia lấy nhóm an thật phư mình thay chiên trăm rồi các ba này chẳng gì luôn mà ở quay để nhóm chê ở quay này không đi hả nhóm bắt bọn ở cả chả ơn là tăng tạp nhóm chỗ thua ca mất cho xong miên bán an này chả ơn hẹn tiết cao tạp vì ca nghe từ tu khó trâu ca nghe rưỡi ai xa đây ở chạy xa đây rồi bỏ cả xuống bỏ ấy thì bờ cứ đi chấm nét đăng trong phí môn và cứ nhóm bàn từ tu tăng tạp vì dụ vừa với tăng phí của mạt hiệp mộng là đời xa ấy nhóm miên mà bảo vọt mùi để nhóm nấu chạm cứ cụ nhóm tòm để tiền rương phí vì là phép bỏ của mạt đồ ô bà có ma đồ ô nó cứ ở lúc phải chỉ tỏ bạn đang ấy bà càng đâu không có ma được phép bà còn mình ở bốc thôi thể hiến hay bốc quát thôi thể hiến nó nằm bọn áo giá lô rè nó bên trong băng nó sốc và răng tới bốc quát slap nó không mò được phùm quát tầm riêng đó thì họ ta thả tí bay ấn bà mình đai quát và không ở chút riêng đôi xa ọt miền lưới còn bên đã ao trí y mà cũng lê thế bà rồi hơi có chui lộn nung mà đài bà đòi phê được quát lanh ca sắc xa phê hay nhóm cứ vô á rương để tiên nâng chỉ mê riêng sẽ mẹp chỉ vượt bọc nhóm tầm đó bà chỉ mê đáy ô tiên nhóm ở sẵn lanh ca sắc xa nâng tầm đó cứ nô phê là đồ ô để nhờ quát chụp riêng quát nâu tờ sát ai sẵn đó phê để quát vô nung phê mà đài tù tù lụa bà quát tù lụa nâu nông sẵn la riêng đã lúc không xảy ra riêng, ông mà có chụp nạ tị bay mà toàn chọp ấy, riêng toàn chọp ấy. Chẳng nộp bê đề kê chô riêng bính,
nè cái chênh lên hay ấy cho riêng bính cứ quát ta lộp sạp nó tam bằng uống nó nạ tí bay nâng ấy sạp cừu bình dùl và hơi nâng tự tuôn nó à sẵn lắc cái ca đây cái chùm lon cái giờ xe khóc hơi và bỏ cho tam bằng uống và bà mô đã nâng cô nó khó một cái chai nùm đó là bê giúp lắng cứ quát vô tự đó tết hơi bỏ qua sạch chứa bà bọc sạch chứa cô chứ bụng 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 đột đột hay dùa cả đá nó mà mơ hơi nức khơi như đó bảo mà đây để nhờ mà lùm nức bọc quá tình nức khơi như ta cụ bụng dùa bà mấy bằng riêng bà mấy quát riêng phương luôn ai bà đó bê xam cõi lắng đó bê chô riêng chẳng có quát từ lúc bà nạ tí buồn bà khỏi tí tốt bà nạ tí bàm đọp tốt hốt đó chông bà chọc kê bà lòng tu tiang bà tê nó sọc bằng cái chùm non nó cứ cái miền bình nhiên xa bì thì mỗi cứ bà lòng xa xế nó bê để chọp dê hết cái thông miền bà lòng bà cái chùn hả đây là xùm nụp toàn mọt bà chẳng tin mình chọp nó bê bình nhiên xa xế là tập hòa bò đồ ố cứ chọp lịch mùi mà sọc bằng bà đọc bê để cái hào một thôi tế còn là cái nạng bê bà dốc xua xùm nụ tìm mùi đồ ố chá lai đó xùm nụ tìm bì tìm bây rồi chá lai đó tìm bây xùm nụ tìm bây tìm bốn đồ ố chá lai xùm nụ tìm bàm tìm mùi bát cái ốc cha bê bà buộc bê để đạp bê cái ở trong tôi tuôn buộc con bê áo trê y là hai mùi hay tôi đạp bê ở cái bàn thế cái miên cái group sức bọc cổ mà nè bà cổ mà cứ miên sơ hơn ai miên sức đạp bê đại ấy trong tôi bây này ai miên ai dần than bà mấy cái rồi con đạp bê chỉ bay cái chuôn xoay lên hay tìm cho con chọp lịch mùi tu tiang vật tê bà tu tiang vật tê bà ràng hay nó bê để chọp hơi nó sọc cái đó cái tự dụ lực chất bà cái sai ngừng sai bà bì mình đô lập lõng dùng mà đọp tiang đó bây giờ mình kìm miên có buôn hai xanh rừng xanh dục lộ đồ ô một tế mà ở khuôn mà nụ bẹp một buôn ấy sao bẹp giáng có rút tranh bịp tế khai cái mồ rô rừng mồ ấy sao bẹp giáng rút hai cái đánh pháp cái đánh thái ọt miên ấy tế ọt miên ấy tế đánh hay quát rút rút tao tìm chóp đùl đùl hay ngơ bì sử lọp cái chui quát ấy ở bàn đăng luôn lăng vĩnh cái pháp thái côn bò nằm mình bà lòng chọp lịch mùi tu tiàng bật tế chẳng bạn là quát lần phớp có thể cho con anh ao chụp riêng dù hơi tìm cho tôi lo cho định mũi và làm bên nâng hơi để cho dục mê riêng nâng ba tầm bấy phần rừng ca riêng số bọc cho bên nà cả đôi bên nà cả đôi bên nà khá mà ngay mà phê buôn máu cả bị ô tức lũ ôi hơi nhóm nông của cô riêng tăng vì mong phẩm bấy mong phẩm buôn giúp rồi hốt đoàn mong bấy phần lửa hay đó đây đây cô thiết và chỉ vứt nó không ca riêng số bọc nhóm răng nhóm to su và hơi anh nâng anh hơi để hỏi ôi phép ca lạc phòng để kiếm ai tu luyện bàn hay tu bây và nâng ai ở con này chẳng chẳng còn lớp kỳ bộ bọt nó không ca riêng số bọc nhóm và bất chìa rương inspire mối thôi ta chọn ở chồng sọ tập phân ích đạp rương đi tiên lên màn đoàn và đói ok nhóm kết thà tìm mối lộ bằng hành bị ca lạc bóng ở vầy vầy cực giang là hốt đó ca hiên lụt sự phư đâm bầy ca riêng hơi hiên áo cả sau tên lơ trong nét đăng tôi bầy chỉ nước nông dục sở máy bờ bồn tìm bí cứ tam dạ ca an hơi lộc an tăng bình nơi vi khám mênh thông tài chìa sớt thân ạ mà chung sắc xá cư mận tư chiên bà đàm rồi cơ bá hơi chìa vì xe lương nị tiên của bà anh trô ấu đại chìa lương nị tiên này thua ai còn rung rương được có đi trong đoàn nị trong nét đăng đâm bầy từ tùa bàn cái tệm đẹp căn tại lõ ở trá xôm an dịp hơi thiếp trên địa miền cung phú dịp hơi xâm rạm nụ cực nghĩa nâng cực rô xa trong lục rô kháng bê chân đào vĩnh lục rô áp vì vọt nờ chùm nét đăng được bóng lục rô nâng giang mách bàn phơ ôi lục rô miền ngay nì bà, ôi bóng bà xâm rạp bọt bì sao khá nhóm đôi xa khá nhóm chìa khá mê chân non kháy khá chân non bạch sắp ọt bàn chá lòng cạn xa mây xong kìm tế bàn tay gọc cáo xa mây đầy dương ọt để dừng ngờ bị chân buồn màu bạch sắp bạch ấy nâng cư xa mây đại ọt phiên bố khá nhóm châu riêng hạ tìm bay ra hai ở khi mà xong bà chạy tì cái lãnh ngầm nào bằng tích nhóm bát nơi phùm ô tà nốt khung khá đô đồn tiêu cá rong ở sọc bạch đồng bóng khát bạch đồng bóng chẳng nơi nơi bê để khá nhóm miền ảy dụng bay chá nắm mái ở châu riêng nơi xa là bà thòm sạc xá ở chúng ta xa là bà thòm sạc xá tập rùi sở mai muốn dựng đôi lục rùi nên đá cứ dựng đá ở thế ở miền quang miền ấy thế cứ đá sà la nó phai mà cả lối bên tay dựng đá sà bài đá bị tối ruột hồi đầy sập bông từ đó sà la riến ở toàn miền kết thạc luôn ai nâng tha giang mai chứ ở miền kết thạc luôn ai nâng trăng phở ai luôn ai nhé kết thạc riến tam kê tam ai cả nâng nhom chăm côn nẹo lục rùi nhom nạt tìm mùi mùi quật chạm đai nhom tờ xe pô pê chạm đáy nhầm chạm rồi ngày còn chạm với nhầm tờ xây ọt trời ơi bố bế xây bố hơi bố đã xảy nhầm tờ xây bố đã xảy
con quay ôi riêng chạy đi nhớ thật trong phở ấy nè kêu xu thật trong phở ấy là lời nữa trong phở ấy mày nâng dương ở miền khảo ao sao thế khảo ao mấy cái bàn trên bàn đấy sao mày nó nhầm thà nhầm ọt phở sài đi nhầm thà ọt nhầm ọt phở sài đi nhầm chọn bàn phở cà bàn tay ọt đang phở cà ấy gì à chẳng răng tờ xe bộ pê nó ngồi tới mà bàn phở cà ơi lưu chẳng đôi miếng cầm lăng chết thà ọt tờ xe bộ pê tới phải hay chi bàn phở cà đôi nè kêu tha mền chẳng đâu tiếc xong bục chui hai bịa bộ pê máu nhom nhom tờ xe nhom bọn miền cái đa khiên ấy cái xe lực cái đa ngứa bây giờ lực đã chết cái này ấy riêng rút à cái đa ngứa nó cái tờ kê nhảy tờ xe à đây soi dương thông thông rồi nè đó đó tờ xe tất bục thả ơ tờ xe trai gai bộ pê cái xe giờ ai thế còn ơi đó chẳng tất bài chết rồi miền mà hết chết ta thả ô và chơi hắn xong say ban càng nghe với mà tớ riêng tiệt chọc nạ tì pi nè kru xu ta bây lại xua sầm nua chấm lái cứ nhom lực đại môn kê là hột lực đại cháo vậy ôi ta sầm nua nè không thà còn ánh và hai chỉ thông tới hai chỉ riêng chấm bắp là o thực chất đây nè không thà sao nưng ở toàn đang tận nè riêng chấm bắp nưng ấy đấy phần tay u bộ nè không thà riêng chấm bắp là o sáu bài chết đó bắp mày nè không thà bây nhom riêng chấm từ nà cột tới hai phần nè chấm bắp mày chấm bắp nưng ấy kê tử có tàu dừng mình nè riêng cà na thế cô nơi riêng ao thì chạy đằng thâu chẳng riêng là hốt nhầm trang mà nụ sau đi tìm pel mà đòn rồi nhầm cái lần cái ăn miên ti bằng mũi vậy riêng ti pram với plot từ tìm pel bạn thấy ti pram cái miên bằng lon cái bằng lon châu chẳng châu tìm pel mà đòn nụ chỉ lại cái đầu đồng tức chuốc nè kêu cái đất mũi quạt xua tha mở ông này mau bị na bà mà nè nằng bụi nhóm mau bị sai từng ngon thằng bạn ta cỡ lỡ cỡ ngay bạn ta lỡ nơi chưa nó bót phơi sai thôi chỉ cà nằng thưa ta ủa lỡ mớ nè mau bị phun ô tô nốt bà mà nè nhầm than nè mau ô tô nốt buồn nè nè kêu buồn nè mới chạy hay khác còn ai sốt mày lấy chạy đó có ai chạy lấy ở chạy đó ở chạy có thà ở đây chẳng mau chẳng nhầm nơi thà ở cồn nè kêu cần đất mùi thiên đái có thà mau riêng mau nè buồn nè nắng nè kêu ăn vô lôi thế đôi chưa cầm ru là o sầm rạp nhầm mùi để thà anh mau bị sai là khê là khác nè kêu sờ lái nhọn ở riêng ăn vô lôi nè kêu nhầm nơi ro ngày và ăn vô lôi vậy nơi chăm là hôn chẳng hay đòi dương ban thạ tìm per riêng riêng để kêu su tiệt đây bạn để kêu chi vậy thà mơ thầm lắng thưa ai thà nhầm ăn phơi sài đòi tới tiệt vinh phục còn ao prà tới đặc cầu hay nâng bỏ cả đạp dục lắng người mong buôn tới bỏ cả đạp không nhưng thà mong con còn hai nhầm a thế rồi phục mà đá chẳng ấy hà mong tới chui bỏ cả đạp ngồi đây ngồi ấy phóng khăn nhầm tới mấy đây à vài em tới bàn ấy xong prà bịa nhớ một phục dưỡng hay bạn ấy xí nhưng thằng nhóm ăn phơi sài đây mà chạy sài ở nhóm tê còn sao ấy, còn sao ấy, à bài chắc ngày cũng xí ba nhá thằng ba nhóm ăn hô bê nhóm ăn xí vậy thằng chẳng phù biệt chuyện làm món vậy chẳng chó đoàn chẳng nó nhóm miên hay chả ó nhóm nguồn tàu ấy đó ta đó thằng tìm buôn của thằng chọc của ao chọc riêng thật liệu của ao chọc riêng từ thưa ca sầm nong phù ca nó bình dùng mà sầm nong mà khai bay bòn mà ngày bay bòn pram chạm cao nốt là cũng bay bòn pram rồi điều đo tập long ti bằng bốn chọc mền chọc ti bằng bốn nắng chọc ti bốn thoải chết tiệt ô bạn nè và on thực chất mùi chân mà này thả ở bụng mà đái á bị ở bụng mà đái miền ất tịp pol nè chấm buộc côn bọc quạt này dây lưng thực chất côn là ó côn đừng prang prai lục sậy tại bọc quạt bài chia bả áp bả tô côn à thực chất để côn nắng cứ thề ơi ở miền ấy to suy bên được hơi nấu bụng chọc ở đến tông vò mày mỗi mai mai có mọi nhầm chọc ấy là lấy chọc ấy mai còn chọc còn ai riêng tiết có riêng tới bên đấy chăm lụa cả những nhầm nắm spi cái đáo với là cụ lụa spi cái đáo màn tới chăm tinh khỏi ai còn ai tinh sập hơi cái tờ cả màn cái bào màn cái bào lấy tạp quan chẳng tới phục màu thơ ca là nghĩ là phục nhầm thơ ca sầm non là nghĩ là hay quạt chị quạt rosi chị đầy không chị đầu không đó tập về thơ ca đừng lắng sau đó nhầm khơi quạt lồng ba pê nhầm khơi quạt lồng ba ban nhầm tha ô từ đôi bụng nhom ọt từ ruồi thế nhom ọt thưa đôi bụng nhom đi từ thưa ca mà dục hay dục lại ngọt bên pel sầm ra tiệt ở trên bị thưa ca mong pram qua từ châu smile co pi bây giờ rong đặc mau tiệt thâu bụng ông bà nhom ọt thưa đôi bụng anh thế pram còn chẳng ấy nữa đo tầm mai xong bó bụng ao điên thâu tầm bài chết hay đo lực từ chết nhom quạt tinh quang mùi ỏi quang nó mà chi cả là tinh quang cái chị ban tầm mà tết đấy chào lũi bạt bà lũi bạt đá lục lục đá về nâng chạm đá đá vì nâng anh nội chi lại cái đồn tiêu từ nhóm và hai chi bay cái lỗ và tay dương đá đầm bay ở cái lục tung chiết toán nhưng từ cắt viền sải cắt viền sải về khai prang ọt pành hà pành hà về từng sao ông thề về sao hà cả sao ông bơm bơm đi hốt còn tay lục này dụ nhóm thao
prang con dây chẳng à prang à con à prang à nhầm ruột ta mục tiêu con ngày màu chẳng lực cả lực thực chất bằng cừu ní cứ chùm rối ao không ai lo nè chẳng nhầm vô cùng ruột anh thưa rồi ngày lực thực chất lực thực chất nhầm tha prang đâu đừng là bàn đi thôi đó tập về dây bộ bọt nó chẳng sai luôn này này nhầm đà cắt đo thực bình nó cái hai bờ chi ở mơ thằng nặng pel a là sai cái đồng tiền nhầm mặt hiện tại thì phương đi account khao cơ su của mình khao đôi kê mình lên mình xài cơ bát đi khao cơ su lược màu mẹ đề áo thì khao nó ngon hỡi ở cơ bộ với à ní á sắp bay dưỡng à sắp bay khiêu khiêu dưỡng nó còn đề chọc chọc nếu cho nó đặt sắp hơi bán dừng chua chẳng thế và hơi khôn con kê chi quang chi ấy cho nó không tình chết anh bàn quang thông ấy chi chương đăng tiền khôn con kê chi mà tố tình chết nhóm miên mà tố nhóm miên mà hay chạy ta anh chân chân bàn thà ca prang prang bàn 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 đó tập về khi nhom ban riêng đó thợ nặn tì đập pí và lóng nhom lóng chọc tiệt mình tái thao bụng nhom từ sao đấy chọc riêng đi đây thay chọc tì đập pí cả chọc liệng cả chọc phương dài ta đó tập về nhom chân nhom thao nhom từ đạp pí nơi ấy xì đà cả lưng rơ nơi pê ấy xì đá nè rơ mình tái chân còn chạy công dụng tốt cả tôi từ đạp đây từ đạp nơi tua từ nặn bị phục lộ cả hai thao vơi vision từ thưa ca cái rơ tập một lực ấy có ở ruột mấy cái tới đây chân nhom miên quang quang cả cha mui bụng nhầm riệp ảo ấy nưng chỉ ở miệng bang phong về quang nưng về là nhầm dây bật sao bật lon tít về là nhầm bật lon tít đập pí nhầm bật cài à so sa anh chắc nhầm bật lon châu thạ à so sa cứ thạ cả hai thạ a bật cài cả nít thạ b bật cài à so sa nơi bị chia lấy bềm này vùng nhầm chỉ mau bật lon bằng ấy đặt con thâm mờ đặt co thâm mờ đuôi cặp mông như vậy à gì đại cái này nè từ bật lon sang bật cài ở cho về đời sao dần từ dư chẳng hạn những chuyện bật bị sao mùi xâm nhập ôn từ prang ở lâu mai ở cổng miên mà tô cổng miên lan cổng miên prang thôi hai mùi tiết nơi là dân thưa dân bà long chọc bàn chẳng hạn những đạp bịa bà long cừu đó đạp bịa bà long cừu nhưng bà long cừu à sò sạc mai hay là sờ thô bồ rót pi một chia nó đò nhom bà long tới nhom chọc tới nhom prap bộc nhom chọc cừu ấy còn ta sao nhom mặt là ngang nó rung phơ còn ta còn ba con có thà ở là tình ấy cả tình thôi vô áo vô ấy tình ấy không cả là nhóm miên cô bộc lộ cô mùi cô nhóm miên tập bay ấy còn lộ cô mùi tình xong phải đã riêng thôi nhóm khuyên cả liệu bằng bộc nhóm lần mai nhóm chào na cả lần đo tập bên miên nhóm thà cả nhóm riêng hạ thì đập pi những cái thà đẹp phun thắng ở riêng thợ ấy thế ở si riêng thôi bộc thắng trong ở riêng mơ mùi ta giằng mạnh nhưng thà gặp thà ta giằng mạnh nhưng chẳng á nhóm chọc rối bằng dây pi ca riêng cừu nưng có cầm sọt đây cả nưng dừng ọt miên lùi ấy thế dừng riêng cứ dừng đặt bài trò mà đồng tới hơi mẹ còn ngợp làm cho dừng đặt sai dừng đang tập lưng lắng chân bài ấy chân bài mà này nút dục ở bốc từ thưa ca mà này tiết trò ở nhom mà này tiết ôn nhầm được tiệt chấn nhom bàn bài nưng hô chúng mới mệt phe kê từ một khi mệt phe kê từ nhầm ấy dừng chân nới cái xu mày ở từ nhầm ấy dừng thẳng nhầm hô rồi dừng chân tàn dây à lộn khuôn ái chẳng còn miên ấy chẳng hộp tạo bài chẳng hộp rồi hơi nhầm hộp rồi hơi chẳng luôn khuôn ái chẳng hộp thế chẳng kết thà cả lưng nhầm châu riêng cừu từ bốn trên nhà nô kia tu sắp á khơi bay buôn nhẹ prao á thô cha na nhẹ prao tu sắp đứng á nhầm thằng tiên tiết nhầm ban thầm mây chẳng đăng tiền nhầm mẹ rom tha lực tự chặt khuôn ái là hồn đó là nhầm thua cừu nhầm tăng chặt thà nhầm thua cừu ai làm bầy thua cừu ai bạc cài nhầm riêng khăn ông cừu cơ sao phung phía bát tạo bóng trời nhẹ cừu nê giá cá ở lâu nế tới chỉ lục chấm tiêu cầm bực xa khai đấy cừu phàm văn sắc cướt và nhom prang chấm mùi mệt phe năng cả năng prang đo tập về và lóng chập bỏ ở miền nam cái tới tới sọc nung prang pua chi mà ngày và tới đó hết trong màu vịnh và bỏ màu thì hết trong tới vịnh đầm bón mìn sa la trong đầm bón mìn đầm bón cái đó phay tiệt thà đầm bón nâng đầm bón bong ôn phải khluôn phay à riêng nâng phải khluôn nâng tiệt hết đại sọc nung prang bài mục từ khang na đi từ tập bông cây lục cô ơi bông ấy bật tháp bảo bà đời xa tại dương ngày pe ọt miền cái này nơi hơi prạ khai cả nước bồ mui khai bàn bao mà đòn bờ sờ đốc chỉ prạ khai bàn ta đôi chi đầm bay mớn tranh tập bông bên tay bồ mui khai bàn là bài lòi mà đòn mai lúc cho tập nhau ấy tối hơi tận đây nơi giờ lá đây nơi giờ lá cần đau cần đây cho mui lục cô buôn pram điện nơi nâng anh chân lục cô buôn pram điện nó còn mau không ngó hơi nơi tận nhau mui nơi giờ lá nâng dây chom tới đôi chạm chừng kê chẳng được không sờ lá nưng sờ lá đồng bọn binh sọt còn tại hiện đa nó có ao kẹo đa tám pleasure để kê đi đa tại hiện kích đừng tại min tại mòn rất tại min đúng không
hơn sai về rốt mà xì smart đánh với tờ châu premium nhưng còn hiện đánh về thì ô thà cầm sọt thà bên tay mình sọt đôi lục rú nhưng chưa thà lục rú cầm và riêng đôi bụng nhom nái bụng nhom có thật thôi rú ạ cả đã cam bạc là bọp đó tập về riêng tức cái thằng ấy nhóm đang bật đọc sợ bật cài ở ba này cái chân bật đọc hỏi ba này cái tháo công số máy không sợ bật cài chọp thằng còng ấy còn mình chọp nơi chuồn nó bọt chân ấy nhom chưa thà nhom pra tu sanh mùi bay mòn đọp từ chuồn mình đai thầm mình miền mùi chứ nè nhầm vô cận chân mà hay chật ta luôn ấy cận tha cho ngoài bàn sau hơi prang đo tạc chân bàn tạc rú lục từ miền mình sẽ cài lại nâng đáy bậc cao na dừng chọn bàn nâng mùi hơi à ca liệu bằng dương ọt kịch là nghe dục ọt kịch ấy thế kịch tà rô bị thi xa bằng riêng kịch tà rô sao chiếu đầm bay ở sân nước bà lòng chọp ai xa la dương nâng miền mục miền mòn chẳng lúc rú đo tạc bì bòn bớt kịch bọt chân nào lục rú này dụng bọt chân nó đất bàn dụng rô còn nâng nâng vượt chia lại bị chân nào bàn vượt chia lại vậy chẳng đo tập bê dương thuê chỉ thân đặc nóm dương kịch thá và chôm tra ơn chân ở vây đã chỉ dương nơi cừu ca tùm nô khâu trời ca nơi cừu ở tự dương đau có đạp sân mà krong mà thân đặc dương bằng riêng bàn chết là ó mà ơ tự tùa skoal dương kịch thá rùi khluôn ta đo tập bê dương khai tự chỉ đặc nóm dương prạng đôi chi trời miền bành hà chỉ tra ơn rốt mà dục mà rô là dương chúng trong chôn chôn chạy bọt vì sao mùi tiết đầm bay ở cả đặc nam cái hai thầm nước đặc nam là ó cứ đây phải là ó sông sông bật thêm thiết tầm khăn mũi cứ ca đọt sai bảy hà ca đọt sai bảy hà ca na bây giờ miền phía ca đọt sai bảy hà bàn là ó nút dương nâng chục chơi nâng không càng nghe bọc luôn ca thưa pan ca ớt men chỉ ca lủng bài còn ta ca ta xê ca riệp chạy khẩu vị say riệp từ đầu phần tai ca ăn vật pan ca chỉ ca lủng bài hơi cả là vật phàn ca ní lủng ba bầm phớt nơi pe đại miên và thiên sạ nâng cao là nơi pe đại miên ông bạ từ việc hay cao là nơi pe là dương ăn là vật phàn ca nâng anh bởi dương đo sai là nâng chánh ca đặc nam ca riêng nâng mộng riêng nâng từ tu ban chục chầy hơi nhom miên chấm nói chỉ trả anh tiết cào mọc nhom chỉ kêu một chung chẳng lư sọc chỉ lại khai mạ cái bao ô chọn thế đây trong bàn khuôn ai nâng chạy bà nhà bạn phần tay khuôn cực riêng tìm buôn nè mọc riêng ngày màu riêng ngày sau ngà tịch chân ai bê lò chân em chào nè hồi chân ai bê lùi chào hỏi đòi xa dừng chân ngài phong hỏi bà chôm nâng bà nhà khuôn lại chào nè miền thằng chào đánh ta mô tô miền thằng bi đạch cho bạc mô tô miền thằng thuyện phọc lưỡi nâng cứ bọt vì sao nâng cứ chú chọt nè miền thằng xong cờ lại anh kê ọ cả làng quấy xong tiệc cái đầy sân còn miền này đồng bấy bà to dốc chùm này đẳng nơi bê lại ban bạn nhà bạn hơi kịch tiết đây ồ sân bờ dương tây bờ long này anh ấy giống mấy nó kịch chắc này kịch tha miền việt nam ở thế bàn tiền này anh ấy ở thế kịch một đặng nhầm bờ long buôn đòn nhầm chọn lực tị buôn này chọn lực tị buôn này bà chọn lực tị buôn nhầm chọn riêng nơi nâng mặt chân nằm đò riêng hỏi bàn tờ vĩnh bàn bạc cả chi mình thay nhầm bàn bạc cả chi thì dụ ấy đồn dụ ấy dương mơ thắng ca ở ca là dương miên tập phần nâng á lời xa mây cái phần hệ ọt ní hê mà nhầm mà to dốc bạ nhạc bạc chọn cuộc phía sau vị trí nơi dự có chỉ lấy phụ mến phụ mến phụ mến ca nơi cỏ dương tha đằng miên về sân riêng nơi dự có chỉ lấy phụ mến nó ọt chọn bàn xa nhạc bạc chanh phí dự có chỉ lấy phụ mến phụ mến phụ kê là bây tha xa la nâng cư chia xa la đây là ọ kinh chân á mà vô mến mà vô trong ba nà nâng á đọ ba nà nâng hơi tư vinh chân mà là ca chọn chê chọn đăng ọt chạy tới vinh lư sờ la phun bên rót ba muối nô lo lư ta sờ la nước cana bằng cây trôi tới sẽ tới tận nạn lục ập bạc hai bàn riêng vận tải đò pe nước sập tầng miền tha họ để vú ai bà long trôi riêng ban nhóm bà long trôi chọp riêng nơi sờ la phun bên rót ba chân năm pi pòn đập bay sờ la riêng mà chân năm ba riêng mà chân năm ba hơi à lời ní từ lọp từ vinh của bạn đặt nhóm tam rồi biết để riêng chơi smart ở đây chơi làm lễ dục bạch đồn trong cả đặc nhóm sơn lành bạch chi chốn sơn lành sắc nhưng kinh tha khi nhóm ọt chong là bây ấy bởi khi nhóm đặc nhóm sơn lành đang mùi oi là o chia cầm ru tới ọt chong thua ấy tha thông đông ấy thế cứ bê lưng ấy để khi nhóm bật đông một nước rộng rồi nè chanh mà chân nằm mà đông mà chân nằm mà đông mà chân nằm mà đông ở lấy sơ cừu ở lấy sơ hở lấy gọt chọp nè khá là đọc tơ nè khá là bận đất nơi cả bật tê ấy o hai bà đòi xa ta hãy có dây thang chạy lục rù, các lục rù nơi riêng, nhóm khơi lục rù riêng là hốt, à lớp đó viện nhóm riêng là hốt, đôi lục rù đại. Nhi hát chóng dây tha,
ca mơ khnia chia cùng ru bà to khnia tới thưa ơi khmer quát riêng ban là hội đoàn mình đến nói bài chết đó lư khmer gì chẳng bà ở quân tràn xa nơi pe và liền đi dương cật thà căn từ lươn mình tên vì nè lục ru đôi chia chọn từ một con đuối bản tách nhung cật thà vì chỉ không xa môi đại sủng khăn đại lục nội dụng tầng pi bàn vừa ca chay đầm lên lấy sông to từ tích tiện đầm bay môn đường phật đỏ cả từ nẹ đại châu rùm sầm nua trầm lai bọn nẹ châu rùm hay bằng phổn bảy mật có đôi chân nẹt tu sơn tăng ót tăng nơi cam bịch chiên tăng bị phục lốc có đôi chân nơi cam bịch nơi phong pin có đôi chân nơi tam mật đặc hẹn ở lớn nơi dương cầm phong tại nơi khăn ông thì vi cứ cư chân nẹt đặc nón hay việc môn độ bỏ dương cư miền lục ông sẽ đầy đi đại chỉ ở tây tạ và thiên mình ti ở phong dụ vị chân nâng cây là hẹn xìm riếp nâng lục cứ bất chợn đại chiên để dụ một pi vị chân lai bịch chân đà hẹn bật đầm bong ở lớn nơi đôi xa tại cật khlâm ni sầm nuôi cho chúng ta được trong tư ca su tư lục rú chứ mình toàn ban bắt đầu cả ao bong bồn để cầm phong tu sơn nâng ban su là lợi thế mình đã bấm miên sầm nuôi miên khẩm mình ấy xôm mày ta châu rúm hơi chia bị xét complete lại nâng ca chay đùm lấy tư sầm mẹp và chia chia được bỏ dương có đôi chia lục rú này rú được bỏ dương xôm mày ta chui lại phê cho ta leadership làm mày ai tu ban nộp phó miên bẹp phòn nâng phép trên này đặc nom có đôi chia bẹp phòn nâng phép trên này miên à lớn nick chấm trang ban cho tới chấm nói đại sầm khăn mới tiệt đại tại tuông thác rú cứ chỉ nẹt riêng nẹt bằng riêng nâng nẹt phần dồi phần thay xa này sông hiển clay clay tịch đại xa tham bay về liền việc khai mình đến tam đầm bay ban clay tới chỉ rú mình nẹt để ai thay chỉ nẹt riêng chỉ nẹt bằng riêng chỉ nẹt phần dồi ban nâng này ta riêng mạnh bằng riêng mạnh phần dồi mạnh hay sông hiển clay clay tịch đại xa tham vì bây và lìa vì hiểm kịa mẹn tên chân dòng xong ok thật tục bây và lìa ôi lục hú xong chân lục ân xây đi môn đẹp đó ba xong ọ con xin mấy đoàn tiết bẹp quan tờ nâng chấm nói tí buồn đi đây là chấm nói cần lưu xong khăn đôi mình đa chấm nói khăn đa hôm nay những ai dễ màn tha tệ tôn tiếng cụ chỉ nẹ đặc nôm cụ trong biên sở thô cụ nụ thô cụ ครู ត្រូវមាន ចំណេះដឹង ខ្ពស់ បាទ នេះ គឺ ជា ចំណុច សំខាន់ សំខាន់ ជា កត្តា សំខាន់ សំខាន់ ជា លក្ខណៈ សម្បត្តិ របស់ គ្រូ ប៉ុន្តែ បើសិន ជា មាន តែ ម្ដា ចំណុច ខាង លើ ហ្នឹង ហើយ នៅ ខ្វះ ចំណុច ទី 4 នេះ គឺ មាន ន័យ ថា គ្រូ ត្រូវ មាន សមត្ថភាព រៀន បង្រៀន និង បញ្យល យើង គិត ថា មិន តាន់ គ្រប់ គ្រាន់ ពេញ លេញ ទេ dương ai triệt thì bàn thả đối chia miền đảo nó không sao mà chẳng bà chẳng chấm nói tiếp buồn ấy cứ chia chấm nói sầm khăn đây là chia ổ cá chia plau chia vị thi sầm lạp chui ở kru vô chấm này đằng đằng ba màn khăn lơ nó vô một bịch chén vừa mà sạp luôn dùng chai mà lấy vô một đó tao ao sơ tao đó tầng cùng bà chẳng tao phơi mạnh làm bay ở kru miễn mặt phía trong cả riêng cả bằng riêng nâng mặt phía bình dồn chẳng bánh hà tìm mũi những đằng hơi thà cử chạm bách trong miền chấm nét đằng bắt sau khang phần này chết vật xìa và bởi cử không miền chết vật xìa thế chọn vô chấm nét đằng tổ ôi đình sẽ khá cam rồi bọc luôn cứ mân ban tổ tu lạc hò lọ thì bà chết ở bộ chim này bịch chia hay chết bịch chia vì prapi ở lủng nức prapi anh tri ở rom bịch chết ở rom lủng nức ca kết rúp ở rom và ca prong bịch giác ca chay bịch đất bỏ bỏ mình đủ và chẳng sợ đại miên mà phơi sam sắp rư sai sắp nẹt mà thạ ha sắp nẹt mà thạ nắng cứ vì miên lẽ cả nặng đổi lại nè hay bờ sân chơi ăn miên chết bịch chia ăn squal chết rồi bỏ còn cô đào để dương trong đào tê chậm nét đằng tàu thế dùng tê tới đôi chạm tức tức chung cá cột vì việc ba đấy đọp bằng việc đánh bật cột chết chẳng bản trong việc ai chìa chồ này chẳng cứ chặt một xía cứ chìa cá bật plâu cứ chặt một xía cứ chìa cứ chặt để bật plâu nằm bấy mình chồ chậm nét đằng tới tê chậm nét đằng tới chạy đầm đấy từ đó là sợ chẳng chậm nói tí pí cứ cứ trong miền trộm sầm bản mùi tiết cứ cứ sò và cúc sáu cứ miền tha bậc cư miền chất một chia miền chấm nét đăng miền sơn thua miền côn thua ấy so bài giảng hơi vận tài quạt ăn miền là đánh sơn vị thi ăn miền là bệnh và ăn miền tiếp của sáu nông ca tế và tiêu ho tha vị thi xác nông ca bằng riêng vị thi bằng riêng là bệnh bằng riêng
ba mà nhà ca tiêm ca bằng riêng xong bề rẽ rưỡi một chỗ bài xong bề ôpê rưỡi một chỗ bài thì mẹ cũng là ca bằng riêng còn ăn miếng bắp sau nông ca bia đầm lai nông ca lực tự chất sơ nông ca chui sơ thế ba hành chân cứ miếng đi theo con ăn miếng cục của sáu ăn miếng cục của sáu ba có ăn bàn chỗ chị để trong quán lực tiêu hóa mỗi đôi mạng gần cổ còn cục crong nó một đôi đánh cục ma đánh cái hào tha à na tha ba mình tụm nướng ba hơi không kiểm nông nó một đôi mình tụm nướng nướng cứ miền khmer nhẽ chứ miền khmer đầm nương thiên bà vận tải quật rốt vị thi theo mấy đầm mấy cây khmer đầm nương đang bán còn ngày muối nó ra thai ba cần đá là bỏ xô viết ba đầm râu qua tụ bạc lui xem mét đầm na cam xem tuần lắm quật tròng sạt bỏ mỗi cái cơ riết chom thì khát bằng quạp cá muối ao miền khmer đầm nương tụ bạc lui vì ra thai ba mỏ vận tải quật còn là riết chom dứt là sa hơi sạch bãi chay thà tới quật tụ cà pia mấy cái bộ bộ mạc khmer đầm nương việt phơi khô sô bắt lui bỏ ra thai ba đó quật tụ miền tây bạn tay quạt riệp chòm kiểu như ấy hay hơi ông không ai thì hào không mấy nhưng mà hào không mấy hốt bọc quần lịch khách bọc quạt cá nó tới để đặt thà tôi bật lùi màu đầm bay đầm lá cá hầm đồ à không mấy nó biết ngon mà bà chôm anh bay không mấy đầm nướng mấy không mấy đầm nướng nó không mà đồ lắm hết ấy ban pin đi mặc gần cô anh tôi bật lùi rọp liền được bà cho thấy bị chạm mưa cả sai reflection bà trong một trang trút về đất mực luôn này anh mình chỉ nói khang ấy bà cho thấy ban cất cho cất lá không tụ bao tranh tụ nào tụ bao khơi tranh màu vĩnh cứ ót mình ót bát mà riết lên vô một cô đó đai mạng ren cô hãy chặt bị pel luôn mốc cứ mình chặt làm cài prai luôn ai mỏ đôi xa té phep cọ cái đau chưa chạ tụm lúc chất nó bao mạng ren cô đây nhớ che ở địa pol tôi lời của bà trong màn hà chặt làm cài chui mình tranh pi chậm nội với chậm miên để kìm miên đầm bấy cài kì bà chẳng cứ chi chi chậm nói mùi sầm khàn đại chẳng nhưng cứ tha cứ đầm bấy vô chậm nét đang tìm lấy chậm nét đang tới đó sớ cứ tới thời squal cái bốn khán của lúc sau bà che cột cồn che chặt chay thân nã che rìp chom thân nã rìp chom cách tay ca bừng lên che ấy sọ bẹp giang prau vị thi prau đầm bấy prau xoan đẹp thì bà hơi chậm nói mùi tiệt cứ tới squal sớ bà squal sớ hơn bên squal để mua squal để rú về bà squal để chết từ xa lẽ cả nã bị xe và nó không thân chúng ta sẽ clap nền on hay vô tôi đã nó kiên trung nó hay tôi mơ là mấy cái và học trực chế on vô tôi đã chẳng ai sẽ đạp mệnh lư và trong những khi ta tôi squal sơ ở chỗ ba squal lẽ cả nạp bị sai bỏ sơ squal sâu của phía bỏ sơ squal cua xa sơ squal chi của phía luôn lâu rồi bỏ sơ và squal sạt than ở phía luôn lâu nó không cua xa bỏ sơ và trong tiếng on nó chỉ chấm nói tầm khăn để cua tới tay đầm bay ở kêu nước miếng sầm mặt phía bên bằng riêng hay nước phía dưới sờ bàn từ tuột chụp cháy toát ra squall sờ chấm nói mũi tiết che chui sờ và sờ ní lủng bạ không than phía ấy lủng bạ rừng ấy chui bẹp mạnh và sờ ní lủng bạ không than phía bẹp ná chui bẹp nà và chẳng cứ thằng che chui cho che chui sờ che bị thi chui sờ dương ban sọp khơi những óc ní hay đặt nhầm pel đặt nhầm mơ là rương nắng cực nhầm sọ từ này mơ phẩm mát đó em sợ tức này bằng đó đòi xa chịu vứt nhóm đối chia rừng rừng cắt tình yếu rừng khám ai dưới rừng cắt tình yếu dưới việc mình sẽ lấy mà nè nó cửa xa bụng đáy đột phư cà mà có xâm nông nâu y bắt bóng xlong plâu mô lãn bốc xa lạp tâu ở nô tiên đi chị đôn quả phân ấy phong mà đáy chư phong ấy phong rốt chanh bì xa la tâu tâu bạch tử cuôn lũ ok phong tử riếp ok phong và tuy mình cho tâu khá nê hot nuôi o cầm lang tâu đó là mất phía sau chùm ọ lọ lơi và đó cừu nó đây mình tô ao đã toàn là cam rồi luôn là cam ao chùm long mê riêng cho nó cho nó đây chẳng tới đó là pin nạc lắc nĩa đấy lụa nông tốt và hơi non là đã bị đây đã toàn cam nâng đó ơi sấy mình squal sơ bà lo phần là đầu pin để ao riệp chăm tay đây đây mình nè ao chơi rồi đầu tiên là bọn tay đây mùi tay bị bột pha trong tức cũng sao mùi tiết bị rương sấy hay cái cọ mà nó cứ cọ mà đây nó có riệp cha tay đây mùi bị côn mà đái ba sợ xì xì tôi đọc biết ở an prap đáp nông nông thân ạ thằng ốc nghĩa tôi sẽ ba nè cụ có là bốt biết là nít chỉ rừng bất à ba đó là u sao chẳng u đám con nít chỉ rừng bất bọc cụ xa nhau nè mà đài nhau ba rồi hỏi kinh nông nít
đây nhà sầm mong sầm máu xa nương rương chỉ vớt bò nướng hay tôi non mới tôi mơ nương tiền hàng bãi không bớt chân men chân tim mình chọp chân hai nên ở đời xa dương mình qua sơ ấy tim mình chọp tôi chưa đã từ luôn được cam kia chui cha phối thay một ca chui cha bị lừa tiền bà chân chấm nội nương mũi cứ chỉ rương sầm khăn ấy cứ cứu tôi để qua sơ ấy qua nó qua rồi bà lo hay lo bị thi chui ở trầm tao tam rồi than được hiệp bà hay chấm nội mũi tiền bịa sau phải làm mũi kia tha ông sai như thế xóa gì bà bằng riêng cứ trâu che chở rơ bà bị phát bay ban thờ trâu che chở rơ bị buộc mình để riêng bên bên kim chong che tham bên lẽ cả nát bị sai bẩm bẩn bà mình khác riêng to là bàn mờ khởi mình khác to là bàn sạp mình khác bàn để gì mình khác bàn phử bà mình khác chong riêng tên từ mong từ mỏi tại ai mình khác to là phư ca nghi cầm bà chụp nói chẳng ổn những tiêu tử thế chế bọt bàn tuần luôn tuổi tam nặng đè bà hơi chấm nói mũi tiết đấy, tại khi trong chạy đồng lệ đấy, cứ ca bằng riêng, roi lâm xa, roi mê riêng, tôi bắt đầu dục chất tục đại tôi lưu rương pram. Biếp kết pram, và đó hồi thứ mấy ở xa mình biếp kết pram. À, cái tìm mũi, phía sau ông lê cái hào thà, critical thinking. Tùm lọc xa ổ chế kết mọt chọt lần on, mà, kết hơi kết tiết. Và hãy tìm bí cứ divergent thinking. Và cứ kết ở cục trông trôi, còn mơ ra mà trông hơi xoắn than bê tầm lại. Và tụm lọc tí bấy cứ logical thinking. Cả kết đổi xa cho hợp hết phần, miễn ổng nàm mang ấy trầm trời. Và hơi tí bốn, cái hào thà creative thinking. Cả kết đổi miễn cũng rất rút đám này, rất đẹp và cắm. Và cho hợp dân định. Hơi nâng tí bám problem solving. Để ôn lọc đơn, để lúc bà con lừa mình nhận cái thà problem solving. Cứ chết đó ra bà nhà hà. Bà chết đó ra bà nhà hà. Bà chân đi kia rương sầm khăn khăn của lương cực lứa. Để đâm bay ở cừu. Nên mình sẽ mất việc riêng, bằng riêng, nâng bình chôn. Và ở bàn, đây nhờ mình phải sát phép, mình cũng được phép. Cứ trao tài dục cho tục đại dư chùm nội chân ổn này, bà dụng hòa cùng. Bà, ổn cùng chứ ra, cảm ơn nơi khăn ông chùm nội này mùi này mùi. Cứ lục này dụ chẳng phí, cứ sát tài mình. Ở vây chứ ra nát, để ai chạy đồng lê, cứ đồ chìa. Cũng đồng lại mùi, xa mẹp nông cao co sang. Hồi cừu đồng bỏ dương, khai tài chân này đặc nóm. Cừu ổn cha, núp và chi chết đồng bỏ dương nâng ổn cha. Và đây đôi xa cả ta bê và lia cư mình ai thua ở dương lùm ớt tơ lơ trong nội dung mùi nửa mùi. Và đây khang ra thà lý đinh có dương nằm chia diêm bị cha đàn à tơ lơ trong rớt xe xe tiết. Để dương ai cua thua vầy bần tố đồng bày ai ai mê nạc ca. Bạn sắc xa bì lôc việc khâm ơn thằng bì ở bàn căn tại cha đàn tam đại thư vật thơ bán. Đồng bày bày giót ni bà chi chết bỏ dương tăng mụt. Ở bánh mấy nhóm kết thà khang lục rưu bê chân đá đôi chìa mình toàn bàn chạy đồng đầy tê. Vẫn đây đòi xa tại tha bê và liếc xông hiện khlây khlâm vẫn tích tha ta không niêm chứa cụ trời ta chuyện nạ riêng nhận mạch nạ bằng riêng nhận mạch rồi còn nạ phân chôn nhận mạch xông chứa. Tạm biệt, ở cuốn bóng rương này xông chùm riêng chôn đo tu sân nịch chôn tầng ó đại bàn tiết sân nạ tha mình mên dưới rương thông mây đi. Rương này chả dù hỏi để kê chọn dây tha ta cụ trời bằng riêng nhận mạch trời riêng nhận mạch hay trời bằng chôn nhận mạch cứ chỉ rương chả dù hỏi. ແລະຖ້າມີແກ່ມີມະນຸດຈັບດາວມີຄູບັງຮຽນອັນນັ້ນຄືຖືບານກິດຕໍລູຫາຍຈັ່ງຂ້ອຍສົມມັນຈະເລື່ອງໄທຂ້ອຍສົມສັງເຂບປໄປຈໍານົດຕຽຕອງຕືນັ້ນໂດຍກະຊວງອົບຮົມໂລກບານເລີກໂຄງການວິນອໍາໄລຄູລໍຖ້າດໍາໃບຄ້າຍຄູນຈະຄູບານບັງຮຽນລໍບານເກດຕຕູສກອລບານທີ 1 ສັງເກດສັງເກດນັ້ນໂດຍລູກຄູສេរីສេរីບາອົງສេរីດີລູກມີພາສາຈັ່ງສັງເກດແມ່ນຖ້າສັງເກດຖະໜ້າອີ່ນາສັງເກດຕັ້ງປີຕຶກຫມົກຊາສັງເກດຕັ້ງປີອະນາໄມປະລິທານສໍາຄັນຄືສັງເກດຕະເລີຊັກຕາຊັກນັ້ນຕຶກຫມົກຢ່າງໝິດປ້າຍປູລອະລິຍາບັດຢ່າງໝິດຂ້ອຍສົງຄັນປານນັ້ນໃຫ້ປະຕອບມາຕິດຖືເກຈັດຕົກຕະຄູນັ້ນລໍເກນິໄຈອັມປີລັດຕະພົນໃນການສຶກສາໂດຍໃຫຍ່ຍັງຄັງດາມ
ọt bị miền bờ bãi đấy đôi dân dây khẳng đào thôi nhầm ọt sầm bọ ọt bọ sài gì thế bạn tỷ pí tỷ tỷ bốn tiện tôn năng sự mặt tập hiệp chủng niên miền trà ẩn dân dây tham miền từng hạt skill miền từng sọc skill là đi sầm khăn à bà chủng niên hạt skill cứ tiện tôn từ năng chủng niên một vị chia bàn quạt năng ảnh bảo lục ru cần nứt quạt chấm mắc cần nứt năng ảnh hai quạt miền chủng niên chủng niên tùng nông chủng niên sấy bàn thai tiết tiện tôn từ năng cá bằng riêng năng cá riêng được bò sợ được bò quạt tỷ phạm phiệp chỉ nhận đặc nòm chẳng cừu bằng riêng công dây thạch quạt chỉ cừu bằng riêng hay quạt đặc nòm quạt đặc nòm quạt đặc nòm ấy quạt đặc nòm thân nặng riêng rồi bỏ quạt chẳng u tự ho tháp bao dương lục cừu kho quạt chỉ cừu bằng tốp thân nặng tỷ phạm buồn rồi quạt thân nặng tỷ đập pi nhưng còn lấy khơi thà táo sao để quạt đặc nòm đó miền miền cà prai pru chẳng mạch chua nát quạt bật đầu sao rồi bỏ quạt leader sạch cả nghề tiếng lái quạt ọt miền bờ bạ thế quạt miền nẹt tu khâu trâu chỉ nuôi quạt bà lo cứ sao nương anh chẳng quạt bàn quạt cướp cường bàn giang là ó hay miền trâm để cướp cường thế quạt bàn trái đồng lê quạt bàn bật đầu sao nương ao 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 che đặc nam cướp cường chỉ nuôi quạt tiệt nít chỉ cả nghề mui để dân trâu tự tu sọt tì pi cá sấu chiếu nương cá chân này ở tì tì bầm mui cá chân này cá sấu chiếu nương cá chân này bật đất chẳng cướp bằng riêng tiêm tì ở miền cá sấu chiếu ở miền cá chân này bật đất ทำไมยังยัยถัดทำไมตัวอย่างในสมัยยังนี่ยังทำเมียนจุงงือโควิดดอกผมบวนนี่มาหลุดกรูปตุ๊บกอดในแต่เกิดท่าจำโจวิ่งจำปริญตอลคุณยังเชื่อท่าเสือระบอกกอดประกอบชีกาศึกษาเพลี่ยจันเสือได้กรูดอกเตี้ยได้กอดจับดำปริญตามปัจจัยวิจิตรเมียนซูมเมียนกูกอลมิดเมียนตามออนไลน์เมียนตามทีมไอ้นั้นบ้านในท่ายังตั้งมือการชนะประเด็นบอลกอดแต่ก่อนมีการชนะประเด็นปัจจัยวิจัยยังไม่ดับไม่เอาเสือระบกอดอดบานเรียนจบหนังครูปนท้ายเสือนั่งนั่งแต่เรียนให้เราหดดอกบานเถอะเจียปนตุเรียกาจูนยังที่ทาเรียนบานปนในเพริโรยปนในเพริโรยเตียดนั่นคือเจียกาสราวิชิเรชนะประเด็นให้สราวิชิเรียนนี่คือสราวิชิเรียนเตียตรงหนึ่งสนาใดกาสราวิชิเรียนเมียนปีคือสนาสราวิชิเรียนสำหรับขลุ่นไอ้พ้องให้หนึ่งบันดอกเสือเอาใจสราวิชิเรียนพ้องกาสราวิชิเรียนขลุ่นไอ้คือสราวิชิเรียนเตลวิธีสับบังเรียนสราวิชิเรียนเตลจุ่มบ่มนั้นจุ่มนี้ยังอยู่ระบบคล้วนไอ้บรรดาเสือไอ้สาวชีวิตอุทธรลื้อบางยังกระทะไอ้เสือเรียนแต่ตามตรึกสายอากาเต้จังตรึกไอ้เสือเรียนตามใบสาวสาวชีวิตเจ้าแต่สาวชีวิตนอกคางขย่มเถื่ออุทธรธาดำใบเมียนสุเพ็มกลขนมครูซากอดตือรีเซอร์ในขนมสหกุมกอดเมียนประมาณเนี้ยในครูซานึงเมียนสุเพ็มกลศึกษาอัมพีดำครูชมาหนึ่งตุ่มล้งหนึ่งน้องสบู่ครูชมาตุ่มล้งสไปป์จังกอดตะศักษาให้กอดตะเซจิระบายกามวยมาจุนนี่เฮ้ยยังจังเยธาเชี่ยกับนิดมวยดอลอ่อนี่สราวจิเดียวประตอมมาที่ตีผมเปิลคือการประสายเตะตรงแต่กอดมีประสายเตะตรงละอ่อจิมวยบอกกระลึกนี่ไอ้ยังไม่กอดมีประสายเตะตรงละอ่อจิมวยเศร้าอย่างไม่กอดมีประสายเตะตรงละอ่อจิมวยหนาทัวอย่างไม่กอดมีการประสายเตะตรงละอ่อจิมวยเศร้าซาลุเศร้าอย่างไม่ยำเลิกจิเคสตาดีมวยสำหรับขยมถ้าโอ้หนี้ยุ่งมีตัวหนี้ตีมวยดำใบเตะตีนโรคถ้าวิกาดำใบอาบวัตสลาออเตคือครูบันตุบหรือก็ครูมีนอัติปอลหนึ่งขนมกาเตะตีนถ้าวิกาเจ้าหนึ่งหนี้ยุ่งสมลงหนี้ยุ่งต้องอัดเฉลี่ยให้ไอ้ครูบันตุบเขียนเนี่ยในสนาสนาจมุยซะกัดดังตุกทะเลซะกัดตึกจูบไม่เออซะกัดตึกส้มไม่เออซะบานแล้วหดดอกขยมเกดดักบองมาท่าอู้ข้างหน้าจุ้ยออเตตามเยอะลูกครูบันตุบนี่ตามเยอะครูบันตุบนี่นั่งเตรียมปนดอกจังยังมีจะมือเคยการตุ่มเนี่ยตุ่มลงกอดละอ๋อหายกรณ์เองติดดังไอ้ปมเมียนสักบัตรนาตนะคนยังไปจมบงสลบจมคล้ายก็ท่าสักยมปีเนี่ยอาวัตตมีนจะเอามูลเหตุอะไรดังเปลี่ยนนั่งจังยัยปสายเดียดตัวหายตีปรมไปได้สำคัญจังเกนุคือครอมสารโทวิจิจิเวะกระดาบถึงอ๋อบัตรเลิมเมียนหายอดครอมสารโทวิจิจิเวะคือโซนถึงอ๋อจังครอมสารโทวิจิจิเวะยมวัดเบาสายเต้ปลุกเมียนหรือขนมสิกได้ในน้อมก็โดยจิตฉบับhay cái hạt thân liệu sản là thôi vì chỉ viết guru bằng riêng nhưng chẳng lục guru để guru mơ từng học này tất cả guru chỉ ở vậy guru thôi đôi mặt đấy guru chọn ngoài bàn sơ đôi mặt đấy nâng sông nhầm sông cắt bùng bay chấm nói và nâng cho bà sông bà côn bà đâm bay từ tua bàn cái tem đẹp căn tại lõ trá sông an dịp hơi tiếp chỉ niệm miền cung phú dịp hơi sầm làm nụ cực nghĩa nâng cực rùa xa côn cho đến ở lần này dương cật thaโจรมชลายสมนูบอกบองปอนประยมันในกำปงการตามดานการไล่บรรทบตอนป
pi tì viết kru cư chè nè đặc nôm đồ bỏ dưỡng. Hồi khổng ní dùm xong kết thả lực pi xùm nua vô màu sấn đòi xa tha. Bởi vì liệu bỏ dưỡng việc riêng kịa mềm tên môn đồng dương chuyên châu tư chùm nội. Ở tì pram đại tạ tôn tư nâng kru cư chư ở bông bà đài nì mà nụ chuyện. Miên bà ôn ni tà ra, ni tà ra. Còn xong xua lục kru môi xùm nua. Sắc quan tài liên nữ sẽ là bà thom bụng kè, đó châu là nụ chia lấy. Nị dụ thơ ca rất là ơn nẹ miên miên, nâng côn cháu nẹ cro, côn cháu đã cru. Ai côn nẹ cro, miên đi thăm bần sâu, dô kết tục đã. Nhưng, thơ ơi, sắc nâng cư, bà tật chất bọc bọn ca sạc xa. Nhưng tao, tao, có trong xua xùm nua thật tao thơ dâng mách đam mê. Cảm ơn thầy cứ đưa có lục này dụ nâng còn dụ kết tục đạn tại cô nẹ miền miến hơi bọc bóng cho cô nẹ cỏ vừa ơi cô nẹ cỏ bọc bóng ca sạc xa chỉ vì xếp cô nẹ cỏ nâng cứ riêng của cài được thiệt nhưng nhầm kết thả xong xong bị lục lưu khẳng này vân tay mà đón chùi bằng tịch mớ thả ta cua giảng mạch ở đây mình ổn bà xong ổn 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 นี่ดารานี่ดาราเด็กโอนซูนี่คือสำคัญโอนชื่อการเปิดยื่นตายตายสังเกตให้ตายแต่ลือกรุบขณีธาโกนยมตีผมมวยเรียนสัตว์เล็กมวยสัตว์เล็กปีปัตย์ดอดโจลานุบุตรเชียร์ไล่ใบเชียร์เล็กกล่อมเกตเวงดอดโชว์เลือกกตาเชียร์จราอ่อนยมจังเชียร์โชว์เลือกกตาเชียร์จราอ่อนยื่นเจ้าท่าลูกครูเรืออ้างก็เหมือนเก่ายื่นเจ้าเลือกภายในมวยกับอ่อนยื่นเจ้าเชียร์เพลย์กันดาลยื่นยื่นกันยังไม่จังในเปย์เด็กโอนในล้างขณะตีประมวย โจลตีปรำเปิลปะเรบอดทำไมจีปะเรบอดทำไมมวยเด็กกัดฉลองภูมิศักษาให้ฉลองภูมิศักษาเบอร์ยื่นสังเกตขยมอัดประตูเตอร์ข้างหน้าเต้เบอร์ขยมสังเกตเตอร์เลือกการบิทีตีประมวยหนึ่งตีปรำเปิลฮะใบโดยจีดัดขี้นี่ดัดจีกว้างจีกว้างเวอร์อัดมีนปะปอนนึงรูเตอร์แต่มวยได้เวอร์ดัดขี้นี่ฉันเลยไปเล็บโอนเรียนท่าตีประมวยกรอบคันเจ๊โจลท่าตีปรำเปิลกันเน็ตได้ปัตย์กันเน็ตปิดกันเน็ตพ้อง กันเด็ดทวนนี่เมียพ้องกอดจับประดามเมียนกาปลายปลุกกาเกิดบอลก่อนหน่อยสมกสมานเมียนบุกไปเชียร์เจริญอ๋อโอนคลาเรียนเลยปะทอมยมส้มตะสาวท่ากันเด็ดไปเชียร์กอดลอเมนกอดปะกายเมนอ่ะสอซักเจตตาอันเต้ดอตะโจดอลานุไปเชียร์ไล่ปุ๊บเกฮายตะเซกอดตะเซอตอนเก้ทัวกอดเก๊เรื่องนึ่งเมียนเรื่องยมจังเยเรื่องปีดาวเมาให้ปะตอมมาเตี้ยในเปิลได้กอดล้างปีตีประมวยเมา กัดมันเจลเจวีกมาเต้กัดจับประดามโจวีจมตัวมันติดมันติดหายกาปลายปลุกบกเล็กๆขณะระบกกัดตีมวยบางหางเพียบองอาจบังคลุนตีปีจองอเกสกอลถักคลุนนึงอย่างไม่อย่างไม่จังในเปรย์เล็บบกเล็กๆขณะระบกกัดปลายปลุกยื่นเยทันใจกัดเมาส์ประจุมปะทอมศักษาเจ้านะในเปรย์เล็บประจุมขณีเจ้ากัดจองถักคลุนเยอะกัดนั่งคลังจริงกีจังเขมรในเรียนปะแก่มาดอลานุเมนปะแก่เมียนไฮพอลจังไฮพอลมันยังมันเลิกปรับโอนหาย เหตุพอลมวยเตี้ยเจ้าการเปิดจมพัวการเรืองบอลลูกครูเนี่ยครูยำจื้อทาเลยในสเตอร์แต่ทราบโซนให้ปีมุนยังเกิดทำเมียนจมพัวทับโอนในปากกายให้เตอร์ครูเรืองครูมันซัวครูมันไอให้ตกทิพย์ขณีมากระไลให้ยังบานบอกบังขณีเจ้าเลยซากอดนั่งกรอหรือกับบานมาเรียนจมวยยื่นเจ้ากระตาไอกอดนั่งเหมือนบ้านมันเมียนตึกจัดในโครงการบรรทออการศึกษาต่อเตี้ย
ອ້າຍຈັ່ງຍັງດັ່ງຖ້າສະຫຼອບປອນນີ້ຕາເຈິງມີເປລຕະດັງໃຫ້ນາສະຫນຸຮຽນປາກແສະຫນຸມີຈໍາແນກທູທີລູກຕາຕາໂຈຮຽນມາຄາຍໃຫ້ຫຼືກໍໂຈຮຽນແດ່ບານປິຍາກາປີຄູບັນຕົບມາໄວ້ມັນຍັງດັ່ງຖ້າສະຫນີ້ມີຊີວິດພຽບລໍາບາກສະຫນີ້ກໍຮຽນປາກແສະສະຫນີ້ກໍຍັງໝັດຍັງໝັດບານຈັ່ງປະມົນຕິນໃນນັ້ນບານເດປន្តែບໍ່ໂຈລພຽມພຽມບໍ່ໂຈລພຽມພຽມຍັງຄິດຖ້າໂ
nẹ miên riêng hay vô cụ lo thạc bê đã con nẹ cro anh chăng à nắng và hai chị ôn ai chụp chăng tay bó xa la để miên thạ tìm phân buôn phạm thạ tứ bà chạm bọn đi mình miên theo nơi mình miên đạch hạt và à nắng khiêm sông chùm riêng ôn chăng hay bập ôn miên bánh hà nắng công nơi cả ta ơi bố sở mày đi hỏi bố miên vị chưa có cháu ôn ai tiện tôn lộn này vua ôn ai tiện tôn xong ca bằng phư bì bà thiên ca giả lây ôn ai xong tiện tôn ở nhà thô sốc ôn ai xong tiện tôn nâng mình ti đằng bấy công ai không mê nhấn ấy khi bỏ bằng ca sạc xa đòi xa cừu đòi xa cừu và ôn trời thua là biếp nâng đằng bấy ấy anh hát không mê bà ôn đăng hay bà ôn tốc bà này thật bà ôn xa nâng bắt bố miên đó xâm khăn mùi nâng không ọp rùm dân chào tại bà ôn dục ở rương nâng máu nhầm chưa thay thì dụ nó có không luôn ai nhá nó phải là ôn anh nên nó không bà ọc con chân bằng con nhập cất thao vậy để tạo con nâng xùm nốn đi cứ xùm khăn đồng bốn cứ ai nhìn dưới ban tha ca để ôn vô nút bất rưu có mình bất viên mình toàn bà con nơi lời tưởng ọc tế chân ca dương chạy tạc cất thao cổ tư bà can rơi ra ơn để nẹ miên vân tay đọc bê nẹ cổ con ọt ní chắc chân ca con tay chỉ ca cất đọc bó ôn đại chi sắc nông mình nè, rồi môi cọp bê khác hết phò bọc bọc cua mình nông mình nè, cứ hạ bên đôi chi mình nghĩ đăng thà ca bớt bảo vệ dạng mạnh nữa thì bên đại chi ở vây đại lục luôn thì dụ trang bán cứ châu luôn vừa cả đỏ trái hay bờ miền pan há dương cùng chi diêm kỵ vết hay dương chi diêm tùm lẹ cầm hồ từ nẹt đất thì cho lục luôn thì dụ ham đi vịnh tao đương năng dương dạng mạnh đấy. Ba khi ông có kết thả đôi chi lục bây giờ khang phía chân ta có bàn lợi lãng chân vì cục gọn cục trung trôi bình lĩnh ở hai vì bố cáp rai bố lạc tập hòn lấy ca sức xa rồi bỏ sơ mình nẹ vì mình bên cáp lãng đầu xa cả ta tại môi rưu pi đôi xa tại ca rưu ân tại một mục tê dùng bây để cùng nhóm ca nấu riêng chân đề nấu bà thòm sức xa lĩnh mùi lĩnh mùi lĩnh mùi đó lãng tôi ở nút bà chia lách lẽ đó lĩnh bầy bòm tôi đó bàn một chân nắm là lãng một lĩnh mùi bình bà bì mà bật thòm thực ra tiền lúc chia lãi tôi đó bật chia lãi còn chẳng này lịch mùi lịch mùi lịch mùi đó chụp điểm đó lịch bảy bạn chẳng cứ chỉ rừng mùi ở rừng tí pi tệ tôn tôi nâng cầm thi thực ra tôi thưa ta ở mục bị chia đã bị prai prul bà nó có chỉ rừng mùi mùi tiết đá cứ ca prai prul vì thi xa hát chi vừa xa thì đã xa bọc mình và mình càng đâu đánh tốt tốt biến đôi chân đạp đầm bồn miên vô chân tục đạp prang prang khai kru khai ấy khom prang khom thưa kịch ca tia thưa ấy so bài giảng chân tức chân ca liên số đến đó pin đó thôm tích dưỡng cả cái chìm tuống và bị chặt prai prul và đó pin cho prai prul chân à cả sợi đã sa prai prul à chịu sa à chặt sa nó có việc prai prul chân à vậy vậy có việc pa pol về tu ở tu pol rong này chìm xét cái ca sắc sa liên số nè hay chìm nội mùi tiệt đá cứ dừng khơi thà bờ sân chỉ ca miên đôi chân sức ôn mà lực lượng trong vì miền rừng pì rừng tím muối cứ cá đỏ trái đôi tầm lá phep cá đỏ po đầm miền đôi tầm lá phep cùng ao chuồng cá khơi phep là yên tĩnh túi hơi dừng vô tha chỉ rừng rửa ao rừng bàn trái cho nó có vì ở trầm tàu đài hơi tí pí nẹt cục crong nó có tàu rìu chạm chỉ ốp cò sầm ráp bầm mồi po đầm miền và bầm mồi po đầm miền pì cù bầm mồi po đầm miền pì sơ và ông mà sắp đam không sắp đam nó cứ ai của một phần miền dương dương một bọ sai dương một mình dối là cái này nát lát đó sai không trung tri rum nó pe của rụp trung chiết nó pe bị chung mà chẳng là pe nát lát đó sai đó chỉ muốn nó một cột toal toal ba năm bảy ở toàn pe lý cầm ở bảy nhà nó viết che ở tịp bốn mà vì không thùng tới che ở tịp bốn tới đó
ផ្លូវចិត្តឬក៏ការរៀនសូត្ររបស់សិស្សបាទអញ្ចឹងគឺរឿងទាំងអស់នេះវាមានតែប៉ុណ្្នឹងឯងកុំអោយយើងយករឿងនោះមកកប់ដែរហើយព័ត៌មាននេះតាមពិតទៅបើសិននេះអូននេះត្រូវទៅក្លាហានបានលើកហេតុផលនឹងទៅដល់គណៈគ្រប់គ្រងដើម្បីឲ្យគាត់បំភ្លឺហើយជាពិសេសឥឡូវគឺក្រសួងបានលើកទឹកចិត្តជាពិសេសសម័យកូវីដនឹងអោយរៀបចំរចនាសម្ព័ន្ធគ្រប់គ្រងដល់បញ្ចូលទាំងអញ្ញាធម៌ដែនដីទាំងដំណាងមេដាបិដាសិស្សទាំងបុគ្
kết tha với đề chia sầm nổ bồn xây mảnh mảnh cứ khăn ông đường môi đại việt đại tôn là khăn ông trả chỉ vật đáy bảo sân chỉ bồn điên môn phủ cái hay bồn đồ khơi hết pho đại nòm ỏi khuôn ai điên môn phủ cái cứ núc năng điên môn phủ cái môi chỉ vật hay chỉ bị say ai đằng miên ọc cát thả khuôn ai điên môn phủ cái hói mình chưa yếm đô vị thi xa điên phủ cái bay chỉ tới tùm lẹ cầm hốc rồi còn đó ca trao và can tên đẹp xinh thì phòng là o mệnh tên và ôn thời tại kết bị rương là tập hoa chơi chiêng hẹt hoa đẹp ôn phương mạnh bản bởi xuân dịp ôn nơi tại kết bị rương hẹt hoa phương mạnh bản đời xa chết đời xa anh cho nút cư viên đường thua ở ôn khôi và nạ cốt được họ bọc bong ca sạc xa đầy vô nạ cốt bọc luôn hạ với đôi chí một lên sỏi mệnh tên chân sống chăm tha nạ cốt đỏ đông đông bọc ôn mình cua thua cả bọc bong cháu đời xa tại miền bành hạ tịch tuổi nhật tề nè để chốt chí cứ never give up many time mình nghe nó bọc bóng hay nè bọc bóng cứ mình nghe nó chốt chí nốt tệ bàn tay sầm nú sẽ đi nâng môi tiết đại tệ tôn hạ bởi đôi chưa phải chạy cái tên tích này tâm bất tư nhưng có ọt trong lớp vô mô thua cả bọc xoay bên này đấy bàn tay nhầm cất thà chia chùm nói clay từ cho ở bốn mà nè tiết đại trong ban mơ mảnh mảnh sông tốt mình bán lực chú mốt con này dưới bí rương ca bằng riêng bọc cổ đại nư khăn nông kẻ hai bằng riêng mong rót nâng bằng riêng mong ai kẻ chuẩn. Ta phơ mạch đầm bây ỏi cừu đại tha còn bằng riêng nơi khăn nông mong rót nụ ỏi viên là ỏ đôi đại nơi khăn nông mong đại còn tơ bằng riêng kẻ hai cu được có riêng ai kẻ chuẩn nâng. Chân chế chùm nói xung lô cờ ni ân sẽ đi môn ai chay đồng lệch mơ ảnh nâng nhưng chứ thắp bất chế cao ở bàn tay ai thắc lây bán đời xa thay dương mình chọn phát đo tư lơ đường nâng bệnh. Biết mình chế cao phát đo lưu bệnh chay kể thế. Thông mà đang nâng bờ sân chìa tì gần lại đại vì miền phát ca nâng cất lãng chìa tu tơ dương có thờ tù sqoal thà mùi kè hạ bị bịa dương kè hạ thà thơ rùm nâng bây phát bà giói rùm mùi tiết kì phát bà giói bà tòa khá luôn là phát bà giói bà tòa khá luôn chân tùm lộ bà dương kà nà dây bì phát bà giói bà tòa khá luôn chứ tập răng bạch như hồ như hót nươi ọt kết bê lùi lì ọt kết ra hót nươi nâng tê bàn tay bà kết phát bà giói rùm bê nà khá vận tải chỉ tu tới đôi chưa ôn mà hàng phi trận đá mà lựa là chẳng chỉ côn ví dụ bài bọc xuống ập rôm chỉ bọc quan như duyên là ca không ca tam đan tru biển đất hơi nước đầy nai nòm bọc đành cả xuống ập rôm cứ bàn sừng cát thuần na từ lời bài nhà nằng hơi chỉ biết xét thả ca tổ tu khâu trâu cả đọt sai bài nhà đi bài nhà tí mũi cứ tổ bổn môn bồn miên ở bàn hay bài nhà tí pí bà nẹt để bà còn biết bàn bồn miên hay cũng chỉ cọp tục bà chẳng bờ bẹ quan từ nương bộ đồng miền ban bị khăn ông sầm mắt phiếp bỏ khăn này để dụ cung rồi còn bỏ cứu nâng cứu tổ đọt sài hay bờ sân đó là dụ cứ để dụ tàu để đọt sài phìm phìm hay bờ sân trên để dụ mà đọt sài nâng cứ cari lại ở rum sóc cứ tin nè tàu chui đọt sài bờ sân chia cari lại ở nơi tế cứ mình tí thổi đọt sài và hay bờ sân trên miền tây hà nâng lịch tam bộ quan internet tam bộ quan là đánh facebook ấy tàu đo cả xuống hay chẳng cứ xuống có miền là đánh thích mô duy sử mẹp chờ đợi ao để nhờ nẹp bẹp bọn nó đọc ra vậy hay là tập hoa là mấy thầu rìa ca một bẹp quạt chắc mình ha cái ca khác dùng cơ tha một đọc pin đi cứ xuống màn dục chất thuộc đạ khăn là cơ bờ cao bì môn và nên cứ dương lòng miền chụp và tiệp bà nhà nó mà chùm luôn còn tại là cứ tìm mũi cứ xuống khách khom bằng bằng ở đây nhà chùm mũi nó ra thai ba đầm bây bằng cao bì vọt nên bằng cao riêng cho mà đầy nhà rách nà xâm phòn cục rôn ca tam đàn ca tru bình đất ca thư át ca rồi cây ca vi tầm lây ý sọ bài bán có sách tới chứ mà xuống bái đầm bây cây làm o rương nó o nâng o vía xa bà liếp tổ vinh đài bà phụ huynh nướng chia cả ta mũi đã chết đó đầm lây đó bọc rù dương đại dương mà lực làng bị gần đau nhưng mà bà ơ con chứ chứ chúng tôi là cô khang bên chân nào vĩnh miền ấy để chọn cho ruộng bao nhiêu mình tính ơ con nhầm xong chúng riệp tha rương đi cứ khát miền cứ lại những ơ bà này tha ca chậm nai pe từ lơ mong rót đồ đồ cù miền bạch xá hơi những ca mau riêng chỉ ai cái chốn ca riêng ai cái chốn ấy nhầm xong dây rương pi cho tì muối
ញេកាលវិភាករៀននៅម៉ោងសាលារដ្ឋផ្សេងទៅរៀនសាលាឯកជននឹងមួយមួយទៀតបង្រៀនគួរនឹងរូបភាពពីរនឹងយើងឃើញថាវាកាត់ឡើងកាត់ឡើងជាពិសេសគឺនៅសាលាដែលមានជីប្រជុំជនដូចនៅតាមទីរួមខេត្តឬក៏ទីក្រុងអីចឹងគ្រូគាត់ត្រូវការជ្រេកាលវិភាអញ្ចឹងហើយបានជាយើងអាចសង្កេតឃើញថាហេតុអ្វីបានជាគ្រូគាត់មានលក្ខណៈអញ្ចឹងតើមកពីមូលហេតុអ្វី បើបច្ចុប្បន្នប្រាក់ខែគ្រូសំរុំទៅហើយនោះហេតុអីបានជាគ្រូនៅតែអញ្ចឹងទោះបីជាឡើងប្រាក់ខែច្រើនជាងនឹងទៀតក៏នៅតែអញ្ចឹងអាការទៅបរៀនខាងក្រៅឬបរៀនអីហ្នឹងនៅតែអញ្ចឹងអញ្ចឹងអ្វីដែលសំខាន់ដែលយើងចង់និយាយថាយើងធ្វើម៉េចដើម្បីឲ្យគ្រូមានបេះដូងក្នុងការបង្រៀននោះមានមនសិការវិជ្ជាជីវៈនោះខ្ញុំថាកត្តាទី1គឺកត្តាអ្នកគ្រប់គ្រង គណៈកម្មការគ្រប់គ្រងអញ្ចឹងកត្តាអ្នកកម្មការគ្រប់គ្រងមានលោកនាយកមានលោកនាយកឡងមានប្រធានក្រុមបច្ចេកទេសតើយើងមានគោលការណ៍មានអតិវិធីតាមច្បាប់ក្តីតាមលក្ខណ្ឌគតិយុត្តអ្វីខ្លះដើម្បីចងគាត់ថាលោកគ្រូអ្នកគ្រូត្រូវតែបំរើឲ្យពេញម៉ោងពេញចិត្តពេញថ្លើមឲ្យអត់មានការប្រទៀងប្រទើសអត់មានការអន់សុពន្ធចិត្តទេនៅក្នុងការបង្រៀនលោកគ្រូត្រូវធ្វើម៉េចអញ្ចឹងក្នុងនាមយើងជាអ្នក គ្រប់គ្រងយើងត្រូវធ្វើម៉េចអញ្ចឹងវិធីសាស្ត្រមានច្រើនដើម្បីទាក់ទាញបេះដូងគ្រូឲ្យមកបង្រៀនខ្ញុំចង់និយាយថាខ្ញុំលើកវិធីសាស្ត្រទី1ចុះខ្ញុំថាវិធីសាស្ត្រនៃការរួបរួមសាមគ្គីគ្នាអញ្ចឹងយើងរួបរួមសាមគ្គីគ្នាឲ្យល្អឲ្យយ៉ាងម៉េចលើកទឹកចិត្តឲ្យមានភាពកក់ក្តៅនៅក្នុងអង្គភាពយើងវាប្រសើរជាងទៅខាងក្រៅហើយដូចនៅយើងប្រាក់ខែ 3-400 មានចាប់ពី 3-400 ហើយខាងក្រៅគេឲ្យលោកគ្រូអ្នកគ្រូយើងគេទៅ ជួនណា 200 ហ្នឹងប៉ុន្តែខំមានកិច្ចតែងការមកកាផ្លេតនុយសិតកវ៉ាត់កឯខ្លួនឯងរត់វិញម៉ោងខៀងខៀងខៀងខៀងខ្ញុំនិយាយចេះមិនសំគាល់លើលោកគ្រូទូទៅទេប៉ុន្តែមួយចំនួនខ្ញុំឃើញអញ្ចឹងលោកខីដាក់តាមម៉ូតូឡានដាក់ម៉ូតូទៅដល់យល់ប្រៅៗៗៗៗអោះបងឯងចង់ចង់ច្បាស់រៀនគូម៉ោងប៉ុណ្ណេះម៉ោងប៉ុណ្ណេះនេះយើងនិយាយការពិតយើងអត់មានត្រូវ លាក់បាំងឯងព្រោះសម័យនេះហើយអត់មានត្រូវលាក់បាំងកើតទេក្មេងនិយាយតគ្នាពហុបហ្វេសប៊ុកតគ្នាលោកគ្រូត្រូវគិតឲ្យកិត្តិយសយើងនៅឯណាអញ្ចឹងខ្ញុំថាកតានឹងសំខាន់កតាមួយទៀតគឺកតាសិស្សកតាសិស្សនេះក៏សំខាន់ដែរសិស្សយើងចឹងដែរនៅពេលដែលគេបរៀនត្រឹមត្រូវល្អគេយកចិត្តទុកដាក់អត់ចង់ប្រមាណទេចង់រត់ទៅខថាបរៀនបន្ថែមនៅសាលាឯកជននេះបរៀនតាមគ្រូនេះល្បីឯគ្រូខ្លួនឯងប្រឹងចង់ងប់អត់រៀនជាមួយទេទៅរ
còn miền bể nè sao chịu nhom dây ủi thò lột tê mùi cho lột tê nơi quạt luôn ai những lột khoang miền tây thua tây cùng pi chạy rương oh mà cả cốc ọt vô lột nâng tê từ vô lột cài quạt tàu lột nâng miền tật chật nè một tê sna ỏi sạp dù dù muốn lột lột màu tê ní chỉ rương này vẫn bận chuốc bận tê chạy sải tì bay miền nam bay đa sa miền nam bay đây sa ơ kêu này riêng ọt cao đi kêu nông bàn cao và bắt tật chật quạt bắt tàu hơi nâng màn từ chui lực tật chật quạt phóng nâng chúng Việt Nam bây giờ sao lộc miền tuần thì chui trong tranh cù chui tam mà chăm ao lôi tê phần tai nơi sờ lại nhóm còn miền ao lôi mấy ừ thì họ ta còn sao riêng sao những trường của mô bàn này mà cái job mà pay nè chẳng sờ lại bàn chui cù muối ao từ bờ riêng còn sao nâng ọt check net ọt check mai chẳng chui cù nâng từ bờ riêng hay đòi ao cù vượt chia lấy vô prạ mong vượt chia lấy cù anu vô prạ mong anu vô tập pi nâng ấy chẳng quạt khơi nhưng chân ai lôi luôn anh còn ta lục luôn nhầm xong chui pi mơn mà khai thế à nâng ấy mà này thật ca lực thực chất bỏ cốt ở cốt bằng bài cơ ta tì buồn ít còn gì cơ ta cụp xóm thì cơ ta nhà thổ nhà thổ mua chùm nuôn rồi chỉ hạ cô mua chùm nuôn mình sao lực thực chất cừu rọt mà màn thế chỉ tu tới lực thực chất ta sẽ lại cái chốn dù dù tới mình trầy đi chắc ca khuôn ấy ọt miền cầu riêng được sẽ là rõ lực tới sẽ lại cái chốn đừng ngọt tới sẽ lại cái chốn đừng ngọt hãy bỏng lôi kê hãy tới sao kê chê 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 sa mong paul và chia po rót khmai từng o tu tiếng bờ tây campuchia châu lôi khnề mà nẹt mà rồi đều la mà chăn chui tơ sờ la na mui hơi quạt ọt bờ điên cua tơ chành nhá chành mà rồi phe rồi ọt bờ điên cua đây chành à lỡ ao na ao sờ la bực chia đám ạ nhưng thôi mờ ọt bờ điên cua từng o hơi mình khâu sờ la ai cái chôn đây đầm bay ở kêu miên thực chất anh nhom choang dây chẳng à lỡ bỏ sân chưa phục mai mong paul chui thả à lỡ lục kêu nhom quăng ao lục kêu mà chăn pi rồi đều la nhom miên à nè cào như thằng lục cừu nhom sông hà sập nhom bỏ mồ lôi sơn năng mạo chấm mơ nhom chạy cả hai tháp hiệp liệp cừu nhom ơi bờ điên cừu thầm nè tai bờ điên cừu nu ọt dọc lôi bị sao hê bờ điên cừu nu cứ dọc lôi bị mai ơi mà cái đặt cái chọp môi lơ tóc miền cái nặng cột cung sơn la miền cái nặng cam ga cột cung sơn la hạ cung
cúp cong lôi nâng họ guru ni bờ riêng cua cái nét ban trai ơn bờ riêng chui chui trai ơn lục guru ai vô cái chọc trai ơn chừng kì guru ni tít xa mở xa ao chia lại bên chân đà mở bom mình thưa chân khăng chiêng sala khăng chiêng sala ai cái chôn tiệt khi nhóm ăn men chua guru thì xong bị chia chạy sala ai chôn chua guru khi nhóm ăn men chua là kia thì sala ai cái chôn chua là kia thôn thiên nhóm miên oai tại khi nhóm qua cả châu ruộng pi miền đà bầy đà sao từng ao nâng bỏ xa ao khi nhóm xa mở bỏ sa la khi nhóm thưa chân ao phục mai bằng phồn mở hai mình trầm tập bên đây nhóm tròn dây tha bỏ ai tiếp ờ mơ từng ao kia bỏ thả tròn chạy phục mai châu ruộng mơ thưa bỏ lòng tay từng ao kia mà à lời côn bỏ lòng à châu từng mơ tao là cứu thưa mày ni ban sa la ri chầm rau rồng rương chân cả ta từng ao ni bỏ sân bầm miên cả ta từng on đi hơi nhầm chưa tha lục guru miên từ chọn hot ấy na từ sala ai cái chôn đại kê kiếp nhầm chọn dân miên đặt kê kiếp ấy sầm tô sầm mặt chia sải prau kê kiếp đôi chia việt nguồn ngầu pe đại kê đầm rư aoi lục guru từ cả vạt co lục guru từ bài trường khuya lục guru từ từ miên cách thành ca lục guru từ từ miên phèn ca lục guru từ từ miên này viêm miên sải mặt từ viêm mình bài chậm từ hot ấy thưa từ cách thành ca mũi bờ riêng sau dương oi là o từ trong một mai ơi sao còn chui hỡi miền ấy làm bà tiết bà nên nhầm xong cắt và nâng tam phết nhầm trăng dây chéo nặc lại nâng bà ở quân chéo ơn lục guru này vô bàn bằng hai bị ca tại nhà mỗi tham ca bằng liên ai cái chân nâng ca bằng liên đón cứ viền miên tẹt tuôn từ nâng cái hầu Paul bây giờ có đôi chia ca châu rùm nâng ca còm trù hay có xong đây chia tay đây chấm bùa phục mai bom ôn có đôi chia nẹt đại chia play mà đường buông tu sơn à dương mình chọn ao miên cao với nhây để thả rót lõ được có ai cái chuyện lõ tí vấn đề vậy để dương chọn khơi cứ côn khăm mai rồi bỏ dương lõ hơi cao ở prum rồi bỏ dương cứ căn tại miền côn là phim đâm bay từ tua bàn cái tem đẹp căn tại lõ trá xôm an dịp hơi phim chỉ niệm miền cầm cú dịp hơi sầm rầm nụ cướp khía nâng cướp rùa xa ok đói xa tại nơi khăn ông ở cách ca đầy sầm khăn mũi tiệt đầy nhung cất tham xôm mình lướt từ lơ sầm nua để bong ôn bàn châu rùm nuôi tế cứ dân chiên tạo đó tạ tôn nó chậm nâng đại sầm khăn trong cõi cứu cư chìa ở phục mặt đài nì mà nụ chiên nở Campuchia dân tha chìa ở phục mặt đài tì bí nở cổ rê rưu còn nơi dự phân tam nhầm ca sạc xá kì tha chìa ở phục mặt đài tì mùi vấn tế ở vấy đề châm chọn oi việc mình tặng bí châu rùm thật táo cứu dân mạnh đài miên lạ cả nạ sầm bạch xóm tha chìa ở phục mặt đài này côn sắc được có ở bụng mà đài này mình được chuyện năng chắc xong bì khang lục rù bệnh chân đàm mình xong chuyện và ở côn trang món xong nô trong khảo ấy dân thà ở bụng mà đài cư chìa cư tì bì cư chìa ở bụng mà đài tì bì bà chìa ở bụng mà đài tì bì bà này ở rứ có chìa ở bụng mà đài rồi bọc nô chuyện hay cư ở chá nô chuyện dân ở chá lại nít nhằm xong chùm riêng chùn đó bây giờ mất tiếng ọ lục chì riêng còn thì cài vô khơi mình tịch mình tua cho bọc nhom để thợ lòng cắt thả dân cua ta công prau pi mình cua ở dân cua chẳng cho thả chọc prau pi ở bụng đại tì pi ta miền tì mũi tì pi à tì pi nó gọi là thợ cài đi tì mũi thì thợ cài không mà dân cua thả lục cru nè cru cứ chia ở bụng mặt đai gì đó bọc sa đối chia côn bóng bằng cào đây ở bụng mặt đai còn miền tua này tì bà cao thôi ở miền chấm này ở bà cao ở miền rùa riêng hơi chỉnh chém bay bay ở giờ đây riêng cài nắng riêng chấm rào hơi có vận tài nơi pe để comment từ tour cao ở rộm cứ kêu chỉnh nhẹ bắt châu ấy bắt châu chấm này đăng từ ao tôi giang đôi chi nhom to nhom mình plek côn kêu bắt thầm nhom đã chập đầy nhom từ xe à xó rồi hô đôi nhom ban che từ xe thế cho ở bụng mà đài ở bụng mà đài lục miền pe na bụng đài lục kết tơ si chèn chèm tại lục kru nè kru ban chấp đài là bao dương ao tơ xe à so hay prap kia còn ai tơ xe mạch a tơ xe giang mạch a phần yul này nằm ban hết đào tu chỉ nè bằng riêng phong đào tu chỉ nè ọp rum phong hái có bắt đầu phiệp quạ cái đài phong chẳng là hô đó tha ở bụng mà đài tì pi thì năng nương chỉ ca yul khơi là bao cha bồ ran thế hay bao prap có về mình ấy đấy bàn tay bùa nơi pe lệ quạt châu nơi không sờ lá khi nhom còn lệ khơi tha chờ đặc khmê dừng mơ cho bát chiêng ở bụng mặt đài khmê đây là ó đi dừng lội dừng lội bị phía xa khẳng đau tha pi bạ thò máu đó là nụ bị chia lấy quạt miên chạ giá sầm bát phải bùa hay khmê đây quạt nơi khmê đây quạt miên tha nhưng tha là bận là bối khối tay tay bạ cay rồi chết
mai ơi nập tiệt đập bay sầm lôi màu tại đòn xả lá dương ai đắng hay chỉ ra côn quạt chẳng may chẳng may cái này nha ơi chỉ rương đại dương tự kịch tham miền pi để tham miền tụm nõn á ở nơi pe là kêu đã toàn là cam sơ nơi pe là miền kêu vừa rồi này nòng sơ hai côn nâng vô từ prap mà đai rồi ở bốc mà đai ở bốc chèo pleem mau pleem đòi xa quạt kịch thạc côn quạt sập quất nơi nông nọt nơi tiệt tai nơi nông xả lá cứ quạt ọt bán đắng pi chỉ ra đằng tì chẳng chi ở bụng mà đai gì đâu sao mình trâm tai chi ở bụng mà đai mình trâm tai phần đằng này ở bụng mà đai mua chùm luôn mình ban smile kêu phong ban này tham mình smile trong lại ca ọp rum sao là thổ này ban này thằng kêu quạt này nom quạt phải yul hay quạt ọp rum sao là thổ ở bụng mà đai chu na chu côn tập bên nhà bài là nghe chân chân ấy à nâng khoác phía cọ cái đai cái này nâng cái này nâng để thằng dương quạt đại bàn dây chùm mũi quạt so dương quạt bàn ấy so nâng bàn thằng hộp bài rồi bấp chấm bùa bóng ôn nè rosi tiết ot hay câu tờ riêng mà ngay cái tờ riêng ta ao lôi quạt cái tờ lôi nâng cứ chỉ cướp sầm cướp con sầm ráp câu quạt riêng thôi tại quạt plek cái thả cà sủa nón cà đòn phìp quạt cái đấy cà lược thực chất cứ chỉ cả ta chấm rối nhau câu riêng bậc cai mùi tiết lơ bị kêu tiết quạt ọt đằng này quạt cái tờ tàu mờ sập hơi tam đan bấp mày còn ai riêng bàn lên bên đấy bị lên bên đấy lệ bên đấy quạt ọt bàn kết ẩm pí á chấm nói tiếng lái nơi khẳng lơ thế thà câu nâng tờ cài cả trời ca phiệp quả cái đáy, trời ca ca lực tự chất, ọt bàn kịch lại nâng. Lơ bí đi tự tiệt, lục rưu nhạc rưu, quạt mình trâm tại bằng riêng hay ọp rung côn ở miền trong này đằng thế. Quạt chặt tục thà sơ tầng o, quạt chặt tục sơ để quạt bằng riêng tầng o, sắp tay chỉ chôn chiệt, hay là chôn chiệt khmai đôi khní. Chẳng cả nà quạt bật đọc côn, chôn chiệt dương, bật đọc côn bật chi chôn dương đôi bật đọc. Mình nuốt nơi khăn ông bà tê chết dưỡng đài. Chẳng nhầm chư thật lục rưu tưởng ổ kết đôi khí nha, kết đôi khí nha lại nâng. Miền kru nà mùi chong bà riêng sao ổ khôi tê. Còn chong bà riêng ổ sao chanh tờ vinh thật ô. Côn sao nè kru ạ, chẳng nón nha, à lâu ạ, bàn thơ ạ. Ê kê, nè chùm nuôn, bàn thơ lục. Chờ vài sọc ấy, rung phơp chật, rung phơp chật, rung phơp chật. Bê khá tiết sao bà lòng chọp chào để miền khmer mùi chùm luôn lục thằng con dễ á thằng lục rù ơi lục rù khăng chiêng ở bụng mà đai khi nhóm tới tiệt mình trâm tại bằng riêng thế thêm tiếng ọp rung khi nhóm lần sạc mọt rồi chẳng rù bằng riêng cứ chịu cả nà rù bằng riêng ban thơ chẳng tiếng ọc này tao sợ năng chanh tới nà sợ năng chanh không sẵn cung chanh dù dù tới tu tiên bà tế tu tiên bị phục lô rù bằng riêng đôi chân thà cụ bằng riêng cư chia nẹp bằng cao ít bị phục mua mũi để thầm mày nhầm tròn dây trắng thầm mày nếu mà này chlon cắt bị cụ bằng riêng nâng ảnh bậc cụ bằng riêng lực thực chất khmer ao sặc sà riêng sâu cả ta bật đầu cùng ru với chấm miến nu khmer nu nâng với chấm miến này và bờ bật đầu cùng ru ao với chấm miến u ta ho tha nè con anh cầm bọc ở lui á phân tay luôn anh bọc ở lui rồi sai vậy mong riêng mong rót vô tờ riêng cũ ủ tờ hòn chẳng bật đọc khám mênh bốc ở lùi sạch tờ hơi tờ dương tờ ọp rung khám mênh ao y là o dàng mạch chẳng xông lục rù nè cụ tưởng o mình tưởng o tế để ta khôi rưu thăm mình nì nó xông oi lục rù miên xa mạc ở đây thà kà nà sơ kò chì câu nè bò dương đáy bố khní ọt bưng ấy tê khní ọt bưng màu xa lá cứ bưng cụ chẳng mà lục rù nè cụ dự kênh mở bê lại miên rương chú bọn này cô có hộ thế này anh chênh tao được bê lên miên khí miên bánh hà lực cao khí này hiên rốt tờ rô tiết tê chẳng á, cái này nâng á chẳng trâu tệ bắt đo phiếp dứt tệ thô ở khu mình bà, dừng xua hẹt phó lọt ở đăng chế ba tư bà, đăng chế ba tư chẳng dừng mơ nó không nâng tớ ạ tỷ bộ cụ khăn á, nhóm kết thật khăn nhóm miên câu nó đó ta côn thưa chạy lên nhầm dây u thọ chạy lên thà ổn chạy lươn thà ổn mềm tề cù nhóm còn tha còn chạy còn đạp lùng đạp chạy bảy tuấn á na bọn lục cù chạy tuấn còn tập tuấn etipol bị cù đứng chân chân xôm lục cù này cù từng o dục etipol là bọc luôn từ ao khmer xôm dục etipol nu ao ni ron rạp phìp ao là o pro khmer cái na cù thưa là o còn dây bìa là o là lục rú từ prap ở bụng mà đài quát từ prap ta quát từ prap dây quát chẳng kê mình khai ấy nâng chùm nai chun lục rú tê lô vô kê mình khai chẳng nai ấy mà áp vọt là tê chẳng xong lục rú prao bia là ó với chùm miến chú ý sao từng ọc ní đôi chìa côn bằng cao ớt rồi bác luôn đài
អកលៃនេះតាំងពិតមានទឹកតាំងជាច្រើនទៀតប៉ុន្តែខ្ញុំសូមសង្ខេបប៉ុណ្្នឹងចុះបាទអរគុណច្រើនពេលវេលាខ្ញុំមិនស្គាល់មិនបានសង្ខេបនៅអ្វីដែលជាខ្លឹមសាររបស់គ្រូទេប៉ុន្តែសូមលោកគ្រូអង្គស្រីឌីវិញសូមចូលរួមចំណែកតិចបាទសូមអរគុណខ្ញុំសូមរួមចំណែកថែមតិចទៀតលើចំណុចដែលបានលើកឡើងនេះទី1យើងបូកទៅយើងបូកមួយចូលចំណុចទី5និងទី6ហ្នឹងគឺដូចជាចូលជាមួយគ្នាយើងដើម្បីចំណេញពេលវេលាបាទ អញ្ចឹងគឺសម្រាប់ខ្ញុំពាក្យថាគ្រូជាមេត្តារបស់មនុស្សជាតិវាទាមទារសំខាន់ណាស់គ្រូត្រូវកសាងលក្ខណៈសម្បត្តិតាំងពីចំណុចទី1ដល់ទី4បើគ្រូមានលក្ខណៈសម្បត្តិទី1ដល់ទី4ដែលយើងបានជជែកវែកញែកបកស្រាយហើយហ្នឹងគឺមានន័យថាគាត់នឹងអាចដើរតួជាមេត្តានៃមនុស្សជាតិបានហើយហើយក្នុងនេះយើងសង្កត់ធ្ងន់រឿងសំខាន់តែមួយ ដែលកប់នៅក្នុងរឿងទាំងអស់ហ្នឹងគឺគ្រូមានរូបភាពមានកុមារនៅក្នុងបេះដូងបាទមានកុមារនៅក្នុងបេះដូងបាទមានកុមារនៅក្នុងបេះដូងមិនមែនគាត់តែមានតែរូបរាងឬក៏ចិត្តអីដែលឈ្មោះទេគឺមានសពមានគ្រប់ទាំងអស់ទុកពេលទានាការលំបាកលំបិនបញ្ហាអីផ្សេងៗរបស់កុមារគឺថាត់នៅក្នុងបេះដូងរបស់គាត់ដូចជាកូនរបស់គាត់មកកើតមិនមែនកូនក្នុងពិធីការ មិនមែនកូនគ្រាន់តែលុំលុំនៅក្នុងអដិញ្ញាថាសម្បកក្រៅទេគឺកូនក្នុងបេះដូងពិតប្រកបហើយតែកាលណាចាត់ទុកជាកូនក្នុងបេះដូងពិតប្រកបហើយពាក្យខ្មែរយើងថាជេទៅហៅមកបាទពេលណាខ្លះគាត់ទៀះហន្តែងចង់ឲ្យកូននឹងចេះចង់ឲ្យកូនប្រកែចង់ឲ្យកូននឹងល្អគាត់មានអាចប្រើទឹកមុខប្រើពាក្យធ្ងន់ធ្ងរប៉ុន្តែនៅតែទីបញ្ចប់ទៅអូសទាញឲ្យនេះឲ្យអដិញ្ញានឹងដើមទ្រូងរបស់គាត់ ថាលើកទឹកចិត្តមនុស្សនឹងតទៅទៀតដើម្បីដើរទៅមុខទៀតបាទអញ្ចឹងគឺរឿងសំខាន់គឺគ្រូត្រូវអាចជាចំណុចបួនខាងដើមហ្នឹងបូកផ្សំជាមួយនឹងការរំកល់សិស្សរូបសិស្សនៅក្នុងបេះដូងរបស់គ្រូហើយខិតខំសម្ដែងចេញនៅអាកប្បកិរិយានៅអំពើនៅសកម្មភាពដើម្បីអភិវឌ្ឍសិស្សហ្នឹងខ្ញុំគិតថានឹងហើយនេះបានដើរតួនាទីជាមេត្តារបស់មនុស្សជាតិហើយហើយ ដែលចង់និយាយថាបើសិនជាគ្រូអស់ចាបាទពិភពលោកនឹងអស់ចាយើងឃើញហើយខ្ញុំស្បទៅខាងវាលវែងបាទស្រុកវាលវែងខេត្តពោធិ៍សាត់សាលាដីក្រហមខ្ញុំរំភើបណានៅពេលដែលគ្រូយើងម្នាក់គាត់ប្រើពាក្យមួយឃ្លាដាក់បិទនៅលើអរិញ្ញបង្អួចគាត់ថា ការអប់រំនៅកម្ពុជាថ្ងៃនេះយ៉ាងណាអនាគតកម្ពុជាយ៉ាងនោះអញ្ចឹងមានន័យថាការប្រែប្រួលរបស់ប្រទេសជាតិយើងការប្រែប្រួលរបស់ពិភពលោកបាទផ្អែកទៅលើតួនាទីភារកិច្ចរបស់គ្រូបើគ្រូមានលក្ខណៈសម្បត្តិគ្រប់គ្រាន់ពេញលិញគ្រូបានបំពេញតួនាទីភារកិច្ចរបស់ខ្លួនបានពេញលិញគាត់ក្លាយទៅជាមនុស្សអស្ចារ ຈຶ່ງຜະລິດຕະພັນໃນគាត់ຜະລິດໃນក្នុងສັງຄົມໃນក្នុងປະເທດຊາດທັງມູນគាត់ໂດຍຊິໃນក្នុងພົບແຜນໃດທັງມູນນຶງຄ້າຍໂຕຖືເອົາພົບແຜນໃດຖືເອົາປະເທດຊາດນັ້ນອໍຈາໃຫ້ບາគាត់ປ້າວປຽນນັ້ນគាត់ຖ້າໃນການອົບຮົມໃນກຳປູເຈຍថ្ងៃນີ້ຢ່າງນາອະນາຄົດກຳປູເຈຍຢ່າງນັ້ນບາອັນນັ້ນຄືຊິຈຸດໝູ່ໃນຂ້ອຍຮຸມເພີມແມ່ນແຕ່ນໃຫ້ຂ້ອຍຮຸມເພີມຫມູ່ທີ່ເປັກ
nè mình bạch chọn cùng đông chọn phương sừng kìm lép vô tức đây Israel này người sru na bờ sân chip Ả Rập luôn lôm ô tiên tinh tức chất chôn chết Israel mà nẹ ôi bọt chết luôn bà cô lôi tự ngọ và trong miền này tha kì miền chùm nư chưa chạy từ lơ ca ốc rung thôn tiên mà nụ rộ bọ kê nọc nông dừng cung kê và chân ca ốc rung khlăng ca ốc rung rừng muôm ca ốc rung chốt cháy cứ miền này tha dừng cung năng cư vía miền để rõn rạp hiếp miền ca vì vót miền phiếp rừng muôm miền cực đây mình ai chi chùm lương cho bàn đi và chân cứ bị phục lỗ cái chân đây những ai chi sừng kìm chi vị bắt xem xên tăng vị bắt ở đây nhớ ấy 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 thằng ốc bàn à sai từ lời ca ọp rum này bởi ca ọp rum những cái rung bom ca ọp rum bao nhiêu phơi xem ra nó cam rứt bạ để phe tụ vinh từ mua pít tê mua nông đồng bón nông phục lỗ từ mua là ó tìm cho bị phục lỗ cứ rung nông nông sọc son để phe ca bị buồn hơi chuyển chiết
đại đại nhờ sang cái bùa cái đau từ lư chấm nói bẩm bẩm nè thứ mấy cao ông rôm thứ mấy ông chuối ông bị chia chuôn bỏ cái miền leadership nó chấm nói chỉ mùi nè na có miền leadership đấy cam mà co có miền leadership sơ có miền leadership crew có miền leadership thể hiện có miền leadership ấy có miền leadership đó và tp governance và sơ na có che à đấy mà nu na có che biển ca cúp crong đây và áp ba cách đằng đây và chỉ chuôn kia từng óc cứ che áp ba cách đằng cả nan gì bị áp ba cách thì chuôn cái đằng cái che phương bài mày thế thì bấy cứ multiculturalism và ông mình nu ông pro rót bảo cái miền bảo hữu bảo bảo thổ từ tu lô nó bảo hữu bảo bảo thổ và nó chẳng ai bảo bảo thổ chân chuôn nó có cái ai áp đạp bàn cái ai cho đây nhớ miền tầm nẹt tầm nồng bàn bảo thổ Mỹ chuôn máu bảo thổ và đang ông lấy ở rốc chuôn máu cái thứ bàn à gì chuôn máu cái thứ bàn chúng mà đi culturalism hay đi buôn phía đây chôn chết sang cái buôn ó trâu tới chết phía xa mình phía xa tại sang cái buôn phía xa chân rư phía xa mà lấy là mua những rư phía xa khăng ấy cứ phía xa đây nhờ ông lê phía xa ấy nó cứ trâu tới chết và đâm ấy ấy bộ phía xa chỉ spin không tầm nhẹ tầm nốt không cá đó sai phải nhá và hơi chấm nói ti prap cứ phụ và chỉ chuẩn cái từng ót tổ dồi pi chấm này à ha tổ miên chấm này ha dồi pi cà prapra chấm này ha đầm bấy sau cổ phía bọc luôn hơi tiệp mũi cứ environment bạ để than tổ dồi pi phơi bây giờ này bạ để than cà cà phía bạ để than cà đây nhờ áp vật bạ để than hơi đang trong cõi cứ open to the world và bờ luôn ai những tiếng chất tiếng cai tiếng aron tiếng cam phía tổ rô bị phục lộ và mình nghĩa tranh bị phục lộ và chẳng cứ nít kia xuất tài riêng bài nhà càng nghĩ ở vùng hay bờ thưa bạn bạn nắng chẳng hay tìm cho khởi nhớ Singapore khai tôi chỉ bờ tây để chuyên lớn để rừng muôn tôi men bàn tay cầm và cô rể cái thang sốt chất cro ấy có cro tư và ao tay ở vùng miền nè ao tay ở vùng miền ao tay cù miền ao tay sả riêng miền chẳng những khởi nhớ ca ở vùng rừng cọp bài nhà sả riêng rừng cọp bài nhà cù cứ chỉ riêng sầm khăn na bờ cà na dương chui ở sừng cung dương khai tôi chia miền cù ở cha hơi cù ở cha anh can tới rí chấm ran đi đó đa tràn tới mà sừng cung dương viên đang khai tôi chia ở cha vì phúc lộ đang khai tôi chia ở cha bà sum ở quân bà ở quân cho anh chấm bồ hồ lục cù ăn sợi đi bàn tiền shop là viên cù cứ chỉ là đặc nom hơi cù ở cha cứ mà nội chuyện ở cha chia bị say nơi còn sắp được còn tu sơn nạ để liên pi và tê y giả pi sang cái búa còn đôi chia pi cổ đây hơi nhom cất tha pi mũi mặt có miền này khâm xa kháng sọc chặt cỏ vận tài oi tài cao áp rung miền chân dân cất tha vây vây tầng ót cứ cao lang pi mình úc hơi bờ sân chia miền cao áp rung bàn cung búa ở cha nô mình úc nâng ở cha cho ở trong trong ban ca sờ độc khâm bẹp bòn nâng đường kru ở cha chấm búa lô cờ lô kru khang pi chân đà chăm bạch ấy để kru dân đất khát tới thì áp vật luôn ở cha. Vâng, ở cuốn báo sum nuôi trong cái áo thì tôn nâng ca thờ kru giam mất thì hạ kru ở cha. Kru chăm bạch bà áp vật luôn này ở khai chưa kru ở cha. Bà cái lại nick chấm sum chấm riệp tha đòi xa tại lồng rơi ca rồi bỏ mà nút có đôi chia ca đi chấm rào này bị chạy bị chia bị phục lốp kru tới thì áp vật luôn ở khai tới chia mà nút muối để miên tiền chấm này đắng để miên tiền sở là thố để miên tiếng chấm này đang nâng miên tiếng phải chạy về chia này không luôn chẳng miên tiếng on đi từ dương kịch thả kru dương miên liệu cả nặng ở trà mình ai đê chăm ọt xoay vô lòng phi phải chạy về chia tê chẳng liệu khăn để thả kru mình trừ dương thả à lấy cái miên ở cửa xuống lục bàn miên này mùi kênh dây thả cá áp phí vót mặt tập hiếp chia phải chăm របស់ គ្រូ បង្រៀន អញ្ចឹង គ្រូ បង្រៀន ត្រូវ តែ អភិ វឌ្ឍ សមត្ថ ភាព របស់ ខ្លួន ជា ប្រចាំ ដើម្បី ឆ្លើយ តប ទៅ នឹង បរិបទ សង្គម ដោយ លោក គ្រូ មាន ប្រសាសន៍ ជា ការ ត្រឹម ត្រូវ សម្រាប់ ប្រទេស រីក ចម្រើន មួយ ចំនួន តែ ក្នុង បរិបទ ប្រទេស កម្ពុជា តើ យើង ឈោក ទៅ លើ គ្រូ អស្ចារ្យ កម្រិត ណា ដើម្បី ឲ្យ កម្ពុជា ខ្លាយ ទៅ ជា ប្រទេស មាន មធ្យ មាន ចំណូល mặt chung cầm rất cuốc nơi chân năm pi pon sám sập đây là lời ní chân năm pi pon mà phê hơi so tại đọc chân năm tiết tê chân so đọc chân năm tiết dân kết tha tao rồi dựa phê đọc chân năm tiết tao bảo pon ọp rung dân nơi tập bần nâng ấy kru dân nơi tập bần nâng ấy
ọt tê, kru mình ai nơi bình năng tê, đồng bây ai bì bọn xàm sếp, chlòi tốp nâng cô nâng dô bài rộng bó, đi rõ thạp bì bà. Kru trời tài prăng, mình ai kru nơi bằng người cả tới, kru nơi tài bà chăm khá nế, hơi xông thắc, rõ ngay kru miên chung ngư mùi khá chung ngư priệp thiệp. Chung ngư priệp thiệp ní, còn miên đo lẹ nà hơi, chung ngư nụ cư, cư, cư khăn miên là tập hoa nây cả bì bọt rộng bọc luôn tê. Chẳng, đồng bây ai kru tương ọt khá nế. ខ្ញុំសូមសរុបបន្តិចដើម្បីឲ្យគ្រូទាំងអស់គ្នាអភិវឌ្ឍខ្លួនបានតើយើងត្រូវធ្វើយ៉ាងម៉េចឥឡូវគ្រូរបស់យើងបច្ចេកវិទ្យានៅជនបទលោកអត់មានទេដោយសារប្រព័ន្ធអ៊ីនធឺណិតដោយសារដោយសារតែនៅឆ្ងាយពេកប្រហែលអីចឹងទៅសេវាយឺតអីចឹងទៅគាត់អត់មានអានឹងទេអញ្ចឹងហើយបានតែយើងគួរតែគិតទាំងអស់គ្នាថាតើថ្នាក់ដឹកនាំគ្រប់គ្រងសាលាហ្នឹងសាលាមួយៗហ្នឹងក៏ដូចថ្នាក់ដឹកនាំកាយឡ័យមន្ទីរហ្នឹ
ី21អ្វីជាគ្រូសតវត្សទី21តើបរិញ្ញាបត្រនៅរបៀបចាស់ទៀតទេអត់បរិញ្ញាបត្រនៅរបៀបចាស់ទេគ្រូគ្រាន់តែជាអ្នកណែនាំអ្វីសិស្សជាអ្នកធ្វើគ្រូគ្រាន់តែជាអ្នកបូកសរុបអ្វីសិស្សជាអ្នកបកស្រាយទាំងអស់អញ្ចឹងចង់បញ្ជាក់ឡើងវិញថាយើងគួរតែផ្ដល់ឱកាសឬក៏វិធីសាស្ត្រណាដើម្បីលើកទឹកចិត្តរបស់គាត់ឲ្យគាត់អភិវឌ្ឍខ្លួនរបស់គាត់ដើម្បីឆ្លើយតបនឹងការរីកចម្រើនរបស់សង្គមបច្ចុប្បន្ននេះទី1យើងទុកពេលវេលាឲ្យគាត់ទី2បើសាលាមានលទ្ធភាពគួរតែផ្ដល់ធនធានឲ្យគាត់សិក្សាទៅទី3បើសាលាមានលទ្ធភាពទៀតអាចទិញកុំព្យូទ័រមួយសម្រាប់ពួកគាត់ប្រើប្រាស់ឈប់ឲ្យទៅសេឈប់ឲ្យវាយសេអសរទៀតទៅលទ្ធផលនឹងទៅជាកុំព្យូទ័រទៅបិពក់យ៉ាងម៉េចក៏យើងលើកទឹកចិត្តទៅមួយទៀតសូមសាលាទាំងអស់បើថាមានលទ្ធភាពហើយលោកពពាក់ Wi-Fi ទៅដើម្បីឲ្យគ្រូទាំងអស់លោកចាប់ផ្ដើម research មួយឥឡូវនេះមេរៀននៅក្នុងសៀវភៅប៉ុណ្ណឹងប៉ុន្តែបើយើងឆែកទៅមើលតាម Google វិធីសាស្ត្រថ្មីថ្មីដែលយើងរៀនដោយលោកគ្រូមានប្រសាសន៍មិញខ្ញុំគិតថាលោកគ្រូអាចទៅទស្សនកិច្ចនៅនឹងឬក៏លោកគ្រូអាចមើលតាម website របស់ការអប់រំរបស់សិង្ហបុរីឬក៏ការអប់រំរបស់ជប៉ុនឬក៏ការអប់រំបន់កូរ៉េបាទមែនទេបងបាទវាអាចដែរបាទអញ្ចឹងខ្ញុំសូមបន្ថែមចំណុចមួយទៀតដើម្បីឲ្យគ្រូអភិវឌ្ឍខ្លួនទៅបានទៀតយើងគួរតែបើកបេះដូងឲ្យទូលាយក្នុងការប្រើបច្ចេកវិទ្យាក្នុងសាលាទាំងគ្រូទាំងសិស្សសាលាមួយចំនួនយកឃើញខុសថាកសិស្សប្រើទូរស័ព្ទនៅក្នុងសាលាគឺធ្វើឲ្យសិស្សនឹងលេងនឹងឲ្យមកពីការគ្រប់គ្រងអត់បានប៉ុន្តែបើយើងគ្រប់គ្រងបានការសិក្សាតាមប្រព័ន្ធបច្ចេកវិទ្យានេះគឺសំខាន់ណាស់អញ្ចឹងដូចខ្ញុំឃើញបទពិសោធន៍លោកគ្រូប្រវត្តិខ្ញុំមួយអគ្រូសិលធម៌គាត់មួយគាត់ថាលោកគ្រូខ្ញុំសុំឲ្យសិស្សយកទូរស័ព្ទមកទាំងអស់ដើម្បីរៀន research ធ្វើអានេះអញ្ចឹងយើងផ្ដល់ឱកាសឲ្យគាត់បាទសរុបមកវិញកាលណាគ្រូអភិវឌ្ឍខ្លួនកាន់តែអស្ចារ្យសិស្សក៏កាន់តែអស្ចារ្យសហគមន៍ក៏កាន់តែអស្ចារ្យបន្ថែមពីនឹងទៅទៀតសាលារៀនយើងក៏កាន់តែអស្ចារ្យឆ្លើយតបទៅនឹងបរិបទពិភពលោកបច្ចុប្បន្នបាទសូមអរគុណបាទអរគុណច្រើនដោយសារកត្តាពេលវេលាខ្ញុំគិតថាយើងដល់អស់នាទីហើយពីព្រោះឥឡូវនេះលើស9នាទីហើយចឹងប្រហែលជានៅតែរយៈពេលម្នាក់1នាទីឬក៏2នាទីសរុបខ្លឹមសារឬក៏មានអីដែលចង់និយាយពីព្រោះហាក់បីដូចជាមិនផ្ដល់សេរីភាពឲ្យនិយាយនៅអ្វីដែលជាចង់និយាយចោះចឹងសូមជាសារចុងក្រោយសម្រាប់លោកគ្រូអ្នកលោកគ្រូទាំងពីរមានន័យថាសារ2នាទីចុះសូមជូនទៅជនរួមជាតិរបស់យើងសូមអញ្ជើញពីលោកគ្រូពេជ្រចំណាមមិនអរគុណច្រើនបងរដ្ឋាដែលផ្ដល់ឱកាសឲ្យយើងខ្ញុំបានចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីដ៏មានតម្លៃនេះតាមពិតថ្ងៃនេះបើយើងនិយាយមកជាថ្ងៃបើកសាលាដំបូងបណ្ឌិតសំអាតថ្នាក់ដឹកនាំចុះទៅមើលសាលាតែដោយសារតែគិតថាកម្មវិធីនេះជាកម្មវិធីដ៏មានតម្លៃសម្រាប់ចែករំលែកមិនគិតថាខ្លួនឯងនឹងខ្លាំងទេប៉ុន្តែធ្លាប់ដឹកនាំមកទទួលបានជោគជ័យបន្តិចបន្តួចអញ្ចឹងចង់ចែករំលែកអញ្ចឹងសរុបមកវិញនៅក្នុងកម្មវិធីថ្ងៃនេះសូមជម្រាបផ្ដាំផ្ញើដល់ទី1ដល់ឪពុកម្ដាយទី2ដល់សិស្សទី3ដល់លោកគ្រូអ្នកគ្រូទី3ដល់ទី4ដល់អាជ្ញាធរដែនដីចង់ជម្រាបប្រាប់ថាលុះត្រាតែកម្លាំងទាំង5នឹងវិញបញ្ចូលគ្នាជាធ្លុងមួយទៅប្រព័ន្ធអប់រំនៅប្រទេសកម្ពុជារីកចម្រើនរុងរឿងបើយើងចាំតែថវិការដ្ឋលុះ
ca áp hiệp vật dương mình ai chỉ chấm ra tới tế bảo cả nạc khóa phục mai bóng phá ôn đã chia nạp chia ba bị xe cửa nhà thô để lộ quam trô chẳng cả nạ lộ quam trô mai ơ xa quam trô xa la riêng dương nâng ri chấm ra ấn cừu dương nâng miên tực chất nâng nông ca bóng riêng xa hư dương nâng khơi cùng ru lọ bằng to ca sạc xa đôi khuyên ca bỏ bóng xa hư dương nâng bỏ lòng chọp chá ấn nâng nông ở bề bỏ lòng hơi bộ quạt tiếng nút nâng khai tới chia thôn thiên một nụ mùi đó xâm khăn xâm khăn mùi xâm khăn tầm bông chẳng cái cư cư xa rồi bó lục ông lục bu nẹ minh nhưng ó lục miên kỳ tử dụ thạc côn riêng bàn bạc kè hơi bà lòng cho bàn ít tế ê bánh hà xâm khăn mùi chất là bây nâng không sọc thà sọc ní miên khu khá bà bà chì chốn dô ai đồng lây lờ ca sạc xa riêng sâu rồi bỏ sơ là bây mùi thế ở nhà thô lục bàn châu ruông giang sạc cam nâng ca áp hi vọt xá xa là chân xa rộng màu vinh xông lục rùn này dụa mùi chùm nuôn để lục kịch thà nhà thô mình xâm khăn mai ơ sơ mình xâm khăn tạc luôn anh tế xông lục kịch làng vinh cái này ní xông chạm đầy chùm nhà thô cổ rục quát nâng nhầm bàn thuộc bật bà hàn chỉ trả nói thà thơm mách đâm bày ở nhà thô chô ruông chân xông cổ rục quát hơi mùi tiết trời tại dục chất tục đại giang xâm khăn tờ lơ ca nghe bằng riêng nâng riêng rồi bọc luôn đang bay chạy top từ nâng pan ca dự tật xa rồi bỏ đi đọt thập ba có đôi chia cửa xuống ọp rung có đôi chia khát mình tì chân cái này anh để khi chọn bàn thà hai nhà thô mùi chùm nuôn có lâu kết thật cụ bằng riêng ai thật cụ bằng riêng tay thì mình cũng đích chạy không nên chạy ọt tê lục ông lục bu lục minh đã trở thành đất nòm ọt miên tê đòi xa tại dương khóa tùm nệ tùm nôn khi hai đôi chân này hơi tớp dương miên chùm ngư song sai cả là chân sông ai sẽ hạ ca tiếng pram nâng vào châu khí xa là riêng nâng rí chóm chăm ra ba sông ọc côn mong ọc côn chân dùm bố ở lục cụ bê chơn để chia nử dụ xa là cụm rù lê mùi một bì vi xưa lại bê chân đà hơi bì khách bắt nằm bóng ở lần này nhóm sông bắt đầu bì nử tì chông khá đòi xâm rằm lục cụ ân xảy đi ba sông ọc côn hay sông chìm riệp xua có đôi chìm riệp lìa ba đòi bây mất chỉ nên ở rộm đôi chỉ bị chia bờ rót hình sơ san sơ từng ở đây vùng tam đan cam bị thị bỏ dường chấm đôi thì mũi dường chấm xôm sờ tiền nhà rộm hơi dừng khai tha cam bị thị để rót tha li điền bàn riệp chòm nộp pin đi miền sạ rạ sầm khăn na hơi bờ thiên nộp bọt để lướt lăng sắt để chia bờ thiên nộp bọt để cột nộp đọp chui quam tro rộm chấm này vừa ở vị sai ở rộm bỏ chừng miền thôn thiên miền cầm đất miền bọt bị sao tham ấy tham thiết xâm ráp vô tàu prà chùm rộn ở miền quân phía bật sát phía và hơi dương có tựa qua đá bịa xâm đầy bọt bị sao bịa bị chết bỏ dương tướng ở khăn đi để miền bọt tầm miền ổ tín đi mình men cổ mình đọc sắp sạch rương tướng ở hơi ai đọc sài rõ bà nhà tướng ở thì xâm khăn cứ ca rùm chùm này bị ở lộ lục sài tướng ở khăn đi đã chia bởi chia bởi rốt đã chia nè ọp rùm bà nó rùm chùm này bộ mình chốt nè bị con đây chỉ chùm nói chìa con tay chỉ cần chọn cho lòng chàng khơi chùm nói khá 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 đại dương biên tiếng nhóm tiếng lô khang bị chân ta có đôi chìa lô rốt thà đại và chẳng cứ ra ta ở lô sấy tàu rùm chùm này bấm pinh ở căn tài pinh linh ở căn tài xâm bố bẹp bố sọc dương chanh mò bị ca bắt bóng khốt khát rồi lương rư rồi lương cố lên chẳng dương trâu dân sai xong bởi mai bởi mồn bởi riêng riêng tròn cron chìa bọt bởi sọt chìa ai cả xa làng huynh xâm ra pra chìa bởi dâu đó là vì sai ọp rùm bỏ chương hồi chấm nội mô tiết chấm con đợt tiền rồi ta tụ bây chìa khăn ông sàn phía lùm bạ khăn ông cả lạ tế xã bẹp na cả đôi miền hà nỉ phây miền bà nhà hạo xong xa nhà nà cả đôi có dương thường ọc nế tốt đạn nó không biết đồ ngu chất cầm đất bỏ dương thường ọc nế tha ca ọp rùm cứ xóm khăn nạ bà phụ ca ọp rùm chia ca bình đông đà thôn thiên mình nụ ca bình đông đà ở đây nhờ chùm niên trong chùm đông đà chùm nét đăng nộp bắt sau thầm đẹp dụ tố áp vô cùng bỏ dương nét tiền xe tự cách tiền dụ ba chiêng vô thô tiền xe ấy thường ọ năng ở rí chùm ra bỏ chùm hiên ở toàn kê toàn ai nó không dùng vã nây sẽ có là biểu bụng đi cảm chẳng chương tưởng ọ nì tổ tổ tua sqal thường ọ nì hờ phì dìm pra cầm lăng sở rốp đôi lúc bây chân ta mà lựa làng chẳng thà ca ọp rùm đi bị bàn chục chí mình ở sài tôi lỡ tại bộ cô nam mình nhé rưỡi bị sai nam mũi gì rưỡi mai giờ than nam mũi gì vì tàu cúp xong cầm lăng sờ rốp và miền tăng pi sờ la kru kru sa sùng cung và ở nhà thô đen đây bể song bót ram ấy sọp bẹp giang và đại cú áp bị bót anh bộ chùa kia rùm chấm này
đâm bay và mô thôn thiên đang đâm bay chui vì sai ọp rùm bỏ chương chui côn trao bỏ chương chui xung cung chui chiết bỏ chương hay bỏ chương thua chân bán miền ấy thì ốp xa rõ ốp xa dương đọc xa lại bàn chứ chùm hiên và câu kết tha làng tham bà chán ọt miền chân đá ơi vân tay cái làng đó tham bà chán chân cá ọp rùm đi cứ chỉ rương chỉ vứt bỏ dương từng ọc nia rương xung cung bỏ dương từng ọc nia chân dương ai thuộc bàn vì nông chung bình dương nâu chỉ mua dương và chân dương miền bọt bị sáu dương miền cầm đất dương miền smart đây miền ca tăng chất rùm dùm này thuộc hạ ca cái nia xa mở kì cái nia ai phía mùi nia thuộc từng ọc nia dương đọc tài bà nhá hay rùn ca nghe ọc rùm ở tù bàn chú chì chân dương chung miền dụ bò chô rùm tại bản đăng tế hay xứng khâm tha đây xứng khâm đại dương chung miền đồ không bẻ đốn cứ dương từng ọc nia đã tha ca ọp rùm chi rồi bỏ dương thường ọc nế hơi dương thường ọc nế trâu rùm chùm này bà đâm bấy ca nghe ọp rùm bỏ dương bà xung ọc quân ọc quân chẳng chùm bố bà thê ra nụ thầy đạo cổ bỏ ông có đôi chỉ chôn rùm chết xong rạp tháng ngày ní vẹn tí bì đại chỉ việc khâm ơn đại lục ân giới đi đại anh chơi một bì khai xìm riếp đại chơi đại tạ bà thiên mình tì ọp rùm dù vị chôn năng kê là khai xìm riếp hơi có đôi chìa lục bệnh chướng đại chìa nữ dụ chân áo một bì bì chìa lại bệnh chân đa khách bản đọc bọn. Vậy đại dương tầng ọc nìa miên vật tầm miên nữ tí ní cứ đòi xa tầy dương miên bệnh đông rùa mùi đã mấy bệnh cả căm nì ca ọp rùm. Hồi dương chọn khơi nhìn cừu đồ bỏ dương. Mình mến chìa cừu trong tay chìa bộ phân lọ, cừu côn lọ, cừu bộ phân xo ấy to để tiết thể. Cừu cứ chìa nẹ đặc nọm. Hồi nằm bây ôi cừu khai tầy chìa nẹ đặc nọm. Vậy để dân ban chủ chế về nhạc lăng nút cư cư đánh khát trời tại miền xa là thò nâng cư nà thò khắp bố. Cư trời tại miền trọng này đang phong bố. Cư trời tại miền xa mặt phía bó riêng bằng riêng bình dối. Hay cư trời tại miền phép chi ở bốc mặt đài nây mà nụ chuyện. Và cả nào lúc cư nạc cư miền trọng này chẳng bốn ní. Cư nâng co sang khuôn lúc cư nạc cư ở khai tư chư lúc cư nạc cư đỏ chá. Hay nút bởi chi chết căm bởi chư đỏ bỏ dương bất chư nâng ở chá chạy chư mân khẳng. Hay dân cất tha smart đầy. Mẹ nẹ sẽ cả, nâng ở đom cả tị, đọc bỏ viết khâm mân đọc bỏ dương tầng pi, còn đôi chỉ viết khâm mân đọc bỏ dương ở vẹn môn nút. Nhưng cất thân ní cứ chia ca bằng hai môi thảm, tôi bày chỉ bộ dương nơi tì nà, mà nẹ nơi xiêm liếp, mà nẹ nơi bạch đồng bóng, mà nẹ nơi cầm bút, mà nẹ nơi tì nà cất đổi. Có dương ai một chút chung khí đảm bày ca ọp rùm đại. Hồi ở vấy đại khang ra thà lý tinh bàn lớp là ứng nông ổ tức tỷ viên cừu cư chế nẹ đặc nôm ní. Cứ con ta chỉ cạp đôi phát đa ông là ứng tỷ. Mình chọn thà tỷ viên cừu cư chế nẹ đặc nôm chỉ cạp mà xuất ở bó ra thà lý tinh nụt tỷ. Tại dương con mình toàn hiên thà đạ thà tỷ viên chết này. Tỷ viên ní cứ con ta chỉ cạp đại nhà chất rồi bó ra thà lý tinh thà nặng đại nhà phơ chỉ riêng rõ chấm. Chỉ bị xác dương vô thang ngay tỷ phẩm buôn khai phẩm buôn chỉ riêng rõ chấm. Đại dương cất thà lê phẩm buôn cư chỉ lê đo cùng bú rư có lê đo cùng bú bóng phót. Nơi khăn nông chọm nám phép cùng bú nây ca rọp lê rư có chùm nụn. Chẳng hãy đòi xa tế bánh hà COVID bán phá đỏ các ở dương phơ là hộ tạo đo dạ phê bấy thay. Cho nhầm cất thà vấy đại chỉ cao cho rùm ní cứ khám miên cẩm nật nơi khăn ông ca bởi trang rước có bẩn tốt bằng áp rước có tổng lẽ cầm hốc tư phần này nà mùi nổ tí cứ còn tại bộ dương miên ở ca xa bái đi đi khăn ông chậm nón bọc bộ dương dương ai rút nơi khăn ông xung cố mùi đại miên phiếp bao chậm hó bắt đo ở ca ở bộ dương rút rùm cái nế có sang quân ở phiếp này cừu bằng riêng ở bỏ dương chết bị xe ạ bị vọt xa mà đầy cừu cư chê nạ đặc nọm cừu ọ chá núp mà nụ chết nóng ọ chá hồi khâm tha đang có xuống ọp rùm, có đôi chìa rì đọt thao bị bá, có đôi chìa bởi chìa chết ở bó dương, nâng tổ tùa bàn phiếp rì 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 có nhiều nhâm bị bộ dương để khom chô rùm, hay dương nâng rùm khá ní, chìa mùi nâng bởi chìa chết dương tạo ọc khá ní, đảm bây quân ở phiếp này cao ọp rùm bó dương, có đôi chìa đảm bây bởi chìa bó đọt ở bó dương. Chúng đòi xa bê và lì mình cầm nót, hay xong mà chìa sẵn để lơ, dạ bê chiêng đọc ra mình tì hái. Hãy nhận ở miền Việt Khmer nữ dụ ở đó bao dương bí rụp tiết. Đây mà nè anh chơi một bí khai đọc tình ảnh kỳ rí. Nâng mà nè tiết bàn anh chơi một bí khai cầm bông sử. Dương nâng chụp khỉa, nâng khăn ông mong pram thật tôi mong bầm bầy. Dạ bê bầy mong tiết. Đại chìa cam bí thi thay nít cứ chìa cam bí thi đại dương chụp chư mùi nữ dụ. Vậy thì ca đây nữ dây em bí cử. Ở tỷ viết đây nữ dây em bí cử cứ chìa nè đặc nôm thay thì mùi nít. Cứ chìa thay đại dương chay đùm lê đức có chụp cho chê chư mùi nâng nữ dụ là bỏ dương.
chẳng xôm bóng ôn cầm ảnh chênh tên á, xôm mẹ ta cho rùm tạm đàn đang chạy đồng lệch từ bà chí chết ở bà dường. Chúng ta nói xôm ốc con chết ăn chụp vua lô cừu tặng bí, hay xôm không tha ngày ni, dương miên ọc ca bàn chạy đồng lệch phóng, dương miên ọc ca bàn chua lạc nha căn thật lãng phóng, hay xôm không tha rót tha lý đinh, nâng nơi ta miên ọc ca bàn xạ ca chụp mùi nâng lộp mình dụ tặng bí, nâng dương ai tha dương nâng kết chụp mùi khí nha bẩn tó, dương tha dương cua thua vậy. Đảm bây phó và dọc những cao ổng rộng rộng dưỡng, chỉ bị xác cả co sang xuống cung phiếp trên đại đồng nôm, nơi châm nón bụi dưỡng, đòi dưỡng chắp đám chanh bị cừu rộng rộng dưỡng. Ổng cơn chả rạng. Ổng cơn chả rạng. Ổng cơn chả rạng. Và ổng cơn chả rạng châm rịp lìa. Đảm bây từ tùa bàn kể tìm đẹp căn tài lõ ổ chá, xôm an dịp hư phiếp trên đại miên cung phú, xếp hư xâm rạm nụ cực nha nâng cực rộng rộng.